Já, komiði sæl og blessuð og velkomin að Rauða borðinu. Þetta ágæta fimmtudagskvöld 10. apríl. Hér pakki fullur af alls konar málefnum framundan hjá okkur eins og vera ber. Staða ríkisstjórnarinnar, hagstjórn, umtöluð þáttaröð, rafrettur, ópíóðar og transfréttir meðal efnis. Við ætlum að enda þáttinn á umræðu þáttaröð sem þið kannski kannist við, allavega þau ykkar sem horfið á Netflix. Vakti nokkra athygli í gær þegar þáttaröðin Adolescence var mjög til umræðu í fréttameðlum eftir að landlæknir lagðist gegn því að þessir þættir yrðu sýndir í skólum. Margir teljað að hafa forvarnagildi og þetta er ákvörðun sem svolítið umdeild, þannig að hann kemur hingað og spjallar við okkur hann Viðar Halldórsson, hann er prófessor í félagsfræði. Hann ætlar að ræða hvaða skoðun hann hefur á ákvörðun landlæknis, hvort hún er góð eða vond. En Viðar er einmitt búinn að skrifa bók félagstöfra og hann kennir námskeið dægur menningu. Þannig að það verður samfélagsumræða hér í lokin á Rauða borðinu. Nú þar á undan ætlar hún Oddný Eir Ævarsdóttir að flytja okkur það sem að hún nefnir transfréttir, sem er svona viðbragð við Vogue-umræðunni sem komst í hámæli síðastliðinn sunnudag og hófst í rauninni hér við þetta Rauða borð í þætti bræðranna Gunnars Smára og Sigurjóns Magnúsar þegar allt var vitlaust á milli Sólveigar Önnu og Hallgríms Helgasonar sem voru hér gestir þeirra í Synir Egils. Og það má segja að öll vikan hafi logað af umræðu Vogue og anti-Vogue og jafnvel rán, Vogue rán og ég veit ekki hvað og hvað. Og hún Arna Magnea Dangs, hún kemur og það er Oddný ræða Vogue og anti-Vogue, þessa fárs sem sumir segja að geysi. Þannig að það verður forvitnilegt að fylgjast með því, það búið að vera svona eitt af þessum þemum í vikunni hjá okkur. Þar á undan ætlum við að fjalla ópíóða. Svala Ragnheiðar og Jóhannesadóttir frá frú Ragnheiður, hún kemur og ræðir við Maríu Lilju og María Lilja ætla nú að ræða fleira en ópíóðana, hún ætlar líka að ræða nikotín og rafrettur. Þar á undan kemur sem sagt Lára G. Sigurðardóttir, læknir og doktor í lýðheilsufræðum. Lára segir að flest bendi til að rafsígarettureykingar hafi langvinn heilsufarsleg áhrif á lungu, hjarta og heila. Og hún ætlar að ræða við okkur hvað sé til ráða og þessa staðreynd meðal nikótínfíkla að með tilkomu rafrettunar hefur heildarneysla nikótíns aukist verulega. Þannig að þetta er brýnt heilbrigðismál sem þarf að setja í ákveðið ljós. Nú, Indriði H. Þorláksson, hann er fyrrum skattstjóri og mjög iðinn við að skrifa læsilegar greinar fjármál. Og af því ég var að nefna áðan við ykkur þemu samstöðurinnar í vikunni, samanber Vókið og anti-Vókið, þá hefur einmitt annað þema hér verið viðbrögð okkar við, hvað maður að segja, tollabrölti Bandaríkjaforseta sem slær úr og í, ákveðu tolla tekur á tilbaka, þeir að vera á morgun, nei, eftir 3 mánuði. Efnahagur allra ríkja, hann hendist til og frá, þetta hans ákvarðanir hafa áhrif á efnahag allra landa heims. Og Indriði kemur og ræðir við Gunnar Smára mál sem varða þessa tegund af embættisverkum Bandaríkjaforseta,
ekki síst tollana og annað sem hefur, eins og ég sagði áðan í raun, áhrif á efnahag allra ríkja heims. En við ætlum að hefja þannig þátt á pólitískri umræðu eins og í gær. Hann kemur hingað hann Ólafur Þ. Harðarson, prófessor emeritus í stjórnmálafræði eftir augnablik. Og hann ætlar meðal annars að bregðast við og ræða það sem fram kom í viðtali okkar á Samstöðinni við Kristrúnu Frostadóttur fyrir nokkrum dögum. Það var að mörguleyti ansi fréttnæmt viðtal. Það kafnaði svolítið í Vogue hávaðanum. En Ólafur kemur sem sagt og hann ætlar að ég ætla að spyrja hann meðal annars hvernig honum finnist að þessir óreyndu flokkar sem nú eru við völd í ríkisstjórninni, hvernig þeim sé að takast ætlunarverk sitt. Og við ætlum einnig að ræða málþóf við Ólafur, hvort málþófið muni reynast sterkasta tromp stjórnarandstöðunar. En Sigurjón Þórðarson, þingmaður Flokks fólksins, hélt því fram í gær að málþófið væri tæki minnihlutans á Alþingi til þess að sýna andúð við þeirri fyrirætlan ríkisstjórnarinnar að leiðrétta veiðigjöld ögn, eins og talsmenn ríkisstjórnarinnar kalla það. Þannig að sprúðlandi áhugaverður og vonandi skemmtilegur líka pakki framöndan. Fyrst örlítil skilaboð, en áður en við heyrum þau, þá eru við þáttastjórnendur hér á Samstöðinni iðin við að minna ykkur á að án ykkar væru við ekki í loftinu. Við erum ykkur mjög þakklátt fyrir þann stuðning sem mjög mörg ykkar, eða rétt 1600 manns, veitið okkur með því að haka við áskrift á vef Samstöðarinnar og greið okkur félagsgjald sem að það er boðið upp á, eða áskriftagjald á mánuði. Það er boðið upp á 3 pakka, 2500, 5000 eða 10.000 krónur. Og ef þið eruð aflögu fær þá getið þið haft heilmikið það að segja hvort við höldum áfram að blómstra og dafna líkt og verið hefur með ykkar stuðningi sem við erum mjög þakklátt fyrir. Það má kannski einnig segja að þið getið öðlast örlítið ritstjórnarvald í því sem við setjum á dagskrá hér ef þið eruð eigendur Samstöðarinnar með aðild að alþýðu félaginu, því að Samstöðin er í raun fjölmiðil sem er í eigu almennings og veitir nú kannski ekki af á þessum tímum. Nú við viljum einnig biðja ykkur að dreifa efni okkar ef okkur líkar við það eða læka það á YouTube eða Facebook og minna á útvarpið okkar 89,1 og öppin sem að hægt er að hlusta á okkar dagskrá. En farið ekki langt, örstutt skilaboð og svo hefst pakkin með Ólafi Þ. Harðarsinni og stöðu ríkisstjórnarinnar og minnihlutas. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi Samstöðvarinnar með því að læka síður Samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Allir þættir Samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, við ætlum semst að hefja þennan þátt á umræðu pólitík. Það er nú bara býsna gaman að spá og spekulera í pólitíkinni núna, hvort sem umræðir okkar innanríkismál eða á alþjóðavísu, þótt sumir kynni nú að segja að gamanið væri mismikið, því sannarlega náttúrulega mikil alvara sem fylgir óvissu tímum, til dæmis í varnar- og öryggismálum margra þjóða, og efnahagsmálin eru einnig náttúrulega, það er mörg óvissan í tengslu við þau vegna
alls konar vendinga frá Bandaríkjaforseta, tollar, ekki tollar og svo framvegis, hvernig mun þetta hafa áhrif á okkur. Og við heyrðum einnig Sigurjón Þórðarson, þingmann Flokks fólksins í gær, halda því fram að stjórnarandstaðan hér á landi sé komin í kerfisbundið málþóf vegna þess að stjórnarandstaðan hún sé skipuð þingmönnum sem í raun séu í eigu útgerðarinnar og það sé fyrirhuguð leiðrétting á veiðigjöldum sem að setja allt í bál og brand á Alþingi. Það einnig áhugavert að ríkisstjórnar reynsla þessara 3 flokka sem að hér eru við völd núna, hún mjög takmörkuð. Flokkur fólksins hefur enga reynslu, Viðreisn kannski rétt 8 mánuði og Samfylkingin 1,5 kjörtímabil og þannig að það margt að spjalla og spekulera og einn þekktasti, ef ekki þekktasti bara stjórnmálafræðingur landsins sem að við höfum oft kallað til hér að Rauðaborðinu mættur enn ferðina Óli Harðar. Komdu sæll og blessaður og velkomin. Sæll, takk. Sástu viðtal sem ég tók við Kristrúnu Frostadóttur og við sýndum síðustu helgi? Já, ég sá það. Hvernig fannst þér hún koma út úr því? Þetta svona eitt af fyrstu stóru viðtölunum sem hún fer í eftir að hún verður forsætisráðherra. Já, mér fannst hún bara koma mjög vel frá þessu viðtali. Hún alveg náttúrulega ástæðan fyrir því að Samfylkingunni tókst hann á vopnum sínum í stjórnarandstöðunni síðast var í rauninni sú að Kristrún skerpti áherslurnar og hún hefur alveg frá því hún kom fyrst fram verið óvenjulega hæfur stjórnmálamaður sem að getur talað á mannamáli og í rauninni tengt saman til dæmis tiltölulega flókin hagfræðileg álitamál og síðan þá grundvallar stefnu sem að hún stendur fyrir. Þetta mikil kunst að gera þetta og það ekki mjög margir stjórnmálamenn í mínu minni sem að hafa verið jafn leiknir við þetta og Kristrún. Þannig og mér sýnist að frá því hún var forsætisráðherra þá hefur henni hvergi orði fótaskortur. Þannig að hún getur fyrir minn hatt verið mjög ánægð með það hvernig hennar framganga hefur gengið bæði hér á landi og síðan hefur maður líka síðan í erlendum fréttaviðtölum þegar hún að sækja alþjóðlega fundi og hún virðist vera þar algjörlega eins og fiskur í vatni, alveg eins og Katrín Jakobsdóttir var líka á sínum tíma. Já, þar hjálpar henni að hafa menntað sig í Yale og landsteinana og hún sild. Já, hún náttúrulega sild, það getur verið betra, stundum það betra. Já, þú segir hún sé óvenju hæfur pólitíkus. Ég man líka þegar þú sagði við mig fyrir nokkrum árum þegar ég var að vinna á Fréttablaðinu og hún var þá svona að ryðja sig braut að hún talaði mikið hugmyndafræði og það væri ekki endilega algengt á meðal íslenskra stjórnmálaleiðtoga svona á seinni tíma. Nei, það ekki mjög algengt, það að vísu, en það þó enn sjaldgæfara að menn geti tengt málum dagsins við þá hugmyndafræði sem flokkur stendur fyrir. Það auðvitað margir leiðtogar sem reyna þetta og ýmsir til að mynda foringjar Sjálfstæðisflokksins hafa reynt að tengja saman sem sé málefni dagsins og síðan grundvallar stefnu flokksins. Mér finnst bara, og ég eiginlega sá það bara strax þegar ég sá hana Kristrúnu fyrst, að þá sagði ég við sjálfan mig og aðra, þarna komin manneskja sem á eftir að verða formaður í þessu flokki. Það var eiginlega bara augljóst á eiginlega á hennar fyrstu skrefum. Já. Heldur það veiti ekkert af því núna vegna þess að við fundum svo sem snemma fyrir því eftir þessi ríkisstjórn tók til starfa að henni því sýnt mjög mikið aðhald af hálfu sumra fjölmiðla og það svo sem margir sem að segja ansi mörg álitamál eða hneykslismál hafi komið upp og flest kannski tengd flokki fólksins. Heldur hún hafi verið vakin og sofin dag og nótt í því að svona lægja öldur og koma þessu saman? Já, það nú venjan með forsætisráðherra að þeir hafa nú ekki mikinn tíma fyrir annað en vinnuna. Ég nú, auðvitað hefur þetta tekið einhver tíma en til dæmis þessi hneykslismál sem þú nefnir sem nú væntanlega þá málið með ríkistyrkina, styrkjamálið svo kallaða og stóra skómálið og síðan Ásthildar Lóu. Ég held að ekkert af þessum málum
valdi ríkisstjórninni neinum sérstökum vandræðum og mér sýnist að hafi einhver ágreiningur verið innan ríkisstjórnarinnar sem að engin ástæða til að ætla að þá hafi tekist að lægja allar þær öldur. Þannig að fyrir mér eru þessi mál sem að sumir hafa verið að telja að séu að muni reynast ríkisstjórninni mjög erfið. Fyrir mér eru þau svona dæmigerð mál sem að í rauninni bara stormur í vatnsglasi og í sporum ríkisstjórnarinnar myndi ég ekki hafa minnstu áhyggjur af þeim annað en að auðvitað hefur komið í ljós sko að ráðherrar flokks fólksins eru dálítið óvanir og veit ekki alveg hvernig þeir eiga alltaf að haga sér í ráðherraembætti en það ætti nú að sjóa af þeim tiltölulega snemma og muni held ég ekki verða þeim neitt sérstakur fjötur fót. Það kemur mér mjög á óvart ef að íslenskir kjósendur ætluðu að fara að refsa Ingu Sæland fyrir að hafa talað hvað skeytislega skó og ömmubassins þó auðvitað hafa hún ekki átt að gera það. Sko, ég hef aldrei áður tekið viðtal við forsætisráðherra sem að horfir djúpt í augun á mér og segir það eru ekki mannréttindi að vera ráðherra, Björn. Og þarna hún Kristrún, sko, í þessu viðtalum síðustu helgi, hún í rauninni að tala siðbætur og mikilvægi traust og svolítið að erlendri fyrirmynd þá hún að tala fyrir því að ef það hafi fallið á traust, bursið frá því hvort fólk hefur raunverulega eitthvað gert á sér ekki, bara það hafi fallið á traustið og trúnaðarsambandið á milli almennings og stjórnmálamanna sem á að vera gott í lýðræðisríkjum að þá bara beri ráðherra að víkja. Þetta gert ekki sammála mér? Þetta nýr tónn. Þetta óvenjulegt í íslenskum stjórnmálum. Það var nú lengi óvenjulegt að ráðherrar yfir höfuð segðu af sér. Það hefur orðið miklu algengara núna í seinni tíð. Og seint ef við gerðu það. Já, og seint ef við gerðu það. Hins vegar þá kom skýrt fram hjá Ásthildi Lóu að hún væri ekki að segja af sér ráðherraembætti vegna þess að hún hefði framið einhverja stórglæpi í tengslum við þetta mál Bass hennar fyrir áratugum. Heldur sagði hún að það væri fyrst og næst vegna þess að þetta mál og hvernig það hefði verið fjallað í fjölmiðlum og á samfélagsmiðlum að það myndi spilla fyrir henni í embætti ráðherrans þannig að málaflokkurinn myndi gjalda þess og hún mæti framgang málanna og gengi ríkisstjórnarinnar meira heldur en sin eigin stól. Og helsta dæmi sem ég man nú eftir að þetta hafi gerst áður með Guðmund Árna Stefánsson 1994 þegar hann lenti í verulegri ágjöf vegna einhverja embættisverka og hann segir af sér. Sjálfsagt eitthvað verið þrýst á hann en hann tók þá ákvörðun allt sjálfur og þá sagði hann að hann kannaðist ekki við að hafa framið nein veruleg eða nein afbrot en hins vegar þá væri þessi stormur farinn að standa honum og ríkisstjórninni fyrir þrifum og þess vegna sagði hann af sér. Þetta mjög algeng ástæða ráðherra hér í nágrannalöndunum, bæði í Bretlandi og í Skandinavíu. Það að segja að þó menn segja af sér það alls ekki endilega, felur það alls ekki endilega í sér að menn sé að játa einhverja sekt, þó stundum sé það þannig. En ég held að þetta sé bara horfið til framfara. Bæði fleiri afsagnir ráðherra og líka að það komi afsagnir sem að eru gerðar með þessum hætti. Já, sko Þórður Snær Júlíusson þáði ekki þingsæti vegna gamalla synda sem dregnar voru upp í aðdraganda síðustu kosninga og nú það þetta mál. Heldur að það sé tilviljun eða heldur þetta sé tengt sko, eins og ég reyna svona að velta fyrir mér það sko hvort Kristrún langar að leiða einhverja svona grundvallar siðbætur inn í íslensk stjórnmál. Já, ég get ekki lesið í hennar hug en hún hefur svona talað í þá áttina en eins og hún segir sjálf það skiptir nú minnstu máli hvað menn segja, það skiptir mestu máli hvað þeir gera og áður við förum að hrósinni mikið fyrir siðbætur þá væri nú kannski rétt að bíða svolítið og sjá hvernig framhaldið verður. Einmitt. Sko, ég ræddi við Sigurjón Þórðarsson, þingmann Flokks fólksins hérna í gær sem sagði að það væri súrt andrúmsloftið á Alþingi núna og sakaði
sakaði minnihlutanum grímulaust málþóf og bara stæla á leiðindi og hann vildi rekja þetta til veiðigjaldana. Áður en við kannski ræðum málþóf aðeins síðar í þessu spjalli, en sko sýnist þér sem að veiðigjöldin, breytingar á veiðigjöldum nú á svona óvissu tímum svolítið efnahagslega, að það mál gæti orðinni erfiðara Kristrúnu og þeim í ríkisstjórninni heldur en maður kannski sá fyrir, því að við höfum ju alveg gríðarlegan stuðning sem að maskina mældi við þessa breytingar. Ég hef enga trú á því að þetta mál verði ríkisstjórnin erfitt. Og ástæðan sú að það hefur verið ljóst í mörg ár að vilji mikils meirihluta þjóðarinnar hefur staðið til þess að gera breytingar í þá átt sem að ríkisstjórnin er núna að gera, þar að sé að hækka veiðigjöldin. Það kemur engum óvart að hagsmunaaðilar í sjávarútvegi gerist í gildandi í því að segja að þetta muni setja allt á hausinn. Það kemur engum óvart að Morgunblaðið sem að útgerðarmenn eiga skuli vera á sömu nótum og það kemur engum óvart að Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur setji sig líka á móti þessum tillögum. Það bara svona allt eins og venjulega. En það hægt að gera verulegan hávaða. En ég hef enga trú á því að ríkisstjórninni að þetta verði ríkisstjórninni erfitt. Ég held að þetta sé, ef við maður bara hugsa út svo fylgi, að þá sé þetta gott mál fyrir ríkisstjórnina og að meirihluti kjósenda, umtalsverður meirihluti kjósenda muni verða mjög ánægður með það. Ef að ríkisstjórnin keyrir í gegn, það hækkanir og veiðigjaldi sem að hún hefur boðað. Allar kannanir sem ég hef séð benda í þá áttina. Heldur samegi við ferðaþjónustuna, þar verið að taka nokkra krónur sem hafa ekki verið teknar og fólk horfir núna til þess að Bandaríkjamenn komi í minni mæli en áður og Bretar, mér skilst þessi töluvert fall þar sko, og svona það óvissa vegna Trump og vegna alls og kannski fleiri sem halda sig heima. Svona lítil mál, gætu þau velt þunguhlassi? Mér finnst það nú ekki líklegt. Nei. En mér sýnist nú að maður að við getum komið betur að heimsmálunum aðeins eftir. En ef við byrjum á því að afgreiða bara íslensku pólitíkina, þá hún bara eins og venjulega. Það að segja hefðin okkar, sem að ég hef nú oft kallað ósið, það að á Íslandi fer þetta gjarnan umræðan í þinginu í staðinn fyrir að vera málefnileg, þó hún sé það nú oft í nefndunum, minna í þingsalnum, að þetta fer svona í skotgrafir milli stjórnar og stjórnarandstöðum. Og stjórnarandstaðan hefur mikla tilhneiging til þess að segja bara öll mál sem að stjórnin kemur með, að þau séu ómöguleg og þau sýni bara hvað þetta sé léleg ríkisstjórn. Og þar gildir nú svolítið eins og í sögunni strákin sem kallaði alltaf Úlfur, að ef þú æpir Úlfur oft, að þá tekur engin mark á þér og þegar Úlfurinn loksins kemur, þá heldur ekki tekið mark á þér. Þannig að almennt hefur þetta einkennt stjórnarandstöður úr öllum flokkum síðustu áratugi að þeirra málflutningur hefur verið í miklum átakastíl, upprópunum og það sem ég kalla stundum skrækum og þetta tengist í rauninni okkar umræðuhefð og reynda líka málþófinu sem við komum vonandi aðeins á eftir. En þannig að þarna ekkert sérstakt að frétta og ég held að það sé engin ástæða til að þetta reynist ríkisstjórninni neitt sérstaklega erfitt. En hins vegar náttúrulega eru þetta karp okkar innanlandsmálin að þau verða nú í rauninni ansi léttvæg ef við berum þau saman við það sem að gerast í veröldinni í heild. Það sem að verið að Bandaríkjaforseti að brjóta niður alþjóðakerfið sem að Bandaríkjamenn byggðu upp úr síðari heimsstyrjöld. Hann hefur gert mjög alvarlegar atlögur af frjálsum viðskiptum. Hann hefur gefið skít í marga sína hefðbundnu bandamenn.
innanlandshagar hann sér þannig að lýðræðið í Bandaríkjunum beinlínis í hættu. Þannig að þetta miklu óviss og átaka tímar eins og þú nefndir. Ja. Og hvað geta Íslendingar gert í þessu máli? Á svona tímum reynir á það með stjórnmálamenn í öllum löndum hvort að þeir geta hafið sig yfir dægurþrasið, reynt að skoða málin í rólegheitunum og með heildarsýn, ekki út frá þröngum flokkshagsmunum eða hver vinnur í næstu kosningum. Og ég hef tekið stundum það dæmi að úr Íslandssögunni þá held ég að afstaða Bjarna Heitins Benediktssonar eldri 1949 þegar við gengjum í NATO hafi verið einmitt dæmi slíka hegðun sem að stundum er kennt við svona statesmen eða stjórnmála skörungur heldur bara pólitíkurs. Nú var auðvitað gátum haft mismunandi skoðanir á því hvort að Ísland ætti að ganga í NATO eða ekki. En það sem mér sýnist á öllu sem ég hef skoðað þetta mál að Bjarni vildi ekki að Ísland gengi í NATO vegna þess að hann teldi að það gagnaði sjálfstæðisflokknum sérstaklega. Mér síðan líklegt að þetta gæti spilt fyrir sjálfstæðisflokknum. En hann einfaldlega mat það svo að hvort sem það var rétt eða rangt, að heildarhagsmunir Íslendinga væru þeir að Ísland ætti að ganga þarna inn. Og þá þjóðlegum gildum tók hann áhættu þarna. Já, hann náttúrulega síðan var náttúrulega mikil andstaða, ekki reyndar aldrei eins mikil við NATO eins og við herstöðuna. Hins vegar anduðum við herstöðuna byggðist fyrst og næst á þjóðveldishyggju miklu frekar heldur fylgispekt við Sovétríkin, þó að auðvitað væri einhverjir kommunistar sem voru andvígir herstöðinu út af fylgispekt við Sovétríkin, en það var ekki megin skýringin á tiltölulega mikilli andstöðu. Og hvað að gerast núna? Mér sýnist að þeir tveir forystumenn ríkisstjórnarinnar sem hafa helst sinnt þessum válegu tíðindum sem eru forsætisráðherrann og utanríkisráðherrann, að þær tali nákvæmlega á þann hátt sem að maður ætlast til að leiðtogar tali á svona tímum. Og frá stjórnarandstöðinni, hún hefur kannski ekki tjáð sig mjög mikið, flestir, og það hefur ekki komið fram mikill ágreiningur en þá að minnsta kosti í þinginu viðbrögð Íslendinga. En hins vegar hafa menn auðvitað tekið eftir því að fyrrverandi utanríkisráðherra og fyrir varaformaður Sjálfstæðisflokksins Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir, hún hefur talað með nákvæmlega sama hætti og þær Kristrún og Þorgerður. Og ekki verið að reyna að gera þetta að einhverju flokks hestamáli eða til að skora einhverja auðfengna punkta, heldur í rauninni virðist manni að minnsta kosti þessar þrjár og reyndar fleiri séu í alvöru að hugsa þetta á þeim stóru nótum sem að æskilegt Taki almannahagsmuni fram yfir flokkshagsmuni? Já, í rauninni taki almannahagsmuni fram yfir flokkshagsmuni. Síðan hins vegar má að endalaust alltaf deilum það hvort að niðurstaða þeirra sé rétt eða ekki. En maður getur ekki gert meiri kröfu heldur en þá að menn séu með almannahagsmuni í huga og láti flokkshagsmunina ekki ráða. Já, það fór einmitt í taugarnar á mörgum Íslendingnum ef við ræðum það með Bjarna og hvernig hann Ben yngri og hvernig hann talaði bara í fréttaviðtölum. Hann var fyrst og fremst að adressa sína flokksmenn, hvað eftir annað. Hann var að tala við sjálfstæðismenn þegar hann fór í fréttaviðtöl frekar en kannski allan almenning. Þannig að þetta Svo ég ber nú blaka á honum, þá var það nú oft þannig, ef ég man þetta rétt, að það hefur verið að spyrja hann akkur hann væri svona rosalega óvinsæll, af því hann var náttúrulega langan hluta af sínu ferli frekar óvinsæll stjórnmálamaður, þó hann væri hins vegar mjög farsæll varðandi það að hann hélt flokknum mjög lengi í ríkisstjórn. Og þá sagði Bjarni gjarnan eitthvað og þá veru að ég óvinsæll hjá þeim sem að kjósa flokkin ekki.
ég ennþá tiltölulega vinsæll með mínum flokksmönnum og ég sjálfur sér, ég myndi ekkert áfellast hann fyrir það eða að segja að þetta svör að þessu tægi sko séu til margs það að hann sé bara líka í þessu samhengi. Já, í bíli minnst að kosti. Já, en maður tók eftir því, bara svo ég vitna aftur til þess að viðtala, að líka það sem gengur vel hjá þeim í stjórninni, Kristrún nennti ekkert að ræða það, hún nennti ekkert að staldra við það. Það var bara áfram. Hún er forsætisráðherra á einhverjum mestum óvissu tímum sem að bara kallar eins og ég og þú höfum lifað frá lokum seinni heimsstyrjaldar. Já, við vorum ekki fæddir þá. Nei, við vorum það svo sem ekki, en við höfum alist uppi gott, við höfum verið á miklum friðartímum og öryggistímum og Íslandi hefur orðið alltaf vopni. Það er hlægilegast eða svona kaldhæðinast þegar kallar á okkar aldri eru farnir að sumir okkar upplifðu ræðslu við kjarnorkuvopn í Kúbudeilunni. Það var nú eitt af fyrstu svona alþjóðaváni sem ég man eftir. En núna getum við hort með nostalgíu til kalda stríðsins þegar að Sovjetríkin og Bandaríkin sá og voru með þetta ógnarjafnvægi og maður hafði einhvern stöðugleika í veröldinni. En sko Kristrún áréttar að Bandaríkin séu, það hafi ekkert breyst. Þau séu ennþá okkar nánasti bandamaður með varnarsamningnum og þótt að sé hálfbrjálaða maður í Washington þá bara áfram veginn. Já, mér hefur heyrst að allir séu sammála þessu og þetta virkar sem eina skynsamlega afstaða Íslendinga. Á sama hátt virðist sko þó það sé settur þarna okkur 10% tollur sem þeir auðvitað bara vitleysa sem samt búið að fresta það ekki 3 mánuði núna? Ég veit ekki maður veit ekki hvað gerist á degi til dags. Maður þarf að hafa skoðað þetta fyrir hálftíma til að vita hvernig það stendur en það að Ísland færi í einhverja refsitolla virkar algjörlega galið sko. Það er að segja að það er illt að espa óbilgjarnan og hagsmunirnir ekki þeir að það væri skynsamlegt að fara í einhverja hörku við Trump á þessum tímapunkti. En hins vegar þurfum við náttúrulega að skoða þessi mál mjög vel eins og menn segja auðvitað á að reyna að viðhalda góðu sambandi við Bandaríkin og þau eru ennþá okkar bandamenn. Það er engin sérstök ástæða til að efast varnarsáttmálann þó að það sé kannski ekki alveg eins öruggt og einhvern tímann áður en auðvitað verða menn líka bara að hugsa sko hvað gera menn annað og það tengist náttúrulega sérstaklega þróunin í Evrópu og Trump hefur tekist að sameina Evrópu meira heldur en að hefur gerst mjög lengi. Honum hefur tekist að fá Evrópu til þess að taka varnir sínar miklu alvarlegar heldur en hún gerði áratugaskeið þegar að Bandaríkjarnir menn sögðu reyndar við Evrópumennina, þið þurfum ekkert að vera að eyða miklu í varnir, við munum sjá þetta fyrir ykkur. Og síðan Trump líka sýnist mér að takast það að tryggja frjálslyndaflokknum í Kanada áframhaldandi stjórnarsetu. Það er algjör vending. Því að fyrir fáeinum vikum þá var íhaldsflokkurinn í Kanada með 20% forskot og síðan kemur nýr forsætisráðherra sem að nú fyrir seðlabankastjóri bæði í Englandi og Kanada. Og Trump fer í þessar aðgerðir gegn Kanada að þeir verði fylki og hvað þetta nú og taflið hefur algjörlega snúist við. Í nýjustu könnunum þá sýnist mér að frjálslyndiflokkurinn sé með svona 5% forskot. Þannig að þetta er sveiflu upp á 25%. Íhaldsflokkurinn fylgi hans hefur heldur minnkað en megin skýringin á því hvað frjálslyndiflokkurinn stendur sig vel núna sú að kjósendur nýrra demókrata sem nú eiginlega sósíaldemókrataflokkurinn þar, lengra til vinstri heldur en frjálslyndir, að kannski helmingur þeirra kjósenda hefur ákveðið að snúa baki við sínum flokki og kjósa frjálslyndaflokkin og það er eiginlega svona dæmigerð taktísk kosning. Það er að segja að þessir kjósendur hugsa með sér við viljum miklu frekar frjálslyndaflokkin heldur en íhaldsflokkin og þá bara kjósum við frjálslyndaflokkin þó við getum ekki kosið þann flokk sem okkur finnst bestur. Þannig að það er svona ýmis áhrif. Já, ein spurning þá sem kviknar núna í mínu hjarta, það er sko heldur að mögulega áhrif af vandræðagangi Trump kunna berast til Íslands með þeim hætti að hér verði einhver breyting á fylgi við stjórnmálaflokka?
Ég hef nú ekki hugsað það, en mér finnst það mjög ólíklegt. Þér finnst ólíklegt? Ég sé ekki með hvaða hætti það þetta gerast. Nei. Það hafa verið einhverja tilraunir til að flytja inn hugmyndir frá Bandaríkjunum, til dæmis á Facebook og í sumum fjölmiðlum hafa einhverju verið að reyna að segja okkur að svona bandaríska menningastríðið, einhverja deilur svokallar Vogue, sé nú eitt megin vandamál samtímans. Ef ég skoða hvernig kjósendur svöruðu í síðustu kosningarannsókn eftir kosningarnar 24, þá nú ekki sjáanlegt að þetta hafi brunnið á nokkrum manni. Nema þá þessum strákum á Facebook sem að er að skrifa þetta. En þetta alveg búið að heltaka umræðan alla vikuna síðan þeir sátu 2 gestir hjá bræðrunum á sunnudaginn hér í Synir Egils. Það segir okkur bara dálítið íslenska fjölmiðla. En menn mega náttúrulega að tala þetta, þetta svona skemmtiefni, það má vel tala þetta. Já. Menn heldur líka margir fyrir síðustu kosningar að útlendingamálin yrðu lykilmál og grundvallaratriði í kosningunum. Ýmsir heldur það og Miðflokkurinn greinilega lagði upp með það. Bjarni Benediktsson lagði líka svolítið upp með það í byrjun. Síðan skiptan hest í miðri kosningabaráttu eftir að Sigurður Ingi flutti sína frægu símaræðu og sagði Bjarni, við erum búin að leysa þetta. Þú bara gleymir því að við erum búin að leysa þessi útlendingamál. Og eftir það fór Bjarni bara sýndist mér yfir á línu Sigurður Inga. Og núna þegar við spurjum eftir kosningarnar mikilvægustu málin, þá eru það innan við 5% sem að nefna innflytjenda og hælisleitendamál. Meðan að 40% nefna efnahagsmálin, sem augljóslega voru megin málið í síðustu kosningum. Það kemur skýrlega fram í grein sem við erum að skrifa, sem að stöndum að íslensku kosningarannsókn og kemur væntanlega núna í júní. Að þar held ég að við sýnum algjörlega fram á það að efnahagsmálin réður langmestu kosningarnar síðustu. Það voru ofurvextirnir og það ástand allt saman. Já. Sko, það hafa líka verið megin rök þeirra sem hafa viljað að við myndum ganga í Evrópusambandið, að við myndum komast út úr þessu íslenska efnahagsumhverfi og það meiri stöðuleiki og krónan sé ekki heppilegur gjaldmiðill og allt það. En nú hefur verið stóraukin umræða aðild að ESB bara í ljósi öryggishagsmuna og meðal annars vegna þess sem við ræddum áðan. Kristrún var mjög skýr með það að hún ekki að flýta sér í ESB, einhver stressi saman. Það skynsamlegt hjá henni? Ég held að það sé mjög skynsamlegt hjá henni. Ég held að það sé líka alveg rétt hjá henni að þó að við förum ekki inn í ESB, þá eru Íslendingar ekkert að vona völ. Nei. Þó að Íslendingar fari inn í ESB, þá eru þeir heldur ekkert að vona völ. Þetta, hvort að við erum betur komin inni eða utan við, í rauninni bara álitamál. Og það bara eðlilegt álitamál og það sem skiptir eiginlega mestu máli fyrir þessa þjóðaratkvæðagreiðslu sem að verður í síðasta lagi 2027, að menna detti ekki í einhverjar einfeldningslegar skotgrafir, heldur reyni bara að ræða þessi helstu mál sem tengjast Evrópusambandinu með skaplega málefnalegum hætti. Hvaða líkur eru á því? Þú varst að lýsa alþingi áðan einmitt þessum skotgröfum og þessari polariseringu. Ekki hætta á umræðan verið akkurat þannig? Jú. En þá verður maður ekki alltaf að vera Pollyanna. Jú, einmitt. Ég myndist á það að Sigurjón Þórðarsson hann vék að því að nú væru breyttir tímar á alþingi hvað það varðaði að minnihlutinn væri í brjáluðu skapi yfir veiðigjöldunum og ætlaði að beita mál þó við væri búin að beita því. Þingmenn hafa gengið út þegar umræða hefst og það svona svolítið að súrna þarna. Þú sendir mér í gær eða fyrradag vísindagrein sem þú hefur sjálfur skrifað og ég las hana yfir. Þetta áhugavert hvað málþófi að vaxa fiskur hrygg í seinni tíð eða eitthvað. Má ekki orða það þannig? Já, það hefur eitthvað aukist. En málþóf á Íslandi í rauninni miklu merkilegra fræðilegt fyrirbæri
heldur en við kannski gerum okkur grein fyrir vegna þess að við erum svo vön því að málþófi sé beitt í þinginu. Mjög mörgum líkar það ekkert sérstaklega vel, en ég er ekki viss að margir viti það að þessi tegund af umræðu, íslenska málþófið, er einsdæmi Þetta er bara einsdæmi í Vestur-Evrópu og í Bandaríkjunum er reyndar frægasta málþófshefð veraldarinnar. Það er í öldungadeildinni í Bandaríkjunum, kallað filibuster, þar sem að til þess að þar sem að minni hluti þingmanna getur tafið mál nánast endalaust. Það er að segja til þess að ljúka umræðunni þá þurfti hér, þegar frægasta málið er mannréttindalöggjöf Johnsons 1964, þegar að nokkrir rasistar í öldungadeildinni töfðu málið í milli 500 og 600 daga. Já. Nei, milli 500 og 600 klukkstundir. Já, ok. Það er að segja að þó það veri klár meiri hluti fyrir málinu, að þá tókst þeim að tefja málið þetta lengi áður en að Johnson kom í gegn það sem kallað er á ensku cloture vote. Það er að segja að það er atkvæðagreiðsla það að nú skuli umræðum bara hætt, þá venjulega eftir mjög langan tíma, og að það skuli gengi til atkvæða, þannig að meiri hlutin fái að ráða. Og fyrir rest var þetta samþykkt og þessi stórmerkilega mannréttindalöggjöf fór í gegn. Hér á landi, þá hefur málþóf hins vegar þróast þannig að það hefur verið mjög algengt og það hefur verið notkun þess hefur farið vaxandi og það kom mér svolítið óvart þegar ég skrifaði þennan pappír fyrir norræna ráðstefnu í Færeyjum 22 að þá var ég nú aðalega að lesa það sem að tveir vinir mínir, gamlir vinir mínir sem að báðir höfðu verið starfsmenn Alþingis í æðstu stöðum í starfsliði Alþingis áratugum saman. Helgi Bernódusson og Þorsteinn Magnússon. Þeir höfðu báðir skrifað svona fræðilega málþófið og verið með ýmsar mælingar á því og samanburðu önnur lönd. Og að því ég þekki það nú vel og veit að þeir eru mjög orðvarir menn og passasamir embættismenn, þá kom mér aðeins svo óvart hversu skeleggur tónninn í þeim var gagnvart þessum ósið íslenska málþófinu. Þú kallar ósið? Þú kallar ósið? Það er fullkomin ósiður, það er í rauninni meira heldur en ósiður, það er nánast annar þeirra kallar þetta nú bara nánast skemmdarverk. Það er ekki notuð þau orð, en það er eiginlega ekki hægt að skilja það á öðruvís en svo að þetta málþóf sé skemmdarverk sem að stórspilli bæði nefndarstarfinu í þinginu og í rauninni líka vandaðir í málsmeðferð á löggjöf. Og það er nú kannski rétt að nefna þó að oftast þá tekst ekki að stoppa málin. En þá geta verið mjög lengi og það getur tafið það að einhver önnur þörf mál komist á dagskrá. En við höfum dæmi það að minni hlutin hafi getað stoppað mál með málþófi. Og dæmi sem ég man eftir er að 2009 þá kom Sjálfstæðisflokkurinn í veg fyrir að meiri hluti Alþingis gæti samþykkt stjórnarskrárbreytingar fyrir kosningarnar 2009. Á tímabilinu 2013 til 16 þá kom minni hluti Alþingis í veg fyrir það að stjórnin gæti með formlegum hætti ákveðið að slíta viðræðunum við Evrópusambandið. Þannig að það endaði bara með því að Gunnar Bragi sendi einhverja nótu. Já. En oftast gengur þetta ekki. Hins vegar þá vil ég taka undir það sem að Helgi og Þorsteinn eru að segja. Helgi nefnir til dæmis að málþófið það eyðileggi málefnalega umræðu í þinginu vegna þess að þetta verði bara
leikur, bara kjaftæði, þannig að rökin með og móti týnist. Þetta geti meiri segja styrt framkvæmdavaldið. Flestir myndu nú halda að málþófi væri ráð sem Alþingi hefði til að veikja framkvæmdavaldið, en Helgi færi fyrir því rök að það geti styrt framkvæmdavaldið í þeim skilningi að með því að beita þessari aðferð, þá stjórnarandstaðan að losa ráðherrana undan þeirri sjálfsögðu skyldu að gera almennilega grein fyrir sínu máli. Aukið ráðherraræði. Já, aukið ráðherraræði vegna þess að þegar að stjórnarandstaðan bara komin í málþóf í staðin fyrir að vera með snarpar, stuttar og skilmerkilegar athugasemdir, að þá druknar allt í kjaftaðinu. Og þá dettur engum í hug þegar málþóf farið á stað að það standi eitthvað upp á ráðherran að fara að svara stjórnarandstæðingum í þannig umræðu. Í slíkum umræðum það líka þannig að allir stjórnarþingmennir þegja, þeir svara engu. Þannig að þetta bara innantómt eintal stjórnarandstöðunar og mjög skaðlegt. Þetta ekki líklegt til þess að auka traust á Alþingi. Þetta eins og Helgi segir spillir fyrir nefndastörfunum. Þorsteinn segir enda líka að hann tengir nú málþófið þessar íslensku umræðuhefð, þetta átakahefð sem við vorum að tala áðan, sem mjög ólíkt því sem á Norðurlöndunum. Á Norðurlöndunum náttúrulega aldrei málþóf. Og á Norðurlöndunum þá réttur þingmanna til þess að tala lengi miklu minni heldur en hér. Þar eins og Sveig sagði það verður að vera ægi í hernum. Þar fá menn að ræða ítarlega rök með og móti löggjöf, en þeir geta ekki dögum saman verið að kjafta, endurtaka sig og þar fram eftir götunum. Voru samt ekki, Ólafur, einhverja breytingar gerðar fyrir nokkrum árum? Jú, það voru gerðar breytingar hér áður fyrir var það þannig að menn gátu talað nánast endalaust við að halda þessar rosalega löngu ræður. Svo var einhverju breytt í þingsköpunum held ég fyrir 2010 þar sem þetta var eitthvað meira takmarkað, og þá komu ný ákvæði þar sem menn gátu verið að beita öðrum brögðum að fara að tala fundarstjórn forseta eða það sem stundum kalla hálftími hálfvitana. Þráinn Bertelsson. Þráinn sem því miður alltaf mikið til í því. Þannig að þetta hefur alls ekkert skánað. En það sem merkilegast í þessu það að alveg síðan 1876 þá hefur verið ákvæði í íslenskum þingskapalögum það sem ég nefndi áðan, sem í Bandaríkjunum heitir cloture vote. Það að segja að það ákvæði sem þannig að þegar að umræður keyra úr hófi og það öllum ljóst að það bara málþóf í gangi, minni hlutin ætla bara að koma í veg fyrir það að meiri hlutin fái vilja sínum framgengt, að þá hægt að bera fram tillögu að umræðum skuli nú hætt og það skuli gengi til atkvæðagreiðslu. Sem meiri hlutin á hverjum tíma hlýtur alltaf að vinna eða eitthvað? Já, að öðru jöfnum myndi maður ætla það að meiri hlutin myndi alltaf vinna þá atkvæðagreiðslu, en það sem merkilegast það á síðustu 90 árum, þrátt fyrir fjölmörg málþóf, þá hefur svona tillaga einungis verið borin fram í 4 skipti. Bara í 4 skipti. Það var 1937, 1947, 1949 og 1959. Og langmerkilegasta málið þarna 1949, því að þá voru umræður takmarkaðar varðandi umræðurnar NATO-aðildina, sem varð reyndar mjög umdeilt og gæti kannski hafa átt þátt í því að í framhaldinu voru menn kannski hræddir við að beita þessu ákvæði. En þessu ákvæði hefur ekki verið beitt síðan 1959. Mjög áhugavert. Og af hverju? Einmitt. Ég bara átta mig satt best að segja hreint ekki á því. Menn hafa verið að velta fyrir sér hvort að það sé virkilega bara þannig að þegar að
stjórnar meirihlutinn á hverjum tíma stendur fram við því að hann komi ekki málum í gegn vegna málsþófs fullkomlega ómálefnilegs málþófs stjórnarandstöðunar að í staðinn fyrir að ákveða að hætta umræðinu og ganga til atkvæða að þá séu þeir munið þeir bara eftir því að heyrðu á næsta kjörtímabili verðum við kannski komnir í stjórnarandstöðu. Þannig að það sé bara einhver þannig hugsun. En ég vil nú eiginlega ekki trúa því hún er svo heimskuleg. Hún er svo yfirgengilega heimskuleg. Þetta mál þó gagnast engum. Það er í rauninni þegar sérstaklega maður skoða þetta í þessu alþjóðlega samhengi og hvernig þjóðþing hér í nágrannalöndunum eru skipulögð að þá er þetta bara fullkomlega galið og menn fara hér strax að tala að það sé skerðing á málfrelsi ef að eitthvað er hróflað við málþófinu. Ég meina, eigum við að segja þá að málfrelsi þingmanna í Danmörku, Noregi, Svíþjóð og Finnlandi sé stórkostlega skert, þeirra mannréttindi séu brotin vegna þess að þeir fá ekki að kjafta endalaust í þinginu. Ég kaupi minnst ekki þá skýringu. Og getum við ekki haldið fram að þetta sé lýðræðislegur öryggisventil með einhverjum rökum að kannski þegar er verið að afla gagna eða upplýsinga þá getum við einstakar kringumstæður þá getur þetta verið gott í lýðræðislegu tilliti. Já, það er náttúrulega væri ekki gott ef að þessu ákvæði að ganga til atkvæða væri beitt eftir mjög litlar umræður. það væri náttúrulega, þá væri við farin að skerða málfrelsið og það allt saman Ég er að tala dæmi þar sem að menn hafa jafnvel verið að tala vikum saman. Eyðilagt þingstörfin, komið í veg fyrir að góð mál komist á dagskrá, í rauninni stuðlaða skipulagsleysi og óstjórn í þinginu. Ég sé að það sé ekki nokkur rök fyrir því. En það hefur stundum verið litið á þetta sem svona tæki stjórnarandstöðunnar og hún hefur náttúrulega haft fá tækifæri í okkar kúltúr þar sem að venjan er svo að meirihluti ráði öllu og það sé aldrei hlusta neitt á stjórnarandstöðuna. Meira lýðræði og meiri ítök stjórnarandstöðunar gætu kannski komið í veg fyrir. Já, þetta tæki stjórnarandstöðunar að fara í málþófi eða hóta málþófi hefur stundum kannski gert það að verkum að þau fá að koma einu máli, sínu máli í atkvæðagreiðslu, annarkvort rétt fyrir jól eða rétt fyrir sumarið. En þetta er alveg rosalega vond aðferð til þess að efla stjórnarandstöðuna. Það eru margar aðrar leiðir sem eru miklu líklegri til þess að skila henni meiri árangri og náttúrulega sérstaklega breyting á pólitískum kúltúr. Það er að segja að stjórnarandstaðan hætti því að segja bara nánast alltaf þetta er bara allt tóm steypa sem kemur frá stjórninni og að stjórnin sýni stjórnarandstöðunni tiltekna virðingu og eins og ég nefndi nú áðan held ég þetta gerist nú reyndar þegar töluvert í þingnefndunum. Það er að segja í þingnefndunum fer í rauninni fram mikilvægasta löggjafarstarfið miklu frekar heldur en umræðurnar í þingsal þó að þær skipti auðvitað líka máli. Það er mikilvægt að hafa umræður í þingsal en til þess að þær verði skilvirkar og til þess að einhver nenni að hlusta á þær venjulegi kjósendur eða venjulegt fólk þá þurfa þær að vera sæmilega stuttar og menn verða að draga saman kjarnamáls ekki blaðra og blaðra klukkutímum saman lesa jafnvel upp úr skáldsögum eða einhverjum hugverkum bara til þess að tefja tíman það er ekki líklegt til þess að skapa virðingu fyrir þinginum. Þannig að ég tel að það sé afar mikilvægt að menn gangi í það að breyta þessu og núverandi ríkisstjórn að því voru nú að tala Kristrún og áðan að þær segja valkyrjurnar látum verkin tala að ég myndi nú halda að það væri bara einstakt tækifæri fyrir þær að nota nú þann meirihluta sem að þær hafa í þinginu til þess að virkja þetta ákvæði closure vote, að þegar að búið er að röfla veiðigjöldin til dæmis í 2 mánuði
og enga líkur á því að þeirra umræðu sé neitt að linna, að segja þá bara, heyrðu, við setjum þetta bara í atkvæði, nú greiðum við bara atkvæðum það að hætta þessar umræðu. Það eru öll rök í málinu löngu komin fram. Við viljum bara fá botn í málið og sem sé ákveðum að ganga til atkvæða og þá verður málið samþykkt. Sko, eins og ég var að segja, frá 1959 af einhverjum mér óskiljanlegum ástæðum hefur meiri hlutan allan þennan tíma sko brostið þrek til þess að beita þessari nefnilega lýðræðislegu aðferð. Menn myndu auðvitað að segja, heyrðu, það er rosalega ólýðræðislegt að fara að segja, heyrðu, hættum bara umræðin og kjósum, okkur má ekki tala. En það í rauninni grundvallaratriði máls, og auðvitað þó að minnihlutin eigi auðvitað sinn rétt og hann eigi rétt á að tefja mál svona eitthvað og hann eigi auðvitað rétt á því að fá mikil gögn og þar eftir götunum, þá það á endanum sko eðli lýðræðisins að meiri hlutin á að ráða. Og það ólýðræðislegt þegar að minni hluti þingsins getur komið í veg fyrir það að mál komi til atkvæða. Þannig að þarna verk að vinna fyrir nýja ríkisstjórn og í rauninni en við sjáum náttúrulega þetta komið allt þetta allt eins og ég var að segja áðan, allt sem við sjáum hingað til, það bara the usual suspects eða what else is new ef menn að sletta útlensku. En þetta var nú, fannst mér forvitnilegur svona frétta auki að fá þetta fram hjá þér með málþófið. Ég hafði ekki áttað mig á því að við værum svona einstök í þessum efnum og ég hugsa, ég sem blaðamaður hafi í tímanna rás litið þetta tæki heldur mildari augum kannski heldur en núna þegar ég búin að hlusta á þig. Já, ég held að það sé mjög algengt viðhorf. Menn hafa fengið að komast upp með það að telja mönnum trúum það að þetta sé einhver alveg sérstakt lýðræðistæki. Að stjórnarandstaðan geti komið í veg fyrir að meirihlutin komi vilja sínu fram. En ég get nú sagt þér að því ég var að segja þér þegar við var með þennan pappír sem sé á norrænni ráðstefnu í Færeyjum 22 að sko þegar að félagar mínir sem að stúdera þingin, ég nú svona amatör í að stúdera þingin, ég gerði þetta nú samt, að hver voru þeirra viðbrögð? Þeir voru bara það sem að heitir á ensku flabbergasted. Þeir bara höfðu aldrei heyrt neitt svona. Og þetta var þeim gjörsamlega framandi. Enda sá ég nú í þessum pappírum annarkvort hjá Helga eða Þorsteini að á árunum ég held að hafi verið þingveturinn 2014 til 15 þá talaði hver þingmaður á íslenska þinginu að meðaltali í 11 klukkustundir. Á Norðurlöndunum öllum, hinum, Danmörku, Noregi, Svíþjóð og Finnlandi og í Þýskalandi, Frakklandi og Bretlandi, þá fékk hver þingmaður að tala í 1, 2 eða 3 tíma. Og nú þarf kannski hver að tala aðeins meira í minna þingi eins og hér, en tíminn sem að fer hér í sem sé umræður í þingsal allt og mikill. Og þetta í rauninni mjög sorglegt vegna þess að mínir sérfræðingar í störfum þingsins eru nú eiginlega sammála það að ef við skoðum síðustu 50, 60, 70 árin að þá hafa orðið stórkostlegar framfarir í störfum Alþingis. Það hefur verið fjölgað sérfræðingum sem vinna fyrir þingmenn og þingflokka. Starfsliðið miklu burðar meira heldur en áður og menn gleyma því nefnilega að ef að þingmenn eiga geta gert eitthvað þá algjörlega óhjákvæmilegt að þeir njóti sérfræðiaðstoðar. Ef þeir hafa það ekki þá eru þeir bara bjargarlausir í þessu flókna nútíma samfélagi sem við lifum í, hvort sem mönnum líkar betur þegar ver. Nú fyrir nokkrum áratugum þá var hér Þjóðhagsstofnun
sem að Davíð Oddsson lagði niður til miklar bölvunar að mínu mati vegna þess að Þjóðhagsstofnun hún vann ekki bara fyrir stjórnarflokkana heldur líka fyrir stjórnarandstöðuna. Hún líkuð ekki útreikningarnir? Nei, það var eins og venjulega að ef menn fá ranga niðurstöðu þá nú bara rétt að henda þeim eða reka þá. En sko dæmi til dæmis stórfelldar framfarir fyrir utan þetta fleiri aðstoðamenn, fleiri sérfræðingar sem eru nú ekki mjög vinsæl mál. Það talað það nánast eins og spillingu. Það að segja það að láta þingmenn fá græjur í hendurnar sem að geri það verkum að þeir geti, ef þeir vilja, unnið almennlega að löggjöfinni. Það náttúrulega eins og hverjum vitleysa og auðvitað eru ef við skoðum þjóðþingin hérna í kringum okkur þá náttúrulega erum við með tiltölulega lítið aðstoðamannakerfi í þinginu. En kannski ekki síst hins vegar þá hafa nefndastörfin, menn eru held í sammála það að framfarirnir í nefndastörfunum hafa verið gríðarlega miklar. Og þrátt fyrir að oft gerist það ennþá, meira hér á landi heldur en annars staðar, að vegna þess að embættiskerfið ekki nógu öflugt og ráðuneytin, að þá koma frumvörp frá ráðuneytunum sem eru tæknilega ekki nægilega vel úr garði gerð og þau fara jafnvel í gegnum þingið og síðan þarf kannski að fara að leiðrétta þau út af einhverjum einföldum mistökum. Þarna mjög mikilvægt að vinnubrögðin séu vönduð, þau hafa skánað mjög mikið en þarna ennþá verk að vinna, ekki síst hjá framkvæmdavaldinu. En það auðvitað hér eins og í öllum nágrannalöndum okkar að þeir sem að semja frumvörpin ekki þingmennirnir sjálfir, þeir hafa engar forsendur til þess. Þeir sem semja frumvörpin eru embættismenn og sérfræðingar en þeir eiga auðvitað að gera það í samræmi við skýr fyrirmæli stjórnmálamannanna, ráðherranna það að hvaða markmiði tiltekin löggjöf eigi að stefna. En hlutverk embættismannanna að útfæra það tæknilega. Hvorki ráðherrarnir í einstakir þingmenn hafa neina burði til þess að sjá þá tæknilegu útfærsluvinnu sjálfur. Gaman að greina það, Ólafur Þ. Harðarson, að þóttu sért prófessor emeritus, þá slær hjartað þitt og ástríða fyrir rannsóknum og íslenskum samtíma og þakkaði kærlega fyrir að koma í heimsókn til okkar hér á Rauðaborðinu. Þetta verður örugglega ekki í síðast skipti. Þakkaði fyrir, við sjáum til. Við sjáum til. En við ætlum að halda okkur áfram við pólitíska umræðu. Það hér Gunnar Smári ætlar hér að fá Indriða H. Þorláksson næst í spjall. Þeir ætla meðal annars að ræða það sem við Ólafur impruðum á, sem eru veiðigjöld og Trump og tollar verða til umræðu eftir andartak. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 18. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Já, það verið að ræða eða verið að reyna að ræða fjármálastefnu og fjármálaáætlunir í þingi. Það strandar alltaf okkur formsatriðum sem að stjórnarandstaðan settist ekki við. Við pælum nú ekki svona mikið í því, en okkur langar að vita svolítið hvort að í þessari fjármálastefnu sem var kynnt, sem ný ríkisstjórn kynnir og svo fjármálaáætlun sem fylgir henni og svo koma fjárlögin í haust, hvort að þar megi greina einhverja svona, einhverja breytingu í efnahagsstefnunni og kannski sérstaklega náttúrulega varðandi ríkisfjármálin. Og til að hjálpa okkur að finna út af þessu hingað kominn Indriði Þorláksson. Já, fyrir. Þú ert fyrirverandi margt. Já. Þú ert eins og aðstofamaður fjármálaráðherra. Jú. Herðu, hefurðu rennt yfir þetta hérna? Já, ég hef svona lítið yfir ríkisfjármálastefnuna og hefur enda fylgst með þeim yfirleitt svona og fram og mér finnst að það sé greinilega svona nýr tónn í henni. Að vísu fjármálastefnunum
ansi njörfaða niður. Það miðaðar við sko ríkisfjármála stefnu sem búið var að leggja fram og samþykkja sem svona skilgreinir megin markmiðin. Þetta svona nánari útfærsla fyrir ákveðið tímabil og setur svona ramma og vísbendingu hvað sé fjárlög næstu ára. Og að því svona mér finnst að þá kannski megin breytingin því að þessi stefna núna, hún pólitískari, það í þeim skilningi að þarna koma fram, það pólitísku áherslu sem stjórnarflokkarnir hafa þegar kynnt í sinni stefnuyfirlýsingu og búin til svona fjármálarammi í kringum þær. Þetta stefnan sem við viljum hafa og þess vegna leggjum við þetta til. Já. En þú segir það, þá getur það alltaf verið svo að fyrri áætlanir og stefna hafi ekki verið pólitísk. Ekki í þessum skilningi að þær verður svona mótandi, þær hafa verið meira settu svona rammi sem svona framreikningur á væntanlegum tekjum og hugsanlegum útgjöldum og svo framvegis og svo náttúrulega þetta stefnumarkmið sem að allt umliggjandi að ríkissjóður sé rekinn hallalaus. Það út af fyrir sig stendur allt saman í þessari stefnu líka og kannski ennþá skýrara heldur en oft áður sem sé það að ríkisstjórnin hyggst ekki að fara í útgjalda aðgerðir nema það sé að fullu fjármagnar og stefnir að því að koma ríkissjóði í hallalaust ástand hvað 2028 sem að var áður ekki að ná fyrir árið seinna sko. En til þess að þetta geti takist vegna þess að eins og það sem ég sagði að væri svona pólitísk var það að þarna boðaðar breytingar á útgjaldahlið sem að í samræmi með það sem að ríkisstjórnin áður boðað. Það aukin framlög í raungildi til ákveðna málaflokka í þó nokkur mæli og það boðaðar og svona dregnar upp grófar útlínur af tekjuöflun sem að þarf til þess að halda ríkissjóði hallalausum þrátt fyrir þessi auknu útgjöldum. Þetta vantaði svolítið í fyrri fjármálaáætlun vegna þess að þar var svona ríkis tekna rammin ansi þröngur og hann svona markaði út ramma þess sem hægt var að gera án þess að menn hefðu gerðu ljósar fyrir að þannig einhverjar svona meiri háttar breytingar. Þannig að það var áhersla lögð á engar skattahækkanir og þar með verður kannski valkostirnir ekki margir. Já, það rétt og þarna til dæmis gert ráð fyrir því að á þessu tímabili þá hækki hlutfall skatttekna af verkir rannsóknarvörslu einhvers staðar milli 1 og 2% á tímabilinu sem að held ég mjög væg og varlega áætlun. En þetta þannig að þetta séu svona straumhvörf eða hversu mikil breytingin? Erum við að fara út úr stefnu ríkisfjármála eins og var í tíð Bjarna Benediktssonar segja, vegna þess að hann var nú fjármálaráðherra lengst af svona síðustu 10-13 árin? Það sjálfur sér ekki, vegna þess að sú ríkisfjármálastefna, hún var í raun og voru ákveðin stöðnunar stefna, en markviss að því leyti að halda ríkissjóði auka ekki skuldir ríkissjóðs og framvegis og að það hafi ekki tekist vegna ytri aðstæðna að hluta til. COVID fyrst og fremst? Já, en sú stefna kom hins vegar niður á því að það var ekki horft í augu við knýjandi verkefni og samanber umræðu innviðaskuld og svo framvegis. Þannig að það má segja að allt frá 2013 þá hafi stefnan verið svo að gera helst ekki neitt annað heldur en að halda jafnvægi í ríkisfjármálum. Svo það leiddi til hægrar hörðnunar innviða? Já, menn höfðu það bara ekki kíkinum að líta á það og kannski ekki gert sér grein fyrir því að hvað þessi hörðnun hefur verið mikil og hefur verið hörð. Og svona það sem að ég svona kannski hef efasemdur í sambandi við þessa ríkisfjármálaáætlun að það sé ekki gengið nógu langt í því efni að
hafa efni á því að lagfæra og greiða þessa innviða skuld. Að vísu þetta aðeins, fyrstu mánuður og fyrsta ár þessar ríkisstjórnar, þannig það margt eftir að koma í ljós og þarna rætt nýtt fjármögnunarkerfi fyrir vegagerðina og vegaviðhald og byggingu og það ómögulegt að segja nema það geti skilað þarna góðum árangri því að það þarf ekki endilega að byggjast á hlaupandi skatttekjum því að þarna höfum við dæmi til dæmis frá aðferðinu í Hvalfjarðargöngi þar sem hægt að fjármagna þetta án þess að fara út í beinar einkarekstur eða einkaframkvæmd en þá hægt að fjármagna þetta svona utan fjárlagana með ákveðnum hætti. Þannig að þó svo þessi breyting og til batnaðar að þá ert þú með svona ákveðnar efasemdir að hún sé nægilega stór vegna þess að vandinn hafi verið svo slæmur. Þannig að tímabili Bjarna þá ekki haldið í horfinu og það bara hörnuðu innviðir og grunnkerfin og það þarf átak til þess að laga það. Núna smá átak, kannski bara til að halda í horfinu en þá náttúrulega kannski meinið eftir okkur. Þetta nú kannski meira en til að halda í horfinu en eins og segi, þetta náttúrulega matsalltaf hvað mann telja bæði rétt og hægt að fara hratt sko. En eins og sagði, mitt mat var það þyrfti kannski að hækka tekjur ríkisins svona milli 2 og 3% að lágmarki til þess að geta unnið á þessum halla af svona sæmilega hraða. Eins og segi þarna gert ráð fyrir kannski eitthvað rúmlega 1-2% sem að, eins og sagði, að mínum að svona í lagri kantinum. Það lagðar til þarna tekjuöflun. Það ekki lagt til að hvað getum við sagt, skrúa ofan af skattalækkunum nýfrjálshyggju áranna sem hafðu lækkað skatta á fyrirtæki og fjármagn og aflagt eignaskatta og fleira. Heldur lagðar til eiginlega það sem við getum kallað eiginlega bara gjaldtaka, langstærstu hluta gjaldtaka á auðlundum, bæði í varðandi fiskveiðiauðlundina, varðandi túrismann og einhverju leyti orkunni, eða ekki? Þetta, þegar ég segi þetta, þá minnir þetta mig svolítið á þig því að þú hefur verið svolítið lagt áherslu á að það yrði auki mjög svona auðlinda gjaldtaka eða skattlagning. Já, það var bara eitt af stóru meinunum í íslenska ríkisstjórninni að hann ekki að innheimta tekjurnar af auðlindunum sem að þjóðin á. Já, það eitt að góða við þetta, þarna mörkuð sú stefna og tekin ákveðin skref eins og sýnt segja við á síðustu dögum í umræðunum veiðileyfa gjöldin sko og þar þarf að ganga til verks og koma því í lag. Það þarf líka að mínu mati að móta svona almenna auðlindastefnu ekki bara út frá náttúruvernd og svo framvegis heldur líka þessu leyti þar sem að verði lagt til grundvallar að almenningur og þjóðin fái þær tekjur af þeim auðlindum sem að í hennar eigu og það tekur ekki bara til fiskveiðina, það tekur til orkuframleiðsluna, það tekur fiskeldið, hugsanlega starfsemi eins og vindorkuver og svo framvegis. En ég held sé mikið sért að móta svona almenna samræmda stefnu þannig að þessi ekki verið að mismuna, því að mann kvartan mismunun ef það hægt sko. Þetta eitt. Nú ég hef svona soldnar ekki kannski áhyggjur en efasemdir að þessi rétt að tala auðlindagjöld í ferðaþjónustu því að mínu mati þó að þetta sé vissulega nýting á náttúrunni að sýna hana ferðamönnum að þá í stórum dráttum óheftur aðgangur allra að slíku starfsemi þannig að það ekki auðlindarenta sem að þar að myndast nema einhverjum einstöku tilvikum. Hins vegar langt í frá að ferðaþjónustuna hún, skili í gjöldum sem að svara þeirri í álagi bæði á náttúru, vegi og svo framvegis. Þannig að þetta svona frekar svona umhverfis og mengunargjöld eða hvað við köllum það. Viltu svo útskýra aðeins nánar með munin á að sé auðlindarenta?
og sem að veri þá ríkið tæki hluta af eða bara venjuleg gjaldtaka. Munurinn sá að segjum að það væri takmarkanir á fjölda ferðamanna sem ættu að koma á Þingvelli. Verður þá til auðlindarenta bara með það sama? Vegna þess að ef ég á kvótann á ferðamönnum á Þingvelli að þá get ég selt á hærra verði og dreigið til mín sem þú hefur ekki aðgengjað. Ef ferðaþjónustu fyrirtækin fengi bara úthlutað ókeypis slíkum kvóta sem þannig að menn myndu takmarka með það þá myndi mynda þarna væntanlega auðlindarenta því að eftirspurnin er væntanlega meiri heldur en frambóðið. Þetta er að nákvæmlega eins og með fiskveiðina, þar er heimildin til að veiða þeim er úthlutað. Í orku, við skulum segja, byggingu orku að það byggir ekki með einn aðili sem getur virkjað hvert foss og svo framvegis þannig að það er ýmsar náttúrulegar eða reglusettar hindranir á aðgangin. Við þær aðstæður myndast umfram hagnaður hjá þessum fyrirtækjum sem njóta þessara sérréttinda og það er það sem er sem sagt andlag auðlinda skattlagningar og auðlindagjalda sko. Meðan að ef að allir hafa möguleika á að fara með ferðamenn hversum þau sýnist og svo framvegis að þá er þar samkeppni eða allavega svona samkvæmt teóriunni þá er samkeppni markaðum sem eyðir þessar auðlindarendu. En nú býttu við að margir myndu vilja segja þessu svo að það er eðlilegt að rukka skatt af túristunum svo þeir borgi fyrir notkun sína á innviðum. Og svo myndum margir líka segja að svo líka bara eðlilegt að taka gjald af þeim vegna þess að þeir fá að sjá auðlindirnar, náttúrufegurðina og allt þetta. En það er það ekki bara góður tekjustofn? Jú, en er það ekki innifalið í því ef menn leggja gjald á ferðaþjónustu fyrirtækin fyrir að frammiða og eða þá sem bara eða að menn borga inngangseyri á vinsælum stöðum og svo framvegis að þá er það innifalið í þessu en þetta er gjald sem að er ekki tekið af auðlindarendu rekstrarhraðar. Nei. Þetta er vissulega, þetta er bara eins og neyslu skattur ef svo má segja sko. En mætti ekki setja svoleiðis á ferðamenn eins og áfengisgjald, það rennur ekki til þess að borga fyrir skaðan á áfengi. Ég er ekki mæla gegn því, ég er bara að benda á samt að setja allt undir einn hatt og segja þetta er allt saman auðlindagjöld því að auðlindagjöld eru svona misjöfna eðli sínu og hafa mismunandi tilgang. Þarna er þetta fyrst og fremst kannski til þess að greiða fyrir slít, þetta er til þess að vernda koma sér náttúrunni gegn og koma sér skemmtum og ofneyting og svo framvegis. Afla fjár til þess að styrkja innviði í kringum náttúru og söguminjar sem er mikil þörf á því að það ekki allir sem hafa komið á þessa staði að það er veik þjónustu þarna. En varðandi kannski ríkisframlóttun og tekju áætlunina þá að það er rétt að það eru fyrstu skrefin eru í gegnum veiðigjöldin og síðan þetta boðað en það er líka boðað að afla fjár með því að bæta skattframkvæmd og loka fyrir glufur og svo framvegis og að mínum að eru þar mikli möguleikar því að staðreyndin svo að allt frá því að Panama-skjölunum eða fyrir sko þá hafa áðið þær breytingar að svona skattasniðganga sem áður var stunduð út í Tortóla eða annar staðar, hún hefur færst meira mynda inn í landi þannig að eignarhaldsfélagakerfið og krosseignartengslinn gera verkum að stór hluti af öllum tekjum af fjármagni og atvinnurekstri, hann fer mjög lítið skattlagður í gegnum allt kerfið og eftir að hagnaðurinn er einu sinni komið inn í formi arðs eða með einhverjum inn í eignarhaldsfélag þá er hann skattlaus nánast til eilífðar. Þannig að eigendur félagana geta frestað skattgreiðslu? Já, þeir eru raunverulega þannig að allur arður og allur söluhagnaður hjá einkahlutafélögum er skattlaus hjá þeim. Þannig að svo lengi sem að þau halda sig við það bara að fjárfesta í eignum og taka tekjur á honum, hvort sem það gera með því að fá arði eða selja hlutina, að þá myndast engin skattskylda hjá eignarhaldsfélag. Það er ekki fyrir en að þetta eignarhaldsfélag greiðir eigandanum út arðin? Já, ef hann gerir það, en hins vegar er eigandinn trúlega á einhverjum
launum hjá félaginu og það er lágum, þannig að hann þarf ekkert á því að halda, þannig að þetta er í raun og veru bara uppsöfnun auðs inn í þessum félagum, þetta er í raun og veru skattfrjáls eigna myndun og ég lít þannig á, sko, ég hef ekki sagt bara að margt af þessum eignarhaldsfélagum sem eru til staðar eru í raun og veru eins og bankareikningur. En munurinn sá ef einstaklingurinn er með sitt fé í banka og fær arð eða söluhagnað því sem gerir, þá borgar hann samstundis skatt af því en hjá félagum gerist það ekki. Bankareikningurinn er ekki sjálfstæður skattaðili. Nei, hann er ekki sjálfstæður skattaðili. Þannig að þú ert að tala félög og þetta er það sem var nú talað í kosningabaráttunni sem að loka EOF-gatinu. Ég held að við sósíalistar bendum á þetta nú fyrir kosningarnar 2021. Já. Að það eru eiginlega sambarlegt og þú varst að vísa til sem að voru aflandsfélögin, þar sem að voru settar inn reglur að ef þú átt aflandsfélag, að þá eru eignirnar inn í því skatlaðar eins og það séu þínar einkaeigur. Þannig að það er ekki þetta geyma skattgreiðslu. Akkurat. En þetta er hægt að gera innanlands líka. Þetta var stoppað að það var hægt að gera í aflandi, en raunverulega er hægt að gera þetta innanlands með því að vera ef þú ættir Indriði EHF og seldir eitthvað fyrirtæki og geymdir bara 4 milljarðar þar inni og skamta þér svo og lætur kannski Indriði EHF með að segja húsið þitt og fleira, það er alls konar sem hægt er að gera. Þá getur raunverulega komist hjá því að borga. Getur komist hjá því að borga raunverulega frekari skatt af miklum fjármaksið tekjum. En er þetta stórt vandamál? Þetta er að mínum að þetta er mjög stórt vandamál. Ég meina þá er ég að tala mjög upphæðum að ef að þessi eignarhaldsfélög sem er ekki með raunverulegan rekstur, eru þau bara skattlögð eins og með eiganda sínum, eru þau að tala skatttekjur og ríkissjóð upp á marga milljarða? Að mínum að þetta er þó nokkri milljarði, ég hef ekki reynt að meta það, en þetta er ekki síður, er þetta hvað maður segja, réttlætis og jöfnuðarmál, því að ég sé ekki forsenduna fyrir því að þegnum sé í raun og veru mismunun að gagnvart skattlækningu eftir hvort það er kjósa að koma fram í form nafn einhvers félags eða bara sem slíkir. Þannig að það er ýmis önnur og síðan þekkja menn náttúrulega þetta mál með útsvarsleysi fjármagnstekna. Það er eitt svona atriði sem að mér finnst að hljóta að eiga að taka á. Ég er ekki viss að það skili miklu til ríkissjóðs en engu síður að þá er það. Sveitarfélögunum sárvantatekjur. Já. Og það myndi bæta ríkissjóðu vegna þess að ríkissjóðu þarf vel að bæta sveitarfélögunum upp tekjuleysi sitt. Já. Ríkið setur náttúrulega í raun og veru ramman öll að opinbera tekjuöflunarkostnað það hjá ríkið að sveitarfélögum. Varandi svona sangitinn í þessu því að þú hefur unnið á skattinum. Ef það er einhver maður sem á geymir hlutafé sín í einhverju fyrirtæki inn í einkafyrirtæki og svo selur þetta fyrirtæki dótturfyrirtæki sitt eða þessum eignin var miklum hagnaði sem fer þarna upp. Af hverju á skattur rétt á því að taka peningin þarna frekar heldur en þegar að eigandinn greiðir sér það út úr eignarhaldsfélaginu? Sko ef að á skatturinn rétt á að taka svona hluta af öllum hreyfingum fjármuna í samfélaginu? Sko, ég reyni að spyrja eins og hægri maður. En málið er það að ef við lítum á tekjuskattlagningu þá er grundvallarprinsipið henni að allar tekjur sem falla til á ákveðnu tímabili séu skatlaðar og þær séu skatlaðar eftir svona, hvað maður segja, jafnréttis og sanngirnis reglum. Og þessa tekjur í sjálfu sér ekkert undanþegna því, þannig að þetta er svona frávik frá almennu reglunni að ef að tekjur eru í ákveðnu formi, ákveðnu félagsformi, að þá berið þær ekki skatt. Þetta byggir alltaf með reyndar á þeirri hugmynd að þessar tekjur verði skatlaða hjá einstaklingum þegar hann tekur út. En ef við lítum hins vegar á raunveruleikann þá er þetta eignarhald hjá, hvað maður segja, 5 eða til 10% tekjuhæstu og auðugustu almenna og þeir ekkert að taka þessi tekjur út þegar að þeir
þegar tími búinn þegar þetta gerst með golfinu þá ganga þær til skattfrálsar til eða mestuliti skattfrálsar til erfingja. Og þegar söluhagnaðurinn á sölu á fyrirtækinu kemur upp í eignarhaldsfélagið, þá verður þar ekki til eitthvað svona mikill rekstrarafgangur sem leiðir til skattlagningar. Nei. Ekki nema vissulega hafa þessi félög flest öll einhverja tekjur, þau eru með einhverja peninga á bankareikningum og fá einn vaxtatekjur og þær eru skattskyldar og svo framvegis. En ekki söluhagnaður. En ekki söluhagnaður og ekki annan, ekki stóra tölurnar sem þetta er verðnum. Þannig að þetta hefur verið búið til undanþága, líklega með það í huga að sá sem á eignarhaldsfélagið muni þá fjárfesta með einhverjum öðrum hætti og það verið svo góð áhrif af fjárfestingum hans í samfélaginu að það borgar sig ekki að taka skatta á honum. Já, þetta er svona hluta til þetta ekki bara Íslands vandamál, þetta byggir að hluta til á þeim hugmyndum sem hafa verið líka í Evrópu, þar að segja að komið vega fyrir tvísköttun, þannig að þess vegna hefur verið lækkað fyrirtækjaskatturinn og sagt síðan kemur arðurinn til viðbótar og það samtalsskattur á rekstratekjurnar og arðinn að það á að endurspegla svona einhvern veginn það skatthlutfall sem er í samfélaginu. En ef að hins vegar þessi útgreiðsla fer ekkert fram og heldur er bara geymd til eignamynduna, þá kemur engin skattur fram. Fjármagnstekjur ber ekki útsvar eins og launatekjur. Hver er réttlætingin fyrir því að leggja útsvar á fjármagnstekjur? Sem myndur hækka fjármagnstekjurskattin svolítið mikið. Útsvar er 14,6 eða 8% í Reykjavík. Jú, eitthvað þannig. Já, ég hef enga svona mótaða hugmyndum hvernig það er gert en réttlætingin sem að segja er í mínum huga svo hvers vegna eiga á ákveðið tekjuform að vera undanskilja á hverju eiga þessir aðrir ekki að leggja til sín samfélags og nærsamfélagsins eins og aðrir. Við skattleggjum alveg miskunnarlaust launatekjur fólkskostnaðar, láglauna fólk eða ekki en þarna kemur einhver allt í einu aðilega sem að allt í einu þurfi ekki að borga útsvar af kannski stærstu hluta tekna sinna. Þannig að þetta er í mínum huga allt saman svona meira minna spurningin jöfnuð og sanngirni í skattlagningu fremur heldur en tekjuöflun, en tekjuöflun náttúrulega fylgir þessu og eins og bent er á að sveitarfélögin telja sig ekki held í vera í vanþörf á tekjum. Nei, það sé almennt bara viðurkennt. En þegar að síðasta ríkisstjórn, hún var með þetta á stefnuskránsinni, tók þetta upp eftir kosninga 21 held ég, út af umræðu sem hafði verið þá þetta, að það var ósakett. En þá voru hugmyndin að það er að leggja útsvarið á svona ímyndaði tekjur. Að ef þú væri með 10 milljónir á mánuði í fjármagnstekjur, þá verði lagður á útsvar á svona einhverju sirka rúmlega meðaltekjur manna. Já, það er ein hugmynd sem að hefur verið rædd í þessu sambandi er að hafa þarna í raun og veru einhvers konar reknaðan útsvarsstofn sem er sett á ákveðið lágmark, þannig að þeir sem eru með litlar launatekjur þá verður þeir að rekna sér þetta sem stopp fyrir útsvarstekjurnar. Þetta er bara ein leið. Vandamálið í sambandi við þetta er líka það að fjármagnstekjurnar er ekki eins staðbundnar og ekki svona eins tengdar búsettunni eins og launatekjurnar. Þetta er yfirleitt launatekjurnar á einhvern nátt svona allavega í stórum dráttum svona úr nær umhverfunum meðan að fjármagnstekjurnar eiga sér allt annan uppruna. Og þar að auki höfum við líka það vandamál að dreifing fjármagnsteknanna bara eftir sveitarfélögum, eftir búsettu er mjög mikil. Er mjög mismunandi, þannig að það vill svo til að í ýmsum sveitarfélögum að þá þjappast saman þeirra aðilar sem að hafa meira af þessum tekjum en í öðrum sveitarfélögum, þannig að þetta er ekki einfalt mál, þannig að mér hefur dottið helst í huga að útsvara af þessum tekjum eða tekið ætti að renna bara í jöfnunarsjóðsveitarfélögum og dreipa það eftir einhverjum svona objektífum mælikvörðum þar. Meiri sanngirni svo tökum svona einhver ríkt dæmi að rjúki ekki upp tekjurnar í Garðabæ en kannski verða þær minni á Blönduósi.
Já, Ég og er langt kannski síðan að ég skoðaði dreifinguna eftir sveitafélögum, en mér minnir að þetta séu svona sikkurum megin. Já, og líka kannski til viðbúta það að þessar tekjur eru kannski hlutfallslega minni í þeim sveitafélögum sem hafa svona mesta félagslega byrði að bera, þar sem að bæði tekjur eru almennt lægri og þar sem að svona félagslega þjónusta er meiri og meiri þarf á henni en annars. En þetta má lesa að það eru ráðagerðir að vinna þessu. Við erum ekki með klára svona niðurstöðuna, við getum ekki metið að hversu langt ríkisstjórnin ætlar að fara í því að loka fyrir þessi eignarhaldsfélög. Nei, og þar náttúrulega mörg spursmál sem að þarf að svara og margar leiðir eða hugsanlega leiðir að því marki að skapa þarna sæmilegt samræmi í því. Og þegar að stjórnvöld eru að breyta stefnu, að þá finnst manni í lýðræðislegu samfélagi að þyrfti að vera svolítið öflug ákveðin svona umræða stefnubreytinguna. En þú þekkir það að það er eiginlega varla hægt að tala skattamála í íslensku samfélagi. Það er bara... Nei, það er svolítið... Þú ert komin út í móa bara ef þú sleppur orðinu, sko. Já, þetta er svona svolítið... Heit kartafla, eins og stundum er sagt, það er slegið út af borðinu. Já, þannig og það reyndar ekkert einstæmi fyrir Íslanda. Það við sáum það náttúrulega í Bandaríkjunum og við sáum það í stjórnarmyndi viðræðunum í Þýskalandi að það er bara no new taxes svona einhvers konar boðskapur sem það ekki er. Sé eftir svona verið í sjálfu sér að lækka skatta. Það sé eftir svona verið í sjálfu sér og kannski æðsta boðorðið að lækka skatta. Já. Það er oft þannig í stjórnmálunum. Já, það vil meðal þannig, sko, en ég held hins vegar að ef maður líta bara á samfélagsþróunina á Vesturlöndum að þá ætti mannum vera augljóst að það hefur verið ákveðin tilfærsla á neyslu úr, markaðsvörum yfir í félagslega þáttinn. Stærri og stærri hlutur af heildar kostan við sveitun og heildar eftirspurnin líka eftir hlutum eins og bættri heilsu, bættri menntun, meiri félagslegu öryggi og svo framvegis. Og þetta þýðir einfallega að menn þurfa að ætla sama hluta af tekjunum í þessi verkefni eins og önnur. Það sem hefur mest verið rætt á undanfarið sem að tengist fjármálastefnunni á áætluninni hækkunum veiðigjalda og breytt aðferð við að reikna það út. Ríkisstjórnin reyndi nú að halda því fram upp að þetta væri ekki hækkun, þetta væri bara breyting á reiknireglu. En hún mun leiða til hækkunar og það er líklega markmiðið. Það hlýtur eiginlega að vera, sko. Þannig ég náði ekki alveg á hverju þau vildi ekki segja að þetta væri hækkun, þetta væri breyting á reglu. Já, ég veit ekki hvort það hafi nú verið vilji. Ég held að það lág alveg fyrir og var í áætlunum og kom fram í frumvarpsdrögunum að þannig erum við að ræða hækkun á tekjum, sko. En það sem er kannski til viðbótum að segja það að þessi hækkun stafar ekki af því að sé verið að breyta neinu stórfelldu í frumvarpinu eða heldur fyrst og fremst að grunnurinn sem að veiðigjaldið er reiknað út frá, að hann sé endurspegli rétt verð. Staðreyndin er svo og var gert 2018 og þá er búin til aðferð sem að leyfir það að setja stóran hluta af rentunni fram hjá kerfinu með svona falskri milliverðlagningu. Og þannig að það má segja að þessi verið að leiðrétta formúluna sem er gerð þarna. Og þessi breyting sem þá er gerða, hún er ekki gerð bara út í bláin. Ég held að menn hafa alveg vita hvað þeir voru að gera. Þeir voru að kaupa sér einhvers konar hlýja hjá þeim sem áttu að greiða gjaldið. En þannig að þessi leiðrétting er svona ætti ekki að koma neinum á óvart sem sleikri. En þetta er ekki orðið, ekki mikil hækkun á veiðigjalduna miða við eðlilega fjárhæð auðlinda gjalda og við lítum til dæmis til Noregs þar sem að þeir hafa svona markmiðið að 70-80% af auðlindarentunni, þar sem umfram hagnaðinu skilir sér til eigandans, að þá erum við ennþá í þessu, eftir þessa breytingu einhvers staðar nálægt 30-33% eitthvað þínir. Af auðlindarentunni. Þannig að það geti, nú er hugmyndir að tvöfalda þetta
Svona til einföldunar, þá hefur þetta verið svona 10 milljarðar, gæti orðið 20. Þú ert að segja að ef við ættum að taka svipað og norðmenninir hafa sem sitt markmið, þá ættum við að taka 40. Já, allavega. Við verðum að leika okkur bara með Já, það kannski ekki fjara ræja það. Fólk skilji svona stærðirnar í þessu. En þú orðið var við það, mér sagt að ég er ekki með sjónvarp heima með mér, mér sagt að stór útgerðin sé í öllum auglýsingatímum í Ríkisútvarpinu að segja okkur frá því að þetta sé afleidd tillaga. Já, og það og þetta væri svona heiðarlega málflutningur ef þeir töluðu hreint út og sagði að þetta var afleitt fyrir þá vegna þess að þeir sé fram á þurfa að burga það. En það sem þeir eru að gera að reyna að telja fólki trúum að þetta sé afleitt fyrir einhver allt aðra. Landsbyggðina, fiskvinnsluna í dreifbýli og svo framvegis, sem allt saman náttúrulega meira minna tilbúningu vegna þess að þessi breyting svona röklega séð bara snertir þessi atriði sem þeir nefna ekki neitt. Það engin það sem að liggur fyrir að fiskveiðin árleg fiskveiði, hún talin jafngilda svona 500.000 þorskíldstonnum þegar menn leggja þann verðmæli hvar á. Það engin hætt á að þessi breyting dragi úr veiðinni, að það verði veitt minna fyrir þetta. Þá liggur augum upp með það kemur sami afla landi, honum þarf að landa, hann þarf að vinna og það er svo framvegis. Þannig að það reyna að halda í fram að þetta kippi fótunum undan vinnu, tekjum sveitafélag, tekjum starfsmanna og svo framvegis bara hreinlega út í bláinn. En eitt af því sem sagt að ef ég, stórútgerðin, ef ég þarf að landa þessu á markaðsverði, má ekki selja sjálfur mér þetta á undirverði, að þá græði ég bara ekki nógu mikið á því að vinna þetta í vinnslunum minni. Þannig ég ser þetta bara til Bretlands eða eitthvað. Já, það málið lögin segja ekkert þetta. Lögin segja ekkert það að á hvaða verði þú átt að selja þetta sinna. Það segir bara þegar veiðigjöldin eru reknuð út. Þá miðað við þetta verð. Það segja að skattlagningin eða hvað við köllum það, að hún óháð, geðþótta þeirra sem að veiða og vinsla, sérstaklega óháð því hvaða gjald þeir taka þegar þeir færa fiskinn úr einum vasa sínum í einhvern annan. Það misskilningur þannig sé verið að boða það eigi að breyta þessu. Þannig þeir geta haldið áfram að selja sjálfum til þetta á hvaða verði sem vilja. Það hefur bara ekki áhrif á veiðigjöldin. Þannig að segjum að markaðsverð sé 100 og þeir mega að selja sér 80 samkvæmt samningum við sjómenn. Að þetta leiðir ekki til þess að þetta muni fara að þeir selja markaðsverði. Það bætist við kannski svona 2% sem að verður þá aukið álag út af veiðigjöldunum. Þannig þetta bara eilítil hækkun. Já. Ég að reyna að skilja svona stærðirnar í þessu. Já, það alveg rétt, sem svo lítil að þú efast að það valdi einhverjum svona straumhvörfum í því hvernig menn ráðst á aflann. Ég held að sé ekki vegna þess að ef að veiðigjöldin eru reiknuð út fyrir fiskveiðiárið. Það ákveðin krónutala per kíló. Þessi krónutala þegar við ræða þorskað ísu að þá að fara eftir markaðsverðinu sem að og þá verður þetta eiginlega líkara bara leigugjaldi. Já, þannig þetta hefur ekkert með það að gera hvaða verði svo komum við segja stórútgerðin selur sjálfur sér fiski til vinnslu. Hún getur þess að gefið hann eða hvað sem Þetta hefur engin þar á. Þetta hefur engin áhrif heldur á hvaða verð uppgjör eða laun sjónamanna við. Þetta eingöngu verið að segja við mat á auðlindarendunni og þar með grunni veiðigjaldins, þá miðað við markaðsverð. Og ef að þetta gjald lagt á, við skulum segja fisk, ís og þorsk sem seldur úr landi og það sama verð, að þá menn ekki að spara sér eitt eða neitt með því að flytja fiskinn úr landi. Veiðigjaldi leggst á aflann per kíló. Þannig að Þú skilur ekki þessi röksemdafærsluna Ég held að það engin röksemdafærsla við þetta. Það bara verið að hræðslu áróður sem það þetta bara, hræðslu áróður, reyna að fá einhverjar sem ekki, hvað má segja, eru
og setja sig inn í þetta til þess að taka afstöðu með það. En ef þetta ákveði vandamál í greininni sem við erum bent á að menn geti selt sjálfum sér og menn samkvæmt samningu sjómenn á mega menn selja á 80% af markaðsverði. Núna kemur ríkið og segir við viljum fá hluta af auðlindarentunni í takt við markaðsverð og við ætlum að hækka þetta. En þeir sem að tapa á því að þeir eru að selja undir markaðsverði eru meðal annars hafnasjóðir, sjómennir, þau sveitafélög sem að sjómenninni borga útsvar til. Það eru margir sem eru að tapa á því að og þetta er náttúrulega sérstaklega einir allra stæðstu, allra auðugustu stórútgerðin sem er með aðstöðu til þess að selja sjálfum sér. Jú, en það eins og sjálfum sér... En það er ekki verið að taka á þessu? Nei, það er ekki verið að breytast í og það er ekki verið að banna milliverðlagningu. Það er bara eingöngu verið að segja að þegar er ræða útreikning á veiðigjaldinu þá er miðað með markaðsverði. Þetta er ekkert óþekkta regla, það er þannig í skattarétti og það er þannig til dæmis í tvískötunarsamningu svo framvegis að þegar er að ræða viðskipti milli tengdar aðila að þá skatturinn getur ýtt þeim viðskiptum til hliðar og sagt við miðum þetta við markaðsverð. Og það er sem gert. Þannig að þetta er svona almenn regla í skattarétti að svona sýndargjörningar eða falskir gjörningar millist tengdar aðila, þeir eiga ekki að hafa áhrif á skattlagningu. Það er bara það sem við erum að gera með þessum breytingum. Þannig það eru fordæmi erlendis fyrir þessu, þannig að ég hef nú heyrt menn svona verið að spekulera í því að útgerðin muni fara strax í mál og segja að þú sem ríkið megir ekki skattleggja, að skattstofni má ekki vera einhver ímyndaður, útreiknaður skattstofn, heldur verður bara byggja á þeim viðskiptum sem áttu sér stað og hafna því að það sé hægt að leggja skatt á eitthvað sem hefði geta átt sér stað. Já, þú eru bara að leggja skatt á það sem að gerðist. Já, byggja á viðskiptum sem að eiga sér stað á markaðsverði. Sko, við höfum þessa reglu í öðrum tilvikum. Við höfum til dæmis í skattalann þá reglu að þegar að menn vinna hjá eigin fyrirtæki, svo sem verkfræðingur eða því, að þá ber hann að reikna sér laun vegna skattsins sem eru miðuð við einhvers konar markaðsverð. Sko. Þannig að þessi hugmynd að láta markaðin ráða þessu, hún er dálítið gegn og gangandi í öllu skattkerfinu og öllu kerfinu. Þessi tilvik sem þarna er menn að búa til frávik frá þessu og að þú minnist á sjómennina að þá er staðreyndin svo að sjómenn og útgerðin hafa í raun og veru samið sín á milli þessa viðmiðun. Þannig að það er ekki þetta er ekki svik eða? Nei, engin svik eða neitt af þann hátt. Þetta er vísandi fyrir veika samningsstöðu sjómanna, gætu við sagt. Já, sko... Þeir borga bæði hluta fjárfestingunni og þeir borga hluta olíunni og þeir setja sig við 20% lægra verð og... Já, maður verður náttúrulega að líta á þróunin þarna fyrir einhverjum áratugum og þá var togari kannski að afla svona 5-6 þúsund tonn á ári með 25-30 manns í áhöfn. Núna fara þessi skip og veiða 7, 8, 9, 10 þúsund tonn á ári með 12 mann áhöfn. Þannig að það hafa náttúrulega orðið slíkar tæknibreytingar að forsendurna fyrir þessu skiptaverði sem var hafa smá saman brotna niður. En þeir hafa ekki mætt þessu með því að breyta þessu á þann hátt, heldur að fara að búa til einhvers konar svona falska viðmiðun. Þannig að það er bara þeirra vandamál held ég að vinna úr því. En varðandi markaðsverðin bara minna á að í nýlegum lögum í Noregi þar sem sagt er gjald á fiskeldi, þar er miðað við heimsmarkaðsverð á laxi. Það skiptir engu máli á hvaða verði þeir bóka þetta í sínum bókum heldur. Þetta er bara það verðmæti sem að hægt er að fá fyrir vöruna og það er það sem gildir. Og er kannski raunveruleiki sem að ríkið þarf að taka mið af þegar við erum kannski með raunveruleika eins og að Samherji á fiskiskip og útgerðina. Þeir eru líka laxeldi. Og þeir eru langstærsti hluthafinn í Eimskip sem að flytur þetta á markað. Þannig að þeir eiga eiginlega alla virðiskeðjuna til enda. Og þá verður ríkið að
þegar það eru svona mikil viðskipti sína á milli eins og þú tókst með dæmi mann sem að vinnur á sjálfum sér, að þá bara eðlilegt og það verður unnist í öllum dómstugum að ríki leggi á svona markaðsverð. Þetta er sem sagt viðskipti. Það bara verðmæti bara miðast við viðskipti með eru óháð aðila. Og til dæmis í fiskverðina þá verulega stór hluti af þorsk og ýsuafla seldur á markaði og það markaðsverð sem verið að miða við. Þannig það ekki verið búað til eitthvað svona út í bláin, heldur bara beinar markaðsstaðrendir í þessu efni. Þannig þarna eru stigin svona skref í áttina að því að afla meiri tekna af auðlindarentu hjá ríkinu. En þú myndir vilja sjá svona bara heildstæða löggjöf og umræðu í samfélaginu, hvernig við getum búið svo hnútana að ríki hafi umtalsverðar tekjur af þeim auðlindur sem ríki á. Já, ég held að það sé grundvallaratriði sem að þurfi að vinna á. Sem annarkvort við getum nota þá til þess að byggja upp innviði og öflugra samfélag eða þá minnka skatta annars staðar. Já, það er. Það er einn maður vestanhafs sem að vill hækka tolla en lækka tekjuskatt. Hvað, af því að þú er nú innsýnin í þessi mál. Hvernig finnst þér hugmyndir Trump að tollar eigi að vera bara umtalsverðar tekjur ríkisvaldsins? Já, það er svona, ef mann fara svona 200-300 ára aftur í tíman í þann hugsunarhátt sem ríkti þá í svona heimsviðskiptum þá á þessum er svona heimatíma og heimaland sko. Ég held að þessar hugmyndir hljóti nú að brotna niður eins og maður sér nú þegar að sé að gerast því að þetta náttúrulega mun snerta allan almenning í þessar löndum mjög illa þegar með tímanum því að það er almennt viðurkennt að tollar og svo framvegis að það dregur úr hvað má segja hagsæld og svona og það sem meiri held ég að margir af þeim svona peningalegu ráðamönnum sem standa bak við hana þeir munu merkja þá sinni í buddu sko. Þannig að ég held að þrýstingurinn á móti þessu hann muni magnast það upp að við förum svona. Það muni ekki ná þessi gegn. Það muni ekki ná þessi gegn sko. En þar fyrir það sagt að þá ekki þar með sagt að tollar séu í öllum tilvikum óæskilegir og við náttúrulega sjáum að við náttúrulega beitum þessu þannig að það er minnast á íslenskara eða hvað segja innflutning á landbúnaðarvörum til Íslands og þá er beita menn tollum eða tollaígildi til þess að tempra hann sko. Þannig að menn geta og það geta verið lögmætar ástæður til þess að verja verja byggð, matvæla öryggi, jafnvel bara heilsu sjónarmiðum að matur er almennt betri sem er ræktar í nærumhverfinu. En einhver svona allsherjar tolla til að afla tekna eru bara út í bláin sko. Og ég held að þetta muni ekki snerta okkur mikið því að jafnvel þó þessi 10% tollur haldið sér á íslenska vöru. Forstjóri Alvotek hann talaði nú þetta í sjónvarpinu í gær og hafði ekki miklar áhyggjur af því og ég held að gildi sömuleiðis fiskútflutninga, það mun ekkert vera neitt róttök þó að komi 10% tollur á fisk sem fluttu til Bandaríkjanna. Ég held að hættan liggi mikið meira í, hvað maður segja, þeim áhrifum sem að sko einhvers konar fjármálarhrun hefði í för með sér. Það myndi snerta efnahag og ástand hér á landi mikið meira heldur en þessi tollur við sjálfur sér. En maðurinn í Hvíta húsinu, hann stendur frammi fyrir miklu vanda. Það er krónískur mikill fjárlagahalli í Bandaríkjunum, miklar skuldir ríkissjóðs, búið að lemja niður eiginlega tekjuöflunarkerfið í áratugum saman, þannig að það stendur ekki undir þá þjónustu sem að líklega almenningur gerir kröfur búið að reyna alls konar sparnað, innviðir í Bandaríkjunum standa illa, vegakerfið og bara maður verður hissa þegar maður kemur til Bandaríkjanna þegar maður sér það hvað það er hrörlegt og tala ekki þegar maður er að skoða síðan fréttir af innviða uppbyggingu í Kína þá er þetta orðið eins og þetta til ekki sömu öld eins og bara lestakerfið í Kína í samanburði í Bandaríkjunum þetta eru áratugir þarna á milli sem að verða en hann stendur frammi fyrir þessu og skattar er ekki vinsalið það má ekki tala fyrir skattahækkunum
Þá verður slaufað bara úr umræðu sem eru oft í fjölmiðlum sem eru í eigu auðkýfingana og umræðan fer fram á vegum stjórnmálaflokka sem eru í eigu auðkýfingana. Jú, sko, þetta er náttúrulega bara hlutaði sem ég sagði áðan að þjóðfélagsbreytingarnar og efnahagslífsbreytingarnar hafa haft þessar afleiðingar að stór hluti og sístækkandi hluti af þeirri þjónustu sem fólk vill og sem að eftirspurnir eftir er eftir einhvers konar þjónustu sem að varlar hægt að veita nema af hálfins opinbera og sérstaklega kannski í svona litlu löndum. Og ef að stjórnmálamenn, hvort sem það hér eða í Ameríku eða Evrópu, horfast ekki í augu við þetta og viðurkenna haldleysi þetta einhvers konar núllstefnu í skattamálum, því að þetta þýðir bara einfaldlega tilfærsla á milli vörutegunda úr einkavörum yfir í svona common good, sko. Og þannig að eina lausnin á þessu er að menn náu þeim pólitíska þorka að horfast í augu við þetta og segja að þetta þýðir að við þurfum að setja meiri stærri hluta af kökunni í þessa sameiginlegu neyslu og þetta er kannski ennþá augljósara þegar við lítum síðan á þau vandamál sem að heimurinn stendur frammi fyrir eins og í umhverfismálum og svo framvegis. Það eru mál sem verða ekkert leyst á grundvelli einstaklinga eða fyrirtækja og ekki einu sinni einstakra ríkja. Þetta er einhver málefni sem að ríkin og heimurinn þarf að sameinast og það gerist ekki nema með því að setja pening inn í þetta og gera þessa hluti þannig að þetta gangi upp, sko. Þegar við erum svolítið langt frá þessu að þú ert eiginlega að lýsa svona stöðu ef við myndum labba hérna í samfélagi og spyrja hvað er mikilvægast að í samfélaginu, þá myndi að segja svona öryggi í sambandi við heilbrigðismál og ég vil börnum mín hafi aðganga að menntun og ég vil að sé öryggi í húsnæðismálum, þannig að húsnæðiskostnaður grafi ekki undan lífskjörum allra. Ég vil hafa svona félagslegt öryggi, þannig að ég eða einhver af mínu fólki verður fyrir slysi að það sé húrrist ekki ofan í myrka fátækt og þetta myndi fólk segja, löngu áður að myndi segja Netflix áskrift eða eitthvað svoleiðis. En stjórnmálin eru bara ekki almennilega þannig, sko. Nei, ekki ekki í Evrópu heldur, sko. Já, en ég held að þetta breytist nú líka með tímanu, þetta viðhorf í pólitíku. Hafa til dæmis huga að ástæðan fyrir því að repúblikínum eða forsetar repúblikínum, forystur repúblikínum hefur aldrei tekist að skerða verulega hluti eins og Medigate og þessi er einfaldlega andstaða kjósenda við að þetta sé skert. Líka velstæðir millistéttarfólkinu, það vill ekkert sjá styrkin og fjölskylduhjálpin og annað sem að fer til foreldra þeirra og frænda og svo vidare. Þannig að almenningur lítur þetta bara alltaf augum heldur en kannski topp pólitíkusar. En hins vegar er spurningi hvaða áróðursmarkinu gerir síðan því að menn eru ginnkeyptir fyrir svona ódýrum lausnum eins og það að við getum bara að lækka skattan allt saman óbreytt. Það hefur líka orðið breyting í samfélagunum með þessum skattabreytingum á nýfrjálshyggjuárunum og gjaldtöku fyrir opinbera þjónustu sem áður var ókeypis. Eins og við erum að borga fyrir heilbrigðisþjónustu miklu meira en við gerðum áður og skólagjöld og eitthvað fleira og við sjáum svona niðurgreiðsla á námi sem að fóra sömuleyti gegnum lánasjóðin, það er allt farið og líka vaxtabótakerfi sem var til þess að ýta undir eigna eða íbúða eign almennings, það er farið þannig að við erum kannski alltaf með stærri og stærri hluta, kannski ef við segja, ef við ímyndum okkur bara eitthvað, fyrir 40 árum þá voru kannski bara með 2% af fólki sem hefði getað sagt, ég fæ ekkert fyrir skattana, ég get alveg gert þetta sjálfur, ég get keypt mér heilbrigðisþjónustu og keypt mér hús og keypt menntun fyrir börnin og þarf ekkert á ríkinu að halda. En með þessari gjaldtöku sem hefur verið, þannig þá held ég að það sé að færa svona neðar og neðar í tekjustofninn, það sé kannski 15% af fólki á Íslandi sem að telur það sé að borga eitthvað að fá ekkert í staðinn. Og þá er það mjög heyrið það mjög vel alla gagnrýni á okkur sóun hjá ríkinu og upplifið það sé að leggja eitthvað til á þess að fá eitthvað gott í staðinn, þótt að kannski á endanum myndi það segja, nei, ég vil búa í velferðarríki, það er bara betra fyrir mig og mína fjölskyldu að búa í slíku samfélagi heldur en þess að við missum það. En í Bandaríkjunum ertu kannski komið þetta hlutfall niður í 25-30% sem að
trúa því einlægni að horfa á heimilisbókhaldið að það sem ég borgi skatta ég fæ ekki fyrir það, ég geti redda þessu bara sjálfur. Já, þetta og kannski... Við gætu lent á svona point of no return sko, í þessu löndum. Já, en sko svona í sögulegu samhengi kannski líka fróðlegt að skoða þetta ef við förum 150 ára eftir tímann að þá voru ekki til neinn velferðarkerfi sem það voru fjármagni. Þá voru skattarnir fyrst og fremst spurningunum að vernda valdhafana, að vernda tryggja öryggi þjóðarinnar sem kallar, byggja upp her og svo framvegis. Þannig að sú skattheimta, hún var ekki til þess að fjármagna einhverju þjónustu almenning, heldur allt aðra. Og það er kannski svona rétt að taka eftir því að hugmyndafræðin sem fyrir þessu últrafjársyggju og skattleysisfjársyggju, hún svo til hagfræði kenninga sem myndust á þessum tíma í raun og veru áður heldur en nútíma og samfélag var til sko. Engu síður þá trúa menn ennþá og menn eins og Hayek og svo framvegis eru í guðatölu hjá mönnum þó eins og segir þeirra svona hagfræðilega hugsun og grunnur bara í allt öðru þjóðfélagsumhverfi. Takk ekki til þess að Adam Smith hafði ekki séð velferðaríki 20. aldar. Já, sko, það er enga aðstöð til þess að geta séð það fyrir. Nei, ég held að Adam Smith hafði fyrir svolítið rangur sök. Hann er ekki þessi frjálshyggju postuli, hann er fyrst og fremst markaðssinni, við erum láta markaðssinna, en tala varðandi til dæmis skattamál og annað ber þess merki. Hann talar að þar skuli menn leggja samfélaginu til eftir getu og fá þjónustu eftir þörfum. Þannig að það svona, ég áttinu því, það sem hann fyrst og fremst og talar er að hann bara að spila á græðgin og segja við skulum nota okkur græðgin og láta þá bítast á markanum þetta. Því að þá voru ekki heldur, hvað má segja, svona hvað má segja, einanguna blokkir og þess að það tilkomnar heldur. Ekki eins og heilsufyrirtækin í Bandaríkjunum. Já. Það sem verið að byggja upp heilbrigðisþjónustu, það sem ræðgin keyrir hann áfram. Já. Það er mjög óhagkvæmt kerfi, 3.000 dýra heldur en í svona meðal-Evrópulandi. Já, sko, það og veitir ekki þjónustu til kannski 25% af landsmenn. En það líka athyglisverð þróun í því að menn hafa talað kapital sem drifkraft til þess að skapa og svo framvegis vörur til þess að selja, sko. En nú vegna þessar þróuna, vegna þess að vöruframleiðslan hefur orðið svo mikil, matvælaframleiðslan svo mikil og svo framvegis að það eru fremur vandræðalostum þetta, að þá sækir kapitalið inn í þennan opinbera vettvang. Núna eftirspurning hjá kapitalinu að komast inn í rekstur á hjúkrunarheimilum, byggingu hjúkrunarheimilum, veita aðrar þjónustu, þar sem ríkið borgandi. Þannig í raun og veru þetta svona, hvað má segja, pilsfalda kapitalisma þróun sem í gangi einfallega vegna þess að þessi frjálsi markaður hann nægir ekki að bjóða upp á almennar vörur sem að ganga við skiltum heldur þeir eru að selja þá þjónustu sem fólki vill fá og vilja komast í aðstöð til þess að græða á því. Og kannski líka hluti af svona bakgrunninum á bakvið ákvarðanir Trump, þar sem að iðnframleiðslan hefur farið frá Bandaríkjunum til Asíu, að þá situr eftir auðvaldi í Bandaríkjunum sem náttúrulega á alþjóðlegu fyrirtækin, en það vill fara að vinna innan Bandaríkjana og sækir þá á það sem áður tilheyrði kannski frekar ríki og sveitafélögum. Allavega það er svona setupi sem hefur verið í Evrópu og við sjáum þetta sama hérna á Íslandi að kapitalið sækir meira inn í opinbera þjónustu og vill sækja þar sína rentu 10-15% arðsemi í svona þjónustu sem áður var bara ágætt samkomulag að væri opinbera þjónusta og tilheyrði ekki raunverulegu markaði. Já, það er ekkert voðalega langt síðan að bara verðlagning á til dæmis orku, bæði rafmagni og hita, var í raun og veru kostnaðarverðlagning. Það var ekki markaðsverðlagning, það var ekki spurt hvað væri hægt að selja þetta á, heldur spurningi bara framleiðslan á heitu vatni og dreifingarnir kosta þetta, það er það sem íbúðarnir borga. Sko. Þannig að þessi opinbera þjónusta, hún var ekki að markaði, sko. Þetta er allt saman að breytast, það hefur breyst. Markaðsvæðing rafmagnssölu hefur til dæmis
ég veit ekki hvort að hún hefur leitt til þess að þá hefur raforku verið hækkað til okkar, 20% held ég bara á tildulega skömmum tíma, miklu meira almennt verðlag, eftir markaðsvæðinguna sem áttu að lofa okkur lægra verði, því að þeir myndu finna það og það ég held að sé ennþá þannig í kalda vatninu að þú mátt ekkert selja kalt vatn með einhverjum hagnaði, sko, það bara lögð bara smá finna ofan á sem að þú mátt hafa til þess að hafa varasjóð, mæta ykkur, en annars máttu bara selja þetta á kostnaðarverði. Herðu, alltaf gaman að fá þig hingað Indriði og ég leiti nú talið svona inn á þessu sem að tengist þessu samfélagsbreytingum, en þú er svo fróðlega innsýn inn í skattamál, það er alltaf gaman að ræða skatta og það vantar að tala meira skatta. Já, það vantar og kannski sérstaklega núna og í framtíðinu þá þurfum við að taka þessu umræðir, ekki bara fjara sig inn í einhverjum skúm og skótum eða hólum. Einmitt, kærar þakkir. En við ætlum að halda einn áfram við rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja hana heim sem að breytist eiginlega hraðar heldur við náum að skilja hann. Næsti kafli er eftir augnablik. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakarí, íslenskt handverk síðan 1834. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Komið sæl aftur og velkomin að rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og ég ætla að ræða rafrettur. Hingað er komin Lára G. Sigurðardóttir, læknir og doktor í lýðheilsufræðum. Vertu velkomin. Takk. Ég rak augun í grein sem að þú skrifaðir ásamt fleirum hættur rafretna og þetta svona var eins og kjaftsögg fyrir konu sem mig sem er farin að veipa svona meir en góðu hófi gegnir ef það er til eitthvað sem heitir gott hóf í þessum efnum og mér langaði svolítið svona til þess að fá þig hingað og svona ræða efni þessar greinar og þennan veruleika eitthvað sem við blasir því að við sem erum með nikótínfíkn við sjáum það bara og finnum á eigin skinni að þessi fíkn í veip hún hefur einhvern veginn svona tekið fram úr öllu því sem við áður þekktum. Algjörlega og upphaflega þarna rétt upp á aldamótunum þá var svona í þeirri mynd sem við þekkjum í dag rafsígarettan þannig sé fundin upp í Kína og sett á markað breytist hratt Evrópu og Ameríku 2006-07 eitthvað svo leys og menn bundu mikla vonur þetta að nú myndum við bara útrýma sígarettunni líkt og við bara erum eiginlega búin að útrýma filmu myndavélinni, þú veist, við erum bara með stafrænar myndavélar mest núna og þannig væri við bara komið stafrænar svona sígarettur og þannig að þetta breytist hratt út og menn bindu mikla vonir við þetta en það sem við erum að sjá núna er í raun að við sáum fyrst hjá börnunum að börn sem byrjuðu að veipa að það jók alveg upp í 7-fall líkur á að byrja að reykja eftir það þá er aldrei snert sígarettur og núna kemur á daginn það er einn og einn sem nær kannski hægt að reykja og halda sig við rafsígarettur en stærsti hlutin fer að reykja samhliða að því að það sem gerist í raun er að með veipinu það inniheldur svo gríðarlega mikið magna nikotíni að við erum í raun að búa til meiri fíkn í heilanum og endanum fer heilin að kalla alltaf á meira og meira nikotín því að okkur líður ekki vel nema með nikotín í heilanum. Akkurat. Og það er þetta sama einmitt og maður hefur heyrt með nikotínpúðana. Þetta er svo rosalega stórir skammtar af nikotíni. Nú hef ég bara reynslusögu af því að hafa hætt að reykja í fleiri ár en hafa svo pröfað að veipa og vera allt inn komin á þann stað að vera einmitt að veipa og reykja samhliða einhvern veginn að því að ég hef aldrei áður fundið fyrir eins sterkri nikotínfíkn og sko þetta er einhvern veginn og maður er alveg orðinn þræll og nú er ég 17 ára dóttur sem ég veit að er farin að fikta við þetta sama og núna er einhvern veginn þarf maður að bregðast við og ég bara spurði hvað er til ráða Já, ég skilji þetta er náttúrulega mjög, eins og segir, þræll er akkurat rétt á orðið. Maður verður, ef maður næra verða háður þessu, þá erum maður bara algjörlega þræll nikotíns því að það er eina sem þú hugsar örugglega fyrst að ef þú ferð eitthvað, ertu með nikotín með þér.
Ég glemdi símanum en ég myndi eftir nikotínu. Já, akkurat. Það mjög klassískt. Þannig að því að þetta farið að stjórna líf okkar, nikotíni. Og það sem að í raun bara mér fyrir sorglegt að horfa upp á í raun hvað við höfum mist stjórnin á þessu. Að því að til dæmis ég horfi á umbúðir í dag, þú veist ekkert hvað það takin mikið nikotín. Ef þú ert að kaupa nikotínteggjó í búðum til dæmis eða apóteki, þá veist það 2-4 milligram. En til dæmis veipöku innihaldi 20 milligram og púðarnir líka sem alveg næstu tífalt meira sem löglegt en við vitum að það sko allt upp í 120 milligram á markanum. Þannig að það í raun þetta gríðarlega styrkleikar af nikotíni sem að því það að heilin og sérstaklega ungt fólk, óþroskaður heili verður mjög fljótt háður. En leiðir til að losna undan, þú veist, það náttúrulega einstaklega spundið, þú veist, það alltaf hægt að losna við nikotíni, þú veist, það er bara ganga í gegnum svolítið eld og brennistein, þú veist, að losna við það. En það sem að hefur gefist best yfirleitt að vera þá í sambandi við einhvern heilbrigðisstarfsmann, lækni eða hjúkrunarfræðing. Nú sem betur fyrir að koma aftur á markaðinn lyf sem að Sjambix og tekið að markaði sem að mér finnst alveg ótrúlegt því að það bjargaði í raun þannig sem mörgum mannslífum en það var eitthvað aukaefni í því sem að mátti ekki vera en þeir eru að koma með það aftur á markað hef ég heyrt og það getur hjálpa vonandi mörgum en svo það í raun að hefur hjálpa líka mörgum að trappa sig niður, bara markvisst, bara minnka bara hægt og rólega, þú veist, trappa nikotínu niður og nota þá til dæmis plástur, nikotínplástur og jafnvel tyggjá að því að nikotínplásturinn til dæmis með þeim kostum að það hækkar, það ekki jafn mikla sveiflur í nikotínu sem fer í blóðmagnið og upp í heila þannig að það svona jafnari losun á nikotíni og þannig að helst líka lengur og svo ef maður næra að losa sig undan til dæmis veipi eða sígarettum að þá gott að hafa kannski nikotínvörurnar að trappa þær niður 2-3 mánuðum þannig að þú veist þetta alveg langt ferli sem við erum að horfa fram á en vel gerlegt og fyrstu, ég meina það koma pirringur, það verður óróleiki og það verður mikil vanlíðan en það gengur yfir á svona nokkrum dögum, mestalega viku 2 en svo það aðalega það sem að vera stoppað eins og þú varst að lýsa á það sko að einhver býður þér að byrja aftur sko, það líka eitthvað sem tekur kannski 2 ár alveg að vinna með. Hvað nú hefur maður heyrt svona gegnum tíðina, ég meina smá nikotín sé nú bara hollt fyrir heilan. Þú ert ekki sammála þessu? Sko við fæðumst ekki með eitthvað svona skort á nikotíni. Þú veist þetta ekki svo eitthvað vítamín sem að nikotín náttúrulega bara taugaeitur og þeir sem að vinna á ögrunum við að tína nikotínplöntuna að þeir þurfa að vera í sérstökum búningum af því að eitrunar einkenni eru þekkt hjá þessu fólki og það varð mjög veikt áður en þá fór í svona varnarbúninga. Þannig að og við vitum það að lítil börn hafa dáið og nikotíneitrun til dæmis eftir að fundir af sígarettur eða púða hjá mamma og pappa. Þannig að þetta hreint og klárt taugaeitur. En enda líka flestir sem byrja að nota nikotín, hvað einkenni færðu þegar þú byrja að nota nikotín í fyrsta skipti? Já, bara eitthvað svona eufórik og svima og svo langar manni meira. Já, en svona fyrst margir fá ógleði og kasta upp. Jú, mikið rétt. Ég átti svoleiðis moment þegar ég var svona 14 ára með Beggu vinkonu minni í eldhúsinu heima hjá mömmunar, þar sem við vorum búin að stela sígarettum og svona, við svona köstuðum upp í svona hálfan eftirmiddag. En við vorum en þetta svona einlægu brotavilji, en þá voru svona töff að reykja. Núna það ekkert voðalega cool lengur, en maður samt sko, þú veist, og það einhvern veginn, þetta svona datt niður, en svo með tilkomu rafretnana, þá hefur maður tekið eftir aukninguna aftur og ég greini það með bara í mínum úlingi, sko, að það einhvern veginn, það eins og að Big Tobacco hafi svona náð okkur aftur svolítið. Algjörlega, og það sem þú ert að lýsa einmitt þetta, þú veist þetta, þú manst eftir þessu. Þetta eitthvað sem þú manst mjög stærst eftir að því að þetta voru klassísk eitrunareinkenni að vera óglatt og kasta upp. Þetta bara eitrunareinkenni sem þú fær líka og drekkur mikið áfengi og tekur einhvers konar annars konar eitur. En já, og það sem þú ert að tala með Big Tobacco, þú veist, tóbaksiðnaðinn, að þeir eru mjög snjallir að því að hlutabréfin hjá þeim byrja að lækka þegar við fórum að taka okkur á í tóbaksvörnum og
En aftur á móti þannig að þeir voru fljótar að koma sér inn í rafsígarettu iðnaðinn og núna nikotínpúða iðnaðinn, þannig að þeir eiga stærsta hlutan af því og þeir eru sko, ég man ekki tóka þessu saman, getur ímyndaðir hvað þeir eyða í Ameríku á hverjum einasta klukkutíma í markasetningu á bara giskar okkur tölu. Guð, ég bara veit ekki. Nei, það var sko, ég þurfti að reikna nokkru sinnum 180 milljónum á hver einustu klukkustund, ef við, þú veist. Þannig að þeir hafa gríðarleg völd og til að gera þessa vöru hérna svona spennandi svo þurfir að vera með þetta til að vera svona maður með mönnum en nikotín eins og segið, þú veist, það náttúrulega hefur áhrif eins og ég tók fram í greininni á, þú veist, til dæmis áfengi, ef við bara tökum áfengi það svona örlítið molekúl með fitu og vatnsleysilegt, þannig að það fer inn í alla frumur líkamans og virkar bara í raun öll kerfin okkar, en nikotín virkar aðalega á líffæri sem eru með nikotín viðtaka og þeir eru mest hvar í heilanum og hjartanu og svo lungunum og þannig að áhrifin á heilan verða svo sterk, það eru mikið nikotín viðtökum, þannig að þú ert að það sem gerir, þú ert að virkja svolítið svona frumstæðu svæðin, pleasure centers eða svona umbunasvæði heilans, þannig að þú fær svolítið kick svona og fær svolítið motivation og svona aðeins drifkraft svona til að byrja með, en á meðan er þetta að draga úr virkninni sko í svona framheilanum heitir ennisblað en þú veist flest þekkja það sem framheilan þannig að það getur farið aðeins að þú veist til að byrja með þá gerur það svona orku og kick eins og kannski veitum með en til lengri tíma þá fer það svolítið að snúast að bara nikotínneyslan að draga úr frákvæðsenginu og draga úr vanlíðan að við þurfum að hafa svo miklu meira fyrir að fá okkar eigið dópamín og þá nikotín alltaf verið til staðar og það verið erfiðara bara sem öll fíknefni og nikotín náttúrulega bara fíknefni og eitt erfiðasta fíknefni sem hægt að losna við þannig að sem dæmi ef að þú veist það verið bara erfiðara ofta að fá dópamín bara úr daglegum matefnum þú veist nema nikotín sé til staðar Þetta er auðvitað kjörið fyrir svona fólk sem eldist við dópavín allan daginn. Þannig, og við lendum bara í þessari gildru. En það eru svona ákveðin teikn og lofti það sé einmitt mikil aukning og vel ungmenna. Hvað getum við svona gerst bara sem samfélag til þess að sporna við þessari þróun? Já, góð spurning og ég var einmitt að spurði son minn daginn sem er í svona að byrja í háskóla í bekknum hans eru tæplega 30 manns og hvað heldur að vera hátt hlutfall sem að notaði nikotín allavega helmingur 86% daglega þannig að ég er svona þetta er orðið gríðarlega algengt þetta er orðið bara meira heldur en að var ábyggilega bara reykingar eru upp aldamótum já algjörlega, þar var svona 50% þú veist, það var toppurinn þannig að já, við erum búin að missa þetta svolítið frá okkur en ég er búin að, þú veist, síðustu 10 árið þá hef ég verið að kalla eftir reglugerðum því að með reykingarna til dæmis, árið 2007 þá bönnuðum við reykingar á almannafærum og það hafði gríðarlega góð áhrif fyrir þannig að það voru margir sem bara náða að hætta og ákvaða að hætta af því að þá líka með því vorum við í leiðinni að afnormalisera þetta ef maður orðaði þannig þú veist, þannig að það var ekki lengur normaliserað að reykja, nú er svo normaliserað að nota og jafnvel bara í fótboltanum í íþróttum, þar með sig heilbrigðis læknar nota þetta þannig að þetta er orðið komið út allt þannig að það þykir eðlilegra leikur við að nota nikotín heldur en ekki þannig að en með því mikilvægast að allan lýðheilsuaðgerðin eru reglugerðir að því ég get setið hér og eitthvað þú veist gaspraði eitthvað með fræðslu og svona hlustar inn og út annað en þú veist það skila sér ekkert og ef það skila sér þá skila sér til þeirra sem eru nú þegar upplýstir skilur og eru bara virkilega að taka sig á þannig að það er í rauninu 1, 2 og 3 eru lýðheilsuaðgerð og setja undir tóbaksvarnir sem að ég veit að heilbrigðisráðherra var byrjaðar að skoða en þá líka er aðalatriði að halda þessu það mest frá börnunum af því það verst þegar börnin byrja að nota því þau eru með ómótaðar taugatengingar og nikotíni það truflar taugaþroskan þannig að við viljum að því að þú veist þegar þú byrja að snemma þá eru áttu erfiðara með að hætta
En þetta einmitt að því að þú talar markasetningu, nú það eru verslanir, svona sér veipverslanir út bara allt eiginlega. Ég hefði ekki trúað því hvað þær eru margar, en þær eru mjög margar, sem kannski í sjálfu sér ágætt, þær séu bara sérverslanir, en það virðist vera mjög auðvelt fyrir krakka undir aldrei að nálgast þessa veippenna og eins púðana í vöruna og svo markasetningin, hún augljóslega, henn beint að börnum, því þetta eru sætir hlutir, þetta eru dísætir líka, að því að svo maður tekur ofan í sig einhverja gufu sem vist ekki reykur, en hún með einhverju svona sykur, sætu, góðu ávaxtabræði og þannig að þetta verður svona tvöföld fíkn, sko. Þannig að og þetta eitthvað svona sem að heillar auðvitað börn. Nákvæmlega, og það það sem hefur verið mikið rætt með hjá fræðimönnum og margir að berjast í raun að banna bragðefnin, og það ákvæði í raun í lögunum að heilbrigðisráðherra, hann getur banna bragðefni ef hann vill. Þannig að og það mjög sterkt tól bara til að forða þessu frá börnunum og svo þetta líka að það sem svolítið líka áhugavert að sjá svona að tíðinni svona nikotínótkunar algengar hjá stúlkum heldur en drengjum í 10. bekk, allan sagt síðustu könnunum, þannig að þetta svona og sumir hafa velt sig fyrir að því það oft líka markasett sem grennandi, eins og sígaretna voru markasettar á sínum tíma, þannig að það ýmsum bröðum beitt og já. Einmitt. Já, þetta áhugavert, og einmitt að því að maður greinir þessa miklu aukningu svo hratt líka. Algjörlega, þannig að til ykkur, það auðvitað ný fyrirbæri, til ykkur svona langtíma rannsóknir á því hvaða áhrif þetta hefur á heilsu fólks? Já, sko, það var það sem ég tók saman í greinni fyrir Vísindavefinn og samt Karli Andersen og Tómasi Guðbjörnssoni, að það gríðarlegur áhugi á rafsígarettunum, og til dæmis ég leitaði í bara PubMed sem svona heldur utan allar helstu vísindarannsóknir, og komið yfir 9.000 rannsóknir á heilsu og rafsígarettum. Ég minnst ágætt að í þessu samhengi, að því það svo tilslega stutt síðan að það kom á markaðinn rafsígaretturnar, að því þannig að bara tökum asbest sem dæmi, að við þekkjum flest asbest, og það var vinsælt upp úr aldamótunum 1900 og menn sáu mjög fljótt að þetta hafði skaðlega áhrif á lungun, en vissu ekki nákvæmlega. En það var árið 1935 þar sem fólk var svona farið að tengja að þetta væri skaðlegt fyrir lungun, og það tók 70 ár fyrir bara samfélag að banna þetta í samfélaginu, því að það veldur miklu lungnaskaða og það svolítið það sem ég hef ágjör af með rafsígarettunum, að því að þú veist, þær hafa líka verið markasettar eins og þetta sé bara vatnsgufa, en þetta ekkert vatn í þessu yfirleitt. Þetta efnis heitir propylenglýkól, og þegar það hitað upp þá hlutfall af því sem að breytist í formaldehýð, og formaldehýð mjög krabbameinsvaldandi efni, og það myndast líka fleiri krabbameinsvaldandi efni svo akrolein, acetaldehýð sem við þekkjum til dæmis gegnum áfengið, og þetta allt krabbameinsvaldandi efni þekkt, og hvað, þú veist, við erum alltaf útsett fyrir einhverju krabbameinsvaldandi efnum daglega, en þú veist, lengri tíma, fjölda ára, við erum bara eftir að vita nákvæmlega, þú veist, hvaða áhrif það hefur til dæmis á lungun. En svona það merki það að því að ónæmiskerfi okkar býr í lungunum til dæmis, það í aðalega undir húðinni, í meltingunni og svo kringu lungun, mjög mikið þar. Þannig að þegar lungun verða fá stöðu að ertingu af einhverjum efnum sem ekki náttúrulega líkamannum, þá það að ræsa svolítið ónæmiskerfið, og til lengri tíma getur að valdi bólgu í lungum og sem getur leitt til langvinna lungnasjúkdómum. Þannig að loftskiptin verða verri, við höfum þá erfiðara með að taka upp súrefni og losa koldíoxíð úr líkamannum. Þannig að það svona það sem maður hefur mest áhyggjur með lungun. Þannig að, og svo náttúrulega bæta við með þungmálumann líka, sem að því að Neytendastofa til dæmis, þegar Neytendastofa fór með eftirlitið á rafsígarettum, að þá
voru þeir duglegir að fara bara að mæta til söluaðila og gera úttekt og þá kom í ljós að oft á tíðum var búið að rjúfa innsiglið eða þeir voru með einhverja vöru sem voru með ekki markaðsleyfi og þá veitum við ekkert hvað í vökvanum og það getur til dæmis það hafa verið mælast tungmálmar eins og til dæmis blý og kadmium og króm og nikkel sem að smá magni kannski í lagi nema blýið en í miklu magni og safnast upp getur farið að valda skaða. Sérstaklega blýið það ekkert engin örugg mörk fyrir blý. Þannig að þetta alveg ótrúlega, nú ætlum ég að hætta. Já. Já, bara svona lokum hefur fengið, þú náttúrulega fengið mikið viðbrögð við þessari grein sem að þið rituðu og hafið svona, komið þið fram í flestu fjölmiðlum en hafið þið fengið eitthvað viðbrögð frá heilbrigðisráðuneytinu? Nei, ég hef ekkert heyrt frá þeim en ég hef alveg fulla trú að Alma Möller tækið þetta áfram. Willum var komin langt með bara það að tryggja öryggi barna og ungmenna hér með því að breyta reglugerðinni og setja þetta undir tóbaksvarnir. Þannig að ég hef fulla trú á að Alma tækið það áfram og við þurfum að fara að grípa í að þetta bara flæðir hérna þetta er svona nokkuð fljótlega sko. Já, þetta er algjörlega stjórnlega sko. Það er mjög og ég meina þegar þú ert nefnilega einu svona háð þá er svo erfitt að snúa tilbaka, það er svona forvarnir svo mikilvægar. Þannig Akkurat. Lára G. Sigurðardóttir læknir og doktor í lýðheilsufræðum. Þakka kærlega fyrir og svona að koma hérna og leiða okkur í sannleika rafrettur og hættur við að innbyrða slíkar. Þakka þér kærlega fyrir. Já, takk fyrir boðið. Og tók ég við það meira hér handan við hlé. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Komið sæl aftur og velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og ég ætla að ræða aðeins skaðaminnkun og ópíóða sem að uppgötvist hér á landi núna fyrir stuttu. Hingað komin Svala Jóhannesdóttir, formaður Matthildarsamtakana skaðaminnkun. Vertu velkomin. Takk kærlega fyrir. Við kannski byrjum á þessum ópíóðum, þessum sterku efnum sem að fundust hér á landi í svona smygli, nitasen. Skilst mér það heiti. Akkurat. Þetta voru 20.000 töflur af virkilega sterkum ópíóðum. Já. Ertu til í að segja okkur aðeins frá þessu lyfi? Já, sko nitasin er svona flokkast sem sterkur nýmyndaður ópíóði eða heitir á ensku synthetic opioids og er í rauninni ópíóði sem er framleiddur ólöglega á tilraunastofum út í heimi, meðal annars í Kína. Og þetta er ópíóð sem er mun sterkari en aðrir ópíóði eða morfín sem við þekkjum og í rauninni töluvert sterkari. Og flestir svona þekkja fentanyl sem er líka framleiddur ólöglegum tilraunastofum og nitasin er svona með svipaðan styrkleika og fentanyl eða jafnvel sterkara. Þannig að það eru fjölmörg dauðsföll allan heim og meðal annars í Evrópu og Norðurlöndum í tengslum við nitasin og nitasin er í rauninni svona sterkur nýmyndaður ópíóði sem er í rauninni settur í efni og ólöglega markaði og þetta sem kom hérna til landsins í síðustu viku það var í rauninni sett í svona falsaðar OxyContin-töflur. Það er gríðarlega eftirspurn eftir OxyContin-töflum bæði hér á Íslandi og í rauninni allan heim. Þetta er fyrir þá sem ekki þekkja þá er þetta ópíóði og í rauninni morfínlyf sem fólk notar aðalega bara við verkjastillingu og er notað innan heilbrigðiskerfisins okkar og ávísa að lyfjum. En svo er verið að framleiða í rauninni svona ólöglega OxyContin sem á að líkast eftir hinn raunverulega OxyContin. Og þá er það kannski fólk sem er að fara inn á ólöglega vímuefnamarka og versla þessar fölsuðu töflur og eru þá margir hverjir að glíma við mikinn ópíóða vanda.
En töflunar sem koma til sem tollgæslan lagði hald á í síðustu viku eru 20.000 falsaðar Oxycontin-töflur með nýtasinni í og voru á öllum leiðinum líkindum og leiðinni inn á ólöglegan vímuefnamarkað á Íslandi í dreifingu og sölu. Og þetta er náttúrulega verulegt ágefni. Og ef þessar töflur hefðu komist inn á ólöglega markaðina þá hefðu við öllum líkindum því miður verið að sjá hrinu af dauðsföllum. Það hlýtur að vera svona ákveð fylgni í eftirspurn og versus þetta gríðarlega magn sem lagt halda á og einhvers staðar las ég nú að það sem lagt halda á auðvitað bara brota því sem í umferð hverju sinni og það sem segir okkur að það bendir nú flest til þess að þessi efni séu í umferð. Já. Sko, já, Oxycontin markaðurinn á Íslandi mjög stór og það mikil eftirspurn eftir Oxycontin. Fólk þá farin ólöglega marka og vesla sér sér lyf ólöglega. Þetta eru einstaklingar sem eru að glíma oftast við ópíóða vanda. Þetta eru einstaklingar sem eru að reykja ópíóða. Þetta eru einstaklingar sem eru að nota ópíóði æð og jafnvel líka að mylja niður og taka í nefið eða jafnvel bara taka í gegnum munn. En já, við höfum séð svona jafnt og þétt á síðustu árum aukningu í að fólki að misnota Oxycontin og það ekki bara á Íslandi, það líka annar staðar í heiminum og við sjáum þetta meðal annars á innlagnartölum hjá S.A.A. að það eru fleiri sem leggjast þar inn sem að glíma við þennan ópíóðavanda og sérstaklega hópurum sem að reykja Oxycontin. Hann fer ört stækkandi á Íslandi. Og þetta ofsalega erfiður vímuefnavandi að vera að glíma við ópíóðafíkn. Þetta mjög ánabindandi þegar fólk fær oft mjög slæm fráhvörf þannig að myndast oft svona mikil angist og þráhyggja fólki sem háð ópíóðum. Það þarf einhvern veginn svona lífi breytist mjög hratt. En hvað eftir hverju fólk að sækjast í rauninni, hver það víman sem að maður fær út úr þessum að því við tölum að þetta í rauninni morfínlyf, þetta svona eins og sterkverkjalyf, það hefur þá væntanlega eitthvað svona sljókandi áhrif. Já, ópíóðar eru svona sljófgandi vímugjafar og þeir eru verkjastillandi og við sjáum að fólk sem að þróa með sér ópíóða vanda oft hópur af fólki sem svona á jafnvel flókna áfallasögu að baki og við sjáum það allstar hjá fólki sem að þróa með sér vímuefnavanda að þetta ekki endilega þannig að þú prófar eitthvað lyf eða efni og þú verður bara háður að eilífu. Það þurfa fleiri breytur að hafa einhvern veginn áhrif að sumi vera háðir og aðrir ekki. Þannig að það kannski svona einn hópur sem kannski að nota ópíóðana til þess að svona verkjastilla sjálfan sig og þegar ég segi verkjastilla þá eru bæði að tala þessa líkamlegu verki en líka þessa sálrænu verki því það í rauninni sami staður í heilanum sem verkjastillandi fyrir líkamlega og sálræna verki. Og við sjáum til dæmis bara í rannsóknum að fólk sem þróa með sér alvarlegan ópíóðavanda það líklegra til þess að eiga þyngri og flóknari áfallasögu að baki. Þannig að þetta svona einkenningin svo að fólk að svona self-medicata í rauninni erfið áfallastreitu einkenni. Og þetta svona ein af þeim leiðum til þess að lifa af þann mikla sársauka. Annar hópur sem við sjáum að þróa með sér ópíóðavanda fólk sem hefur lent í slysi og að glíma við líkamlega verki og afleiðingar frá því og fær mögulega upp að skrifa einhverja ópíóða eða kódín í byrjun og þannig svona þróast þessi vandi. Inn í því munstri oft mikla breytingar á eigin lífi. Fólk dettur út af vinnumarkaðinum, sjálfsmynd fólk breytist og jafnvel einangrast meir. Þannig að það svona margt sem hefur áhrif. En mér sem mikilvægt að taka fram að flestir sem fá upp að skrifa ópíóða frá lækni glíma ekki við ópíóða vanda. Þeir eru ekki sálrænt háðir efninu. Vissulega þurfa allir niðurtröppunum að hætta ópíóðum en þetta ekki það sama og ég meina það að vera að nota ópíóða og morfín á hverjum einsta tíma á öllum heilbrigðisstofnunum landsins og fólk verður ekki háð þeim. En þetta að því að nú talar þú fyrir skaðaminnkun. Já.
og við sjáum hérna vaxandi vandamál. Einhvern tímann var þetta annað lyf, núna er þetta er svona svolítið að koma svona sveiflur í þessu, finnst manni. Það er alls konar tíska og tíðarandi en alltaf sama refsistefna. Já, akkurat. Já, og þegar við tölum refsistefnuna þá tölum við oftast svona bann og refsistefnu. Það er að segja að það er svo stefna stjórnvalda og í rauninni svo leið sem farin á flestu stöðum í heiminum í dag er að það eru ákveðin efni bönnuð og það er bara listi með öllum efnunum og síðan er fólki refsað fyrir það að nota þessi lyf sem er ólögleg og refsingin felur í sér, getur falið í sér sekt, sakaskrá, sumstaðar fangelsvist, sumstaðar mikil eftirlit af hálfu löggæslu, leitir inn á heimirum og í bílum og leit á fólki. Þannig það er svona löggæsla og réttarvörslukerfi á að einhvern veginn að díla við þennan vanda. Og við bara sjáum í dag því miður að sko þessi stefna og löggjöf, hún hefur ekki skilað okkur þeim árangri sem vonast var eftir. Og í rauninni hefur hún valdið meiri skaða en að við sjáum í dag að við höfum aldrei verið með eins mörg dauðsföll. Við höfum aldrei verið með eins gott aðgengi af vímuefnum og núna. Það er líka út af tækni framförum. Við höfum aldrei verið með eins mikið magn af ólöglegum vímuefnum inn á markaðanum. Og við sjáum að annað sem þessi ólöglega markaði hefur er að það er ekkert aldurstakmark. Og við þurfum einhvern veginn að þora að horfast í augu það að löggjafinn okkar og þessi stefna er ekki að skila árangri. Bara alls ekki. Og þess vegna hafa svona lönd í heiminum verið að skoða aðrar leiðir, meðal annars að afnema refsingar eða afglapa neysluskammta. Mörg lönd eru farin að regluvæða vímuefni, sérstaklega cannabis. Sjáum svona það í vaxandi mæli og þá erum við að tala í rauninni löggjöf sem er eins og svipu löggjöfun okkar með áfengi. Áfengi er regluvætt í vímuefni. Þess að ríki tekur ábyrgð á þeim vímugjafa. Hann stýrir í rauninni framleiðslunni, hvernig má framleiða, hverju má selja og hverju má selja, hverju opnunartíminn, hvert má innihaldi vera og hugmyndin er þá að ríki taki ábyrgð á fleiri vímugjöfum, ekki bara áfengi. Akkurat. Svona svari síð stuttu. Já, kannski svo við skoðum aftur þetta lyf. Það heilbrigðis yfirvöld, þau brugðust nú eitthvað við fréttaflutningi af þessu stóra innflutningsmáli. Einmitt. Og það var boðað til einhvers konar neyðarfundar. Já. Voru þið aðilar að þeim fundi? Jú. Sko, það er bara þannig að þegar að nýta sín kemur inn okkar landamæri að þá byrjum við að taka því mjög alvarlega. Vegna þess að það eru fjölmörg dauðsföll út allan heim og í Evrópu og við erum með frá 2023 til 2025 voru 36 dauðsföll í Noregi. Og við svona erum ofta að bera okkur saman við Norðurlöndin og við í Matthildarsamtökunum erum í mjög góð samstarfi við stærstu notendasamtök í Noregi og höfum svona verið að tala hvað sé skynsamlegt að herja á við stjórnvöld. En þegar að svona efni eins og nýta sem kemur inn á okkar landamæri þá ber okkur að taka því alvarlega og þess vegna fannst okkur í Matthildarsamtökunum gríðarlega mikilvægt að við myndum fara með þetta mál eins langt og við gætum vegna þess að íslensk stjórnvöld voru ekki með neitt aðgerðapakka eða það var ekki búið að byggja innviðina þannig að við gætum í rauninni tryggt öryggi fólks, að því eins og þú segir að það er í rauninni tímaspursmál að við förum að finna þetta efni inn á ólöglega markaði í umferð og sölu. Leið og eins og þú nefndir áðan að það er í rauninni bara brot í hafi það sem tollgæslan nær. Þú veist, þessi efni finna sér alltaf leið. Þannig að við þurfum að vakta mjög mikið markaðinn og sjá eins og við getum alltaf mjög svona flóknar að gera því efnin eru ólögleg en það eru ýmsar leiðir til þess að vakta hann og þannig við þurfum að vera í rauninni miklu betur viðbúin því þegar að slíkt þetta efni fer að finnast inn á ólöglegum markaði
Og já, við fórum í fjölmiðla og í framhaldinu af því að þá í samvinnu við Afstöðu að þá gerðum við minnisblað til heilbrigðisráðherra þar sem við förum fram á 6 aðgerðir, tafarlausu aðgerðir. Og þetta eru allt aðgerðir sem í rauninni eru ekki mjög kostnaðarsamar, þær eru ekki flóknar á stjórnsýslu leveli og það þarf ekkert rosalega tíma til sér rauninni að vinna þær. Og þessar aðgerðir í rauninni væri hægt að setja bara tafarlaust af stað og í rauninni ekkert sem þarf að bíða. Heilbrigðisráðherra kallar strax til skyndifundar. Við sendum þetta síðasta sunnudag og erum boðið á fundi í ráðuneytinu á mánudeginum sem er mjög ánægilegt. Hún tók þessu alvarlega og boðar sitt starfsfólk að fundi með okkur. Og við bara fórum yfir þessar aðgerðir og í minnisblaðinu þá óskum við eftir svari frá ráðherra í lok vikunar, sem sagt næsta föstudag. Og við vonumst til að fá svör. En það er bara á morgun þá? Það er á morgun. Já. Og við svona vorum að tala okkur saman í Gummi í Afstöðu og við ætlum að gefa allan að ráðuneytin svona fram til mánudags. En við teljum þetta vera þess eðlis að Ísland þurfa að vera með ákveðna þætti í lagi þegar þetta efni kemur inn á okkar markað og eitt af því, ef ég segir bara frá þessum aðgerðum, við semst förum fram á að hraðprófi sem mælir í rauninni Nitasín sé dreift allt landið. Að svo stöddu eru við í Matthildarsamtökunum einu aðilann sem hafa verið að dreifa Nitasín-prófum. Þetta eru svona einföld bara skimunarpróf sem þú getur þá testa hvort að taflan sem þú ert að fara að nota eða efni sem þú ert að fara að nota innihaldi þetta efni. Og við viljum að þessu sé dreift í gegnum alla skaðaminnkandi þjónustu og önnur úrræði sem telja mikilvæg all land að kostnaðarlausu. Við lögðum líka gríðarlega áherslu á að naloxone nefúða yrði dreift all landið. Það eru nokkrir aðilar að dreifa því nú þegar, það eru Frú Ragnheiðarverkefnin og við í Matthildarsamtökunum, en við þurfum að auka verulega aðgengi að naloxone nefúða og naloxone nefúða er í rauninni bráðalyf, þannig ef ykkur ofskammtar af ópíóðum að þá er þetta svona nefúði sem hún getur sprautað upp í nefu af fólki og lyfið byrjar að virka þannig að fólk nær aftur öndun. Þetta bara bjargar mannslífum. Þetta bjargar mannslífum og þetta er bara fyrir það má bara hver sem er í rauninni 14 ára eldri nota þetta lyf. Þetta er bara framleitt fyrir almenna borgara að nota. Þú veist ekki að vera með einhverja menntun eða heilbrigðisstarfsmaður. Síðan fyrir við fram á að skaðaminnkandi þjónusta í landinu hafi sem sagt aðgang að því að láta mæla efni ef það koma mögulega hættulega efni í umferð. Þannig að skaðaminnkandi þjónusta sem er að sinna vettvangstarfi eins og við í Matthildarsamtökunum og Frú Ragnheiðarverkefnin að þegar við fáum ábendingu að það sé eitthvað hættulegt efni í umferð þá getum við brugðist strax við og það sem er hægt að gera er að það er hægt að fá umbúðir af í rauninni pókum eða pappír sem neysluskammtur hefur verið í eða notuð áhöld sem voru notuð til vímuefnanotkunar. Við getum sett þau í póka og farið með upp í rannsóknarstofu við lyf í eiturefnafræðum. Tækin þar eru orðin það góð að þú þarft ekki vera með brot af neysluskammti til þess að mæla innihaldið. Þú getur bara verið með svona smá agnir. Þetta er svo magnað. Og við erum að óska eftir því að það veri gerð mjög skýr boðleið að öll skaðaminnkandi úrræði á landinu leið og eitthvað kemur eða við heyrum eitthvað þá getum við tekið þetta saman í samvinnu við notendur og farið með strax. Þá myndum við fyrr vita ef eitthvað er komið í umferð. Annað sem við fórum fram á er að heilbrigðisráðuneyti í samvinnu við fleiri stofnanir gefi út svona sameiginlegt verklag þvert á stofnanir og úrræði það sem heitir á ensku Early Warning System og mörg lönd er með slíkt kerfi og við höfum verið að horfa mikið til Hollands þar að segja að þegar það kemur hættulegt efni inn á markaðinn að þá sé svona viðvörunarkerfi sem fer í gang og upplýsingamiðlun og svo upplýsingamiðlun er þrepaskipt. Sumt á heima hjá almenningi en annað á bara heima hjá
stofnunum og úrræðum. Síðan fórum við fram á að það stofnar svona verkefnahópur sem myndi meta stöðuna hverju sinni með tilliti til hættulegra efna í umferð. Þannig þetta eru mjög einfaldar tillögur sem auðvelt að setja í gang. Það eru ekki kostnaðarsamar og það í rauninni ekkert sem býður nema framkvæmdin sjálf. Þetta í rauninni allt eitthvað svona sem þið eruð að gera nú þegar, en kannski einfaldar ykkur aðeins verkið. Einfaldar okkur verkið og við þurfum að gera það miklu stærra kalibari. Núna þetta bara þannig að þetta í rauninni svolítið svona við og önnur félagsamtök sem eru að sinna þessu, en við þurfum meira til. Stjórnvöld þurfa að stíga þarna inn í og þetta á bara að vera hluti af okkar velferðarkerfi. Og vímuefnamarkaðurinn í heiminum hefur breyst svakalega á síðustu 10 árum. Við erum ekki lengur með þessi klassísku efni sem við þekkjum, amfetamín og kókaín og kannabis og MDMA. Núna erum við með tugin allan og jafnvel á meginlandinu hundruði af svona sem við kallum new NPS drug sem í rauninni bara svona ný vímuefni sem eru framleidd á ólöglegum tilraunastofum sem eru í sölu og umferð. Og þannig við þurfum að vera stöðugt á vaktinni og við þurfum að skilja og vita hvað efni í gangi til þess að raunverulega geta tryggt öryggi og heilbrigði fólks. Og þess vegna skiptir svo miklu máli að við séum með hóp innan heilbrigðisráðuneytisins sem að vakta þessa stöðu og við séum að fara að byggja upp svona okkar innvið til þess að geta tryggt öryggi fólks betur. Af því að staðan bara þannig að vímuefni hafa alltaf fylgt manninum. Hvort sem okkur líka betur að vera. Þá bara nota flestir lögleg vímuefni eins og áfengi eða lífsheilskyld lyf eða ólögleg vímuefni. Og við höfum reynt ýtrustu leiðir til þess að reyna að stöðva það að fólk noti ólöglega vímugjafa og það hefur bara ekki skilað mjög góðum árangri. Þannig að skaðaminnkun lítur alltaf á og við þurfum að vera raunsæ, þetta svona raunsæðisnálgun. Við þurfum að mæta fólki það sem það statt og reyni að bara átt okkur á því að fólk mun nota þrátt fyrir ýtrustu refsistefnu. Ég meina við erum með mikið vímuefnum okkur í löndum það sem dauðarefsing við neysluskammtum. Það stoppar ekki fólk. Það sem skiptir bara gríðarlega miklu máli að við séum með úrræði og inngrip sem tryggja öryggi, draga úr ofskammtunum, dauðsföllum að þessu hættulega efni í umferð og að við bjóðum fólki viðandi stuðning þegar þess þarf ef þau eru að þróa með sér einhvern vanda eða erfið tengsl við vímugjafana að sé eitthvað sem grípur og geti þá aðstóð í aðstóð og veitt stuðning í til dæmis vímuefnameðferðir eða annars konar þjónustu sem fólk þarf. Það sýna rannsóknir skila mestum árangri. Eða svarar ykkur? Já, það bara svarar ansi mörgu. En ég fyrir þau sem að hlusta eða horfa og með einhverjar spurningar, vantar að komast yfir próf eða nefúða, hvernig best að hafa samband við ykkur? Góð spurning. Við Matthildarsamtökunum byrjuðum 4. febrúar með nýja skaðaminnkun þjónustu á Íslandi. Fengum með mitt styrk fyrir ári síðan frá heilbrigðisráðuneytinu. Og það rauninni snýr af skaðaminnkandi þjónustu og stuðningi til fólk sem að reykja ópíóða og líka örvandi vímugjafa. En svona stæðsti hópurinn sem leitar í þjónustun okkar að reykja einmitt Oxycontin. Og við erum með vakt á þriðjudagskvöldum og föstudögum og erum á ómerktum fólksbíl og fólk hringir í okkur og við hittum á það hvað sem á höfuðborgarsvæðinu og þar erum við meðal annars með sér hraðpróf sem mæla nýtasín. Við erum líka með naloxone og Nevuan og við erum með skaðaminnkandi búna fyrir þann hóp. Eitt af því sem við erum með að við erum með svona algjörlega hreinan álpapír af því að þegar fólk að reykja úr álpapír út í búð þá veldur það miklum skaða á öndunarfærin. Það er mikill skaði og svona eiturefni í álpapirnum út í búð sem við notum í matvælinn okkar. Einmitt, ég var einmitt að hugsa það. Einmitt, ég til dæmis eftir að ég fór að stúdera þetta þegar ég var að þróa þessa þjónustu að þá nú ég hægt að setja matarleifana mínar í álpapir. Já, bara bökurpapir eða bóks. En við sem sagt látum þau fá þennan álpapir og svo erum við líka það sem gríðarlega mikilvægt að við erum í góð samstarfi við SÁÁ við að koma fólki í ópíóða lyfjameðferð á Suboxone eða Buvidal
og við getum sótt sent beiðni fyrir flýtiþjónustu. Þannig að það líða bara oft nokkri dagar þannig að fólk getur komist í þá þjónustu. Já, þannig að fólk bara hringir í okkur, það er 790-4455 og við getum bara hitt á þau á þriðjudagskvöldum og föstudagskvöldum. Við erum líka þjónusta, þú veist, all landið. Fólk getur hringt í okkur og við veitum stuðning og ráðgjöf, við getum síma og svo sendum við pakka með búnaði, meðal annars prófunum og naloxoninu út á land. Og ég til dæmis bara núna eftir þátt að þá er ég á leiðinni að pósthús að senda 2 pakka út á land. Frábært. Já, þannig að við erum á náttúrulega samfélagsmiðlum, það er bara Matthildur skaðaminnkun og fólk getur bara sendt okkur skilabóð það eða þá hringt í síman í Reykjavík-þjónustunni. Æðislegt. Svala Jóhannesdóttir, þakka þér kærlega fyrir að koma hérna og svo leið okkur í sannleikann skaðaminnkun og svona aðeins spurningum þetta sterka lyf sem nú finnst á götum, vonandi ekki en að öllu líkjum í svona einhverjum hornum einhvers þar. Þakka þér kærlega fyrir. Takk sömuleiðis. Og tók ég við því að það er meira hér handan við hlé. Þarftan að tala af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Komið sæl og verið velkomin í transfréttatíman sem er eiginlega núna í dag Vogue-tíðindatíminn og til minni komin svona okkar fréttaritari Arna Magnea Danks. Takk fyrir að mæta og vera til í tuskið og ræðum þetta mál sem að svona sumir eru búin að fá mjög mikið leið á nú þegar og segja sér allt og mikið það rætt en virðist vera samt að mörgum finnist þetta vera svona einhver kjarni, einhvern ágreining svona í okkar og einhver kannski svona pólskipti eða einhverja breytingu sem er í gangi og þú hefur nú verið kölluð til í ýmsa fjölmiðla til að ræða þetta mál og sem sagt bara og þetta kom í kjölfarið á því að Sólveig Anna sagði hérna við rauðaborðið að hún sagði eitthvað á þá leið að hún þyldi ekki þessa Vogue hugmyndafræði og þá virtist mann það vera sem sagt að því það væri kannski andstætt eða Vogue-ið hefði svona eða Vogue-flokkarnir, kannski Vogue-vinstriflokkarnir hefði svona látið stéttabaráttuna eiga sig og núna væru þeir sem væri að stunda stéttabaráttu allir að láta Vogue-ið eiga sig eða hvernig snýr þetta svona við þér? Já, sko, þú veist, það er ekkit Vogue án stéttabaráttu og eins og feministar bæði í fyrstu, annari og þriðju bylgju feminismans lögðu mikla áherslu á kvennalistinn á sín tíma þó þau hafi ekki notað þetta orð sem er náttúrulega bara innflutt orð frá Bandaríkjunum og er orðið svona reglífa hugtak yfir alls konar baráttu, jafnréttis og mannréttindabaráttu en líka baráttu, sem sagt grænni baráttu þar að segja umhverfisbaráttu og að þá er náttúrulega, þú veist, jafnréttisbaráttan barátta stéttana, hún er samofin kvennabaráttunni því að í gegnum tíðina þá hafa það náttúrulega verið konur fyrst og fremst sem hafa unnið það sem að Hulda Tortjes og maðurinn hennar Þorsteinn töluðu sig þriðjuvaktina og það eru konur sem vinna launalausa vinnu það eru konur sem að vinna láglaunavinnu og eins og Sólveig hefur bent réttilega á, það er rosalega mikið af konum að erlendi bergibrotnu sem vinna þessa vinnu og þær eru oft svona ósýnilegar í okkar þjóðfélagi og kannski ekki lyft eins hátt upp eins og við ættum að gera. Til dæmis í umræðinni og þegar flokkar íta undir hálfgerð svona innflytjenda hatur og ala og ótta gagnvart flóttafólki að þá er flóttafólk bara
sko brotabrot af þeim innflytjendum sem kom til Íslands. Langt mest af þessum innflytjendum sem eru hérna koma af Schengen-svæðinu og eru hérna löglega og það sama gildur Íslendinga. Íslendingar eru út allt að læra, mennta sig, ferðast og jafnvel bara fara út í ævintýramennsku og vinna við hitt og þetta. Okkur þykir það sjálfsagt að því að við erum, þú veist, með ákveðin hroka sem að Sólveig held ég, og ég ætla ekki að fara að segja hvað hún meinti, því þá var ég náttúrulega bara hrokafull, en ég svona, mér fannst að hún var að benda og það svona ákveðin hroki, ákveðin svona mentarhroki sem að gera verkum að við sem svona hvít og þokkalega vel menntu þjóð, okkur finnst alveg bara sjálfsagt mál að við ferum út kvipin og kappin en ætlum síðan að banna fólki frá þessu sömu löndum og við erum að fara og vinna, starfa, mennta okkur að koma til Íslands. Nú til dæmis hefur það vaxið alveg gífurlega bara út af því hvað námið orðið dýrt, það að segja læknisfræðinámið, læknanámið, að læknar eru að mennta sig það sem var áður kallað, þú veist, á bakvið járntjaldið. Sem sagt í Austur-Evrópu og að koma tilbaka með alveg prýðismenntun og mjög góða menntun en þú veist þetta eru lönd þar sem að oft mikil fátækt og þetta eru lönd sem eru í ESB eða EES eða á Schengen og þau mega koma hingað og að vinna og við þurfum að fara að horfa á þetta fólk ekki sem við og hinir heldur, þetta eru bara allt saman við og þannig að stéttabaráttan náttúrulega bara hluti af þessu mengi hún alveg jafn mikið vóg eins og allt hitt en eins og Alexandra Brím borgarfulltrúi benti á að þá þetta vóg náttúrulega innflutt orð og kannski nær ekki vel að útskýra þú veist íslenska veruleika og hvernig allt samofið hérna á Íslandi. Það miklu styttra á milli okkar. Það miklu styttra á milli fólk sem að langskóla gengið og fólk sem að þú veist, hefur hætt eftir grunnskóla. Okkar svona hæst launuðustu stöður eru oft stöður eins og að vera að vinna sem hásæti á skipi. Ef þú ert á góðu skipi, þá ertu með margfaldsinnum meiri laun heldur læknir á spítalanum. Þannig að menntun og síðan, hvað við segja, þjóðfélagsstaða, þeir geta alltaf hönd í hönd. En aftur á móti, þú veist, þá baráttan svolítið öðruvísi. Og baráttan okkar fyrir virðingu, fyrir þar að segja að við berum virðingu fyrir hverjum og einu okkar. Burt sér frá stöðu, en líka burt sér frá kyni, kynvitund, kynhneigð, húðlit, trúarbrögðum eða fötlun. Og það skortur þar á. Og það þá, getum við sagt, og þýtt þetta hugtak vóg, að vera vakandi. Að vera vakandi fyrir umhverfinu okkar. Að vera vakandi fyrir hættulegum og ógnandi breytingum í samfélaginu. Og raun og veru þá skiptir ekki máli hvort það hægra megin eða vinstra megin. Þetta snýst að annarkvort vill fólk fara aftur á bak þar sem að hlutinu voru á ákveðin hátt, þar sem að konur höfðu lítil sem engin völd, þar sem kallarnir réðu öllu og stéttaskiptingin var afgerandi og allt var mjög skýrt eða við viljum fara fram á við og þá viljum við vinda ofan að þessari stéttaskiptingu en við getum heldur ekki sagt að einhver sem að búin að eyða gífurlegum fjármunum í fjárfesta í sjálfum sér við að mennta sig að hann eigi að hafa sömu laun og einhver sem að ekki með neina menntun. Það síðan bara allt annar og allt önnur umræða, allt annar kapitúli. Hins vegar ætti það að vera skýr krafa og vera skýr krafa okkar allra að
að við öll getum lifað af laununum okkar og við öll eigum að geta lifað af bara einu starfi en ekki þurfa alltaf að vera vinna 2 og 3 og 4 störf bara til að ná endum saman. En þetta náttúrulega virðist eins og þú segir, þessar ólíku svona baráttu leiðir, þær skarast greinilega eða einhvers staðar þetta kannski svolítið einhver vandræðagangur í tengslu við þessa virðingu sem þú nefnir vegna þess að virðingin sem að sem sagt minnihlutahópar sem ekki endilega efnahagslegir minnihlutahópar eins og þú segir heldur virðing sem sagt þá það einhver svona minnihlutahópar var að því að þeir eru taldir vera annars flokks en það kemur ekki endilega fram í launum heldur bara eru annars flokks sem krefjast þessar virðingar og viðurkenningar bara viðurkenningar á að vera og þá koma svona margir kannski sem að halda að þessi viðurkenning og virðing eigi að vera og við höfum talað þetta áður hérna eins og verandi mannréttindabaráttu að það þýðir það að vera algjörlega sammála þú veist að ég þurfa að vera sammála öllum skoðunum á meðan þetta snýst að ég viðurkenni þína skoðun að þú hafir þína skoðun þetta svolítið mikill munur og virðist svona aðeins tengjast þessu vók umræðu fyrst mér núna svo annað sem að líka kemur fram í þessu eins og segir varðandi menntunina að þetta ákveðin gagnrýni á þeir sem eru svona kannski róttækir og segja að vinstri hreyfingin hafi raunverulega bara orðið ofvók. Það líka held í gagnrýni á þá sko háskólana, rannsóknarsamfélagið að þetta sér ákveðin hræsni, þetta séu vinstriflokka, pólitíkin og vísindasamfélagið skreyti sig með því að bera virðingu fyrir öllum, vera opið fyrir öllum, skreyti sig með því að vera vók en sé á einhvern hátt máttlaust þegar kemur að alvöru baráttu, sko, alvöru stéttabaráttu, til dæmis hafi stéttabaráttan dottið út, en heldur þú líka þessi tvískilningsháttur, finnur þú stundum fyrir því að einhverju sé að skreita sig með að vera transvinir til dæmis og vera það síðan ekki og það sé raunverulega bara svona einhver hvítþvottur eða Já, það er náttúrulega þekkt sko innan hinsegin samfélagsins þessi bleikþvottur og það eru fyrirtæki út allan heim sem að stunda þennan bleikþvott að meðan það þykir í lagi að styðja eitthvað málefni og þá fer fólk á vagnin og styður að orðið en ekki borði og þetta á við svo margt í okkar samfélagi. Við sjáum það bara til dæmis að leið og Trump kemst til valda, bara leið, þá eru ákveðin stór fyrirtæki sem hætta að styðja Pride, hingað og þangað. Ekki bara í Bandaríkjunum, heldur út allan heim. Og við sjáum líka að það hætta að stórar verslunarkeðjur sem seldu sko hinsegin fána og svona alls konar bara saklausa varning að þau hætta að selja hann af ótta við að meginstraumur samfélagsins væri núna orðin anti-vók en þetta náttúrulega alltaf skilgreining á hugtökum og hvernig þú og hvaða skilning þú leggur í orði vók og hvaða skilning þú leggur í orði skoðun því að þegar fólk segir ég má hafa þessa skoðun transfólk ógeðslegt þetta ekki skoðun ef þú setur í staðinn fyrir trans og setur bara orðið börn ógeðsleg myndi þetta í huga að segja þetta það myndi engum þetta í huga að segja þetta þannig að segja svona hluti ekki skoðun og við erum allt of oft að fela okkur á bakvið eitthvað sem skoðun, sem ekki skoðun og þegar manneski eins og ég eða sem að búið að stimpla sem einhvers konar vókista hægri vinstri og mér finnst það bara allt í lagi því að í grunninn þýðir vók bara að vera góð manneskja og þykja og vera andum bara mannkyni í heild sinni og mannréttindi að þá
Varandi skoðanirnar. Já, að það veist að þú veist þegar fólk svona notar þetta, þú veist, og segir að ég sé að beita það kúin, að ég sé að beita það ofbeldi, eða fólk eins og ég sé að beita það, þú veist, ákveðnu ofbeldi með því að vera að segja við það, þetta er ekki lagi, þetta er ekki skoðun. Þá er það leið að segja að það vill hafa réttinn til þess að níða mig fyrir hvað ég er. Það vill hafa réttinn á að líta á mig sem óaðri. Það vill hafa réttinn á að tala á þann veg og ber fyrir sig málfrelsi að það megi að það þurfi ekki að bera neina virðingu fyrir mér sem lifandi mannesku. Þannig að sko þá erum við komin út í eitthvað allt annað og þá erum við bara komin út í það að við erum farin að rífast hvort að ég eigi og fólk eins og ég eigi yfir höfuð að hafa ykkur mannréttindi eða ekki. Þá er það þeirra skoðun í raun og veru að ég eigi ekki að hafa mannréttindi og ég sé bara geðsjúklingur og þetta hefur fólk skrifað, þú veist, í hönnum. Þú hefur nú byrt núna og byrt í fjölmiðlum bara sko skelfileg ummæli sem að þú hefur fengið og þér var bent á að safna því saman og stór merkilegt svona haturs orðræðu arkíf sem þar er. Já, ég meina í mörg ár þá náttúrulega bara, þú veist, eitt í þessu eða leiti þetta svona fram hjá mér, blokkeraði, þú veist, hægri vinstri og það var raun ekki fyrir en bara, þú veist, að ég var beðinn af lögfræðingi raun og veru að safna ykkur saman og og ég gerði það bara í smá tíma og það sem ég birti var bara að brota því sem ég safnaði og og þú veist, og ég er náttúrulega ekki allstar, ég er ekki inn á öllum gruppum, öllum síðum, þú veist, ég er ekki bara, þú veist, stöðugt að skanna eitthvað svona, þú veist, skítakomment yfir sjálfa mig, þannig ég veit alveg, þú veist, ég veit alveg að þetta er bara pínulítið brot af ísjakanum, en ég byrti þetta að því að ég hef verið sökuð að ljúga, ég hef verið sökuð að gera of mikið úr hatrinu og að benda á hatrið, þá hef ég sjálf verið sökuð að hata fólki sem er að benda á eða er að senda mér þessi haturskilaboð. En þú veist, ég hata engan og ég hata ekki þetta fólk heldur. En ég ætla ekki að láta það vaða yfir mig og ég ætla ekki að leyfa hrekkjasunnum að vinna. Ég leyfði hrekkjasunnum að vinna einu sinni þegar það var ráðist á mig þegar ég var 11 ára af 8 strákum og mér var misþyrmt illilega og hópnauðgað og ég hef sagt það áður opinberlega og ég dó þann dag og það tók mig 30 ára að tala það og ég hef farið gegnum, þú veist, fjöldamargar áfallameðferðir til að vinna úr þeim áfallum sem ég gengi í gegnum. Þannig að sko ég hef rödd og ég tek valdið tilbaka og ég skila skömminni með því að tala um þetta. Ef að fólki finnst ég vera að beita því kúun að því ég er að benda á þeirra skoðun innan gæsalappa sé fjandsamleg, þá verður bara að hafa það. Það verður bara að horfast augu sjálft sig. Þú veist, það er bara staðreind leið og þú ferð að virða skoðanir sem eru bara manns fjandsamlegar og niðrandi, þá er það ekki skoðun. Þá er það bara ofbeldi. En ég finnst svolítið mikill munur eins og þegar þú ert að lýsa þessu út frá þinni reynslu og ég veit ekki svo sem eins og með það réttin á að hafa skoðun eða réttin á að tjá skoðunina, þú veist svona kannski hvort er hægt að gera eitthvað greinarmun þar á eða svoleiðis en þú ert þarna að lýsa bara, þú ert ekkert að setja þig í kannski dómarasæti eða lögreglusæti en þú ert að benda fólki á, þú hefur tekið þér það vald eða tekið þér það hlutverk, bara kannski ekki vald
að benda fólki á að þetta sé hatursorðræða og segja fólki frá og svoleiðis. Mér finnst þetta vera eitt. Svo náttúrulega, að því ég hugsa sko gagnrýnin á Vogue mjög mikið einmitt varðandi skoðanalöggur og hvað megi segja og þetta anti-Vogue rökin eru þau að nú megi ekkert segja og það sé bara öllum slaufa sem eitthvað segja og svoleiðis. Ekki svolítið munur af þessu eins og þú ert að gera? Þú ert í samskiptum þína veruleika og þú ert að benda á og þú ert að kvarta undan raunverulega og benda á hatursorðræðu. Og bara mjög meiðandi skoðanir og bara skoðanir sem eru þýða það að raunverulega mannréttindin eru þá bara orðin tóm. En til dæmis háskólafólk, segjum sem svo, að því núna hefur líka, ég tala við kynjafræðing og það eru nákvæðin spjóti beinast að einhverjum sem eru að gagnrýna fólk sem talar ekki nóg og þar kemur einhver sem talaði menntaelítuna mikið sem að þykist vita alltaf betur hvernig og að er þetta líka falskur óvinnur? Manni finnst eins og þú sért mjög falskur, það get ekki verið að þú sért óvinnur stéttabaráttunnar og manni finnst heldur ekki kannski að kynjafræðingar séu óvinnir stéttabaráttunnar. Hvað finnst þér þennan óvinn? Sko málið ég held að það sé miklu færri óvinnir heldur raunberi bitni og þegar fólk að tala það má ekki hafa skoðun á einu en einu lengur. Þú getur haft alveg hvaða skoðun sem og þú getur orðað þína skoðun hvar sem en orðum fylgja ábyrgð og þú verður að vera ábyrgur gjörðaðina og ábyrgur orðaðina og þú getur ekki sagt hvað sem það eru bara lög sem segja það eru meiðyrði og annað. Þú getur ekki bara drulla við næstu mannesku þó þér líði þannig og ætlast til að segja ég má bara segja það sem mér finnst. Ég meina það til íslenskt máltæki sem segir oft má satt kurt liggja og það bara nákvæmlega þannig. Þessu tilviki kannski oft má ósatt kurt liggja líka. Já, og aðgátt skal höfði í nærveru sálar. Það annað að við eigum ekki viljandi að vera að segja alls konar hluti til þess að meiða annað fólk. Það bara út á það gengur þetta að við höfum ákveðin gildi sem fólk og sem samfélag og að við séum trú þessum gildum og komum vel fram við annað fólk og komum vel fram við allt fólk. En hvað finnst þér þá svona þessa aðferð til dæmis slaufunina og það talaði svona fórnarlambsvæðinguna og þess sem talið vera hluti af Vogue-inu og sumir, ég var eitthvað að sjá, er ekki Vogue annars vegar þessi raunverulega bara eins og þú segir grundvallar mannréttinda barátta og þessi inngildingar tilraun og svona vilji til þess að vera ekki með útilokandi samfélagsgerð og ekki hatursorðræða og svoleiðis og svo kemur þessi aðferð sem svörtu listarnir sem að kannski má segja komið úr fasismannum upphaflega mikið úr hægristefnin og kannski einhver Vogue-ismi tekur það upp eða hvað segir þessa gagnrýni? Ég veit nú ekki hvernig ég á að svara þessu þetta svona gagnrýni eins og slaufunarmenning og ég spyr mig hvar þessi slaufunarmenning það hefur verið bent á menn sem hafa verið sakaðir fyrir kynferðisbrot frægamenn og þeim hefur kannski þeir hafa mist smá vinnu í smá tíma en sér koma allt tilbaka. Þeim ekki slaufað. En hver einasta manneskja sem hefur orðið fyrir kynferðisofbeldi, hún ber þau sár ævilangt. Hún í ákveðnu fangelsi og hennar líf eins og það var áður verður aldrei eins og því lífi hefur verið slaufað. Þannig að það að krefjast þess bara að fólk beri ábyrgð það ekki slaufun en fólk vill nota svona stór gífuyrði og nota orðið eins og slaufun og Vogue að ganga of langt og þá verður maður að spyrja sig akkur þessi mikla reiði akkur þessi mikla mótspyrna og þá ferðu bara alveg í grunninn og þá snýst þetta völd og áhrif og að
þeir sem hafa völdin og áhrifin að þeir óttast það að þeir sé að missa áhrif og völd og í staðin fyrir að horfa á völdin sín sem forréttindi þá eru þeir að horfa á völdin sín sem mannréttindi og að það sé verið að taka af þeim mannréttindi en ég meina ef þú ert kúarinn hérna á leikskólasvæðinu og kúar alla og það kemur einhver og stoppar þig af frá því að hreinlega að níðast á öllum hinum börnunum þá verið að taka af þér mannréttindi að því að það er mannréttindi að fá að níðast á öðru fólki? Nei, það er það ekki og það er það sem að við þú veist sem að feministar hafa bent á og þá væntanlega vókustar líka því að þetta er samofið að fólk þarf að bera ábyrgð og það skiptir ekki máli hver þú ert og hvaða stöðu þú gegnir, þú verður að bera ábyrgð. Jú, en svo er náttúrulega líka samt, verði ég þá að segja, að það sem auðvitað gerist samt er að því að þetta er orð á móti orði og þetta er náttúrulega, sko, þessi aðferðafræði með slaufunina kannski og affjúpun í fjölmiðlum og annað, sko, er kannski oft fyrir utan dómskerfið vegna þess að dómskerfinu er ekki treyst eða það er fullreynt í einhverjum málaflokkum sko. En þá verður þetta alltaf erfitt þegar að kannski er það voðalega fá dæmi þar sem að er farið með rangt mál, skilurðu, því það hlýtur alltaf getur komið upp. Það getur komið upp. Að því við vitum það alveg að ofbeldisfólkið getur líka sem sagt verið með ákveðið vókrán og bara orð tekið ásakað hina ofbeldi og verið fyrri til sko. Þú veist það er svona það gengur oft alveg á víxl hérna dómatir hverjir eru narsisistar þú veist á milli þannig að ég er ekkert að draga úr en ég er að segja ég held að þetta sé svolítið ástæðan fyrir því að við erum á einhverju leyti sko varnarlaus gagnvart þessu því að það er enginn síðan dómar svona ferli fara á stað og hvernig áttu einhvern veginn að meta það sko, á samfélagsmiðlunum hvort það er hérna mitt verið að segja satt og rétt sko, nú eru bara margar rannsóknir og sem sýna fram að það að þó að það sé alveg staðreynd að það er stundum logið upp á fólk og við vitum að það gerist að þá er það algjörlega í minnihluta það er bara pingulítið prósenta og ef að við ætlum að setja hverja einustu konu því að þetta er í megninu og oftast er þetta konur sem verða fyrir kynferðislegu ofbeldi samkvæmt bara lögregluskýrslunni þá eru 97% brotaþola konur og það er bara samkvæmt skýrslu frá lögreglunni frá Stígamótum, Bjarkarhlíð og Kvenréttindi félaginu að þá er ekki nema brot sem kærir af því að það tekur mörg ár að kæra og þú getur ekki einu sinni kært ef það er bara orð á móti orði. Ég er nú eiginlega ekki að meina það, ég veit að þetta er en ég er að meina annars konar. Ég er bara að koma að því að síðan er það bara að þú situr upp með sársaukann og þú ert ein með hennar sársauka þú getur ekki kært, þú getur ekki gert neitt og það er búið að brjóta þig algjörlega niður þá reynur að endurheimta og skila skömminni. Þú reynir að skila skömminni og endurheimta eitthvað vald. Og þá kannski talar það við einhvern sem er nákominn, sem talar við einhvern annan og allt innu er þetta orðin að einhverju sögu. Þannig verða, þú veist, einhverju ákveðna einstaklingar slaufaðir. Og í flestum tilvikum þá er alveg, þú veist, fótur fyrir þessu sögusögnum, en það er ekkit alltaf. Og það er mjög erfitt að segja, já, það er þessi en ekki hinn. Og gallin í þessu er ekki, þú veist, að benda á konunar og segja, já, þú veist, þið eru of róttakar, eða þið með ekki vera svona vakandi, eða þið með ekki vera svona miklu feministar. Heldur þurfum við að benda á hvar er sökin. Sökin er að sýnt og heilagt er réttaríkið að bregðast konum. Þar liggur hnífurinn í kunni og
þú veist, það alveg fárlegt að þú veist, að það skuli einungis vera bara 5% þú veist, sakfelling í nauðgunarmálum. Þú veist, það miklu harra í öllum öðrum málum að því sönnunarbyrðin svo gífurlega sterk að því að hún skrifið þannig akkurat einmitt til að vernda gerundunar en hún ekki skrifið til að vernda þolendur og og þetta líka svona ákveðin gaslýsing og ákveðin afvegaleiðing á umræðinni að þegar fólk að berjast fyrir réttindum hvort sem það í stéttabaráttu eða kvennabaráttu og kvennabaráttan stéttabaráttu að koma með hvað en ef allir þessir sem eru saklausir og allir sem að eiga ekki skilið og þetta nú ekki full langt gengið og þú veist og ég náttúrulega fæ að heyra það reglulega þú veist áður en ég birti þetta ég var sökuð að ljúga ég var sökuð að gera of mikið úr hatrinu ég var sökuð að mikleita fyrir mér ég var sökuð að hreinlega búið þetta til og það sífellt sönnunarbyrðin sett á minnihlutahópana ef einhver úr minnihlutahóp hvort sem að það kona af erlendu bergi brotnu transkona eða kona með dökkan húðlit ef hún bendir á eitthvað svona misrétti þá alltaf sagt henni, já, hvað sönnunin? Svo ég sýndi bara brot af því brot af þessu hatri sem þarna úti bara brot og þannig að, þú veist, ég sannaði þetta en nú þegar eru komna raddir sem segja bara, já, þú veist þetta nú bara mistúlkun og þetta nú bara þú veist, koma strax með gaslýsingar en ég ekki að slaufa einum en einum þetta eitthvað sem að þegar flestu tilvikum ekki alltaf, þetta karlmenn það líka þær þarna í flestu tilvikum þá þau setja þetta fram þú veist, á netið opinberlega og þau hljóta þá að standa bara með sínum orðum og ég bara skoraði þetta fólk að þú veist, ef að það svona virkilega hata mig í staðan fyrir að þykjast núna allt innu hafa samkennd með þessu ofbeldi sem ég verð fyrir að bara standi lappinar og viðurkenna þá bara hverju þau eru þú veist, í staðan fyrir að vera að fela sig á bakveg einhvern sýndar góðmennsku og vegna þess að ég get freka borið virðingu fyrir einhverju manneskju sem að bara virkilega trúir því að ég sé bara allt sem ömurlegt og hatar mig einlæglega og þorir að segja það opinberlega heldur en einhver sem að pukrast með þetta og senda þetta í engaskilabóðum eða skrifitinn á lokuðum grúppum og síðan þykjast ekki kannast við eitt eða neitt þegar þetta gert opinbert. Það eru bara gungur. Þetta náttúrulega talandi sko einmitt ykkur aðferðafræði, þá þetta náttúrulega sko hörmuleg aðferðafræði bara hatursorðræðunar og í nafni skoðanafrelsisins einmitt, eins og þú segir. En hvað finnst þér þá þegar að það náttúrulega þessi antivókismi sem sumir segja hann sé bara, það nú eiginlega engi sem antivók og svo leiðis, en það hann náttúrulega staðarind eins og í trumpismannum, þú veist, þetta notað, þetta hugtak verður notað, það ekki sem réttlæting á því þá að réttlæting fyrir ákveðina hatursorðræðu, getur það ekki verið? Jú, auðvitað það notað, það notað og það eru náttúrulega gaslýsingar og allskyns afsakanir sem alltaf setta fram. Það engin manneskja í sínum kjarna sem trúir því að hún hafi rangt fyrir sér. Sérstaklega ekki manneskja sem narsissisti því að hún ekki tilbúin að horfast í augu við það. Ég meina fólk sem kýs Trump það trúði að það var að gera það rétta. Mikið af því núna í dag það sér eftir því en ekki út af mannréttindamálum heldur bara því að allt innu þá kostar allt miklu meira þannig að það algjörlega bara sjálfmiðað og bara að hugsa sjálft sig. Núna verið að taka fyrir í bandaríska þinginu frumvarp sem heitir því fallega nafni Save Act sem mun gera fyrst og fremst konum erfiðara fyrir að kjósa
og 70 milljón kvenna munu nánast ekki geta kosið. Að þetta þýðir að þær þurfa að hafa vegabréf og fæðingavottorð með sama nafni og sko 50% Bandaríkjamanna eiga ekki vegabréf. Og og vegabréf kostar sko núna í kringum $160. Það er fullt af fólki sem að einmitt kaus Trump sem að á lágmarks framfærslu, verkalýðsstéttin sem að gafst upp á akkurat menntaelítunni, sem að hefur ekki efni á því að kjósa. Nei, til þess að hefur ekki efni á því að rauninni að fá sér vegabréf til þess að geta kosið, af því að þau þurfa að hafa 2 skilríki og annað verður að vera fæðingavottorð og þetta verður að vera sama nafni. Nú giftar konur í Bandaríkjunum taka undantekningarlaust upp nafn mannsins ef þau eru í gagnkynhneigðu sambandi og þetta þýðir að þær verða sækjum sérstakt skírteini sem líka kostar pening til þess að sanna það að þær hétu þessu nafni fyrir giftingu. En sko hvar er óvinnurinn, skilur, ef það verða búið til óvinn, ekki sökudólkurinn, en þú veist, hver að því ef að til dæmis vinstrafólk, sem sumt vinstrafólk, sem að telur sig vera róttækt og í stéttabaráttu til dæmis, kalla sig kannski ekki anti-woke, en væri hægt að segja að sé anti-woke, allavega hann kemur fram að segja að sé á móti wokeinu, svo eru það náttúrulega hægri menn og eins og trumpistar sem eru bara opinberlega anti-woke og margir á Íslandi sko, í sjálfstæðisflokki, miðflokki sérstaklega, sem hafa komið svona fram beinlinis og talað þetta woke niður. Þú veist, maður skilur ekki alveg hvar þetta fer eitthvað á skjön, þú veist, hvar eru þau þessir til dæmis hægri og vinstri, hvar eru þau saman, hvar þá ná þau saman eða hvað? Já, sko, þú veist, það eru náttúrulega svo margir ásar bara í lífinu og í pólitík og það er ekki bara hægri og vinstri. Það er líka, þú veist, hvar þú stendur í alls konar málum. Íslendingar til dæmis skiptast leiku við í helmingsfylkingar þegar kemur að Evrópubandalaginu. Íslendingar skiptast í fylkingar þegar kemur að hvalveiðum. Við erum endalaust að skipta okkur í alls konar fylkingar. Og þannig að við þurfum að fara að finna svona ákveðin sameiginlega flöt. Hvaða flöt eigum við sameiginlegan og sammannlegan og svona fara að nálgast því út frá því. Það að vera anti-woke vil ég meina að annarkvort þá skilur ekki hugtakið eða að þú ert búin að hengja það á eitthvað ákveðið sem að þú ert mótfallin og það getur verið til dæmis að þú hafir ákveðið að þetta sé hugtak sem til eingöngu svona velmenntaðri millistétt og þá yfirleitt hvíta fólkinu og þetta velmenntaða millistétt hefur alveg snúið baki við og gleymt þú veist verkalýðsbaráttunni og verkalýðsfólkinu. En málið er að þú getur ekki verið woke þú veist ef að þú ætlar að fara í kjarnan á þessu orði nema þú beri virðingu fyrir öllu fólki og eins og ég segi þá er verkalýðsbaráttan þar inni líka en ég lít hvorki á mig sem vinstri eða hægri ég leit á mig sem vinstri manneskju mjög lengi en núna þá segi ég bara ég fyrst og fremst ég er mannréttindamanneskja ég stend fyrir mannréttindum og ég get unnið með hverjum sem ég get gengið með hverjum sem að vill styðja við mannréttindi í víðum skilningi og ég er ekki tilbúin að gera afslátt af mannréttindum engra hvort sem að þú ert kona af erlendu bergibrotnu eða fötlukona eða transkona eða dökkkona það bara þú veist eða dökkmanneskja þá er ekki tilbúin að gefa afslátt af mannréttindum og mér finnst leið og þú ert farin að gefa afslátt af mannréttindum
jafnvel þó þú sért bara að gefa afslátt af mannréttindum sumra en ekki annara, þú veist, og farin að draga ykkur í dilka, þá náttúrulega ertu orðin anti-vók. Og þá finnst mér sko, svona sem ég myndi skilgreina mig sem vinstri manneskju til dæmis, mér finnst það ekki vera svona sönn vinstri hugsun, þú veist, að gefa afslátt á mannréttindum, bara ekki með neinum, og ég get ekki eiginlega skilja hvernig hægt að skilja þetta að, sko, þú veist, stéttabaráttu og mannréttindabaráttu til dæmis. Mér finnst það vera, eða sko, ég skil hvernig það hægt í einhverju svona strategíu, skilur, að því þú raunverulega þarft að ná til breiðs hóps og þú ætlir bara ekki að vera sérstaklega nefna mannréttindi einna frekar en annara eða svoleiðis, en það getur maður skilið ákveðin svona strategíu, en ég get ekki skilið að það sé grundvöllur hreyfingarinnar sko, og það að einhver vinstriflokkar sjálfur og kannski flestir hafi snúið baki við svona þessu grundvallar réttlæti sko, og finnist nóg bara svona haka við ýmislegt og sé ekki raunverulegri baráttu, þá við kapitalisman að segjum til dæmis, þá get ég ekki séð hvernig það eigi að réttlæta það að vera á móti, að ætla að hætta að haka við, skilur, að ætla að bara ekki að styðja við mannréttindi og inngildingu. Bara, mann finnst það svo bara furðulegt, sko. Já, ég meina fólk réttlætir þetta fyrir sér á alls konar máta. Til dæmis hefur fólk réttlætt sitt hatur gagnvart transkonum, að það sé að gera það vegna þess að við erum ógn við aðrar konur, og það sé að gera þetta til þess að vernda börnin og konunar. Það engar rannsóknir sem sýna fram á það, bara ekki neinar, og það til fullt af rannsóknir sem sýna fram á það í gagnstæða. En þeir sem að hata aftur á móti transkonur, þeir leita og finna kannski, þú veist, einhverja transkonur sem hefur verið segum glæp. Og þetta getur fundið það, en þú getur fundið það í öllum þjóðfélagshópum. Og það að einhver ein transkona hafi verið segum glæp, þú veist, ein sem að þeir taka alltaf upp, sem að var kærð fyrir kynferðisglæp í Skotlandi, og það stöðugt verið að benda á þessa konu af hatursfólkinu, og þetta á að vera sönnum fyrir því að allar transkonur séu ógeðslegar. Við getum þá bent og sagt, ekki var Adolf Hitler sérstaklega flottur einstaklingur, hann kom frá Austurríki upprunalega, eru það ekki allir frá Austurríki bara, þú veist, vont fólk? Og síðan getum við haldið áfram endalaust, og við getum alltaf fundið í öllum þjóðfélagshópum, þú veist, rótin epli, en að standa, þú veist, fyrir mannréttindum og taka afstöðu með mannréttindum sumra en ekki annara, það þú veist, já, ég myndi segja að það var ekki hreinræktaður vókismi, og en heldur ekki hreinræktað anti-vók heldur. Og þetta vók eins og bara, þú veist, hefur verið bent á, náttúrulega tökuorð. Er þetta gott orð svona? Finnst þér að vera hjálplegt fyrir okkur? Sko, mér finnst að öll orð sem að svona hatrið ákveður að taka og slengja fram og reyna að nota þess að móðga og bara svipað og var gert með kvenréttindakonunnar þegar var kallar rauðsokkur, og það var verið að reyna að gera lítið úr þeim, þá tóku þær þetta bara nafn upp og gerði það sínu. Hommanir ákveðu að taka nafnið Faggi og gera það að sínu. Já. Þannig hinsegin fólk tók nafnið Kve sem var sem þýðir hinsegin og gerði það að sínu. Þannig að þú veist það hluti að því að taka valdið tilbaka, að bara segja, þú veist, ef fólk segir þú ert svo ógeðslega vók, bara segja takk, já, ég það, og hvað með það? Þú veist, þá ertu búin að taka valdið tilbaka og þú ert búin að gera orðið að þínu. Þannig að orðið raunverulega má segja hafi dálítið vakið okkur eins og það ber með sér í merkingunni, að þá hefur það dálítið vakið okkur til meðvitandur mikilvægi sko baráttunar, eða þú veist hvers konar gildi við viljum hafa allir grundvallar. En Arna Magnea Danks
við verðum víst að hætta núna, tíminn búin og erum við ekki bara búnar að sko sirka afgreiða þetta með vók? Jú, ég með langar að segja bara lokum. Já. Þú veist, ef þú ert ekki vakandi vók, þá ertu sofandi. Takk fyrir það. Þannig að við bara eigum að vera stolt af því að vera vók. Hlustendum og áhorfendum, þakka ég fyrir að vera með okkur og vonandi eru allir vakandi hérna í samræðinu með okkur og við erum sprelllifandi og sprellvakandi og ætlum meiri sig að halda samræðinu áfram í næstu viku. Ég heiti Oddný Eir og ég þakka Laufey Líndal Ólafsdóttur fyrir að varpa samræðinu yfir til ykkar. Og Arna Magnaða Danks, við ætlum að tala myndina þína Ljósvíkingar og verðum að gera það næst, því hún er alveg stórkostleg til hamingju með hana en við erum að tala vók núna. Takk fyrir það. Já, takk. Þarstan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, komið sæl og blessuð, við ætlum að ræða þáttaröð Adolescence, heitir hún þegar kannski kannist við hana. Hún hefur verið sýnd á Netflix núna undanfarna vikur. Ég held að megi segja að hún hafi slegið í gegn. Ég til dæmis sem hef ekki mikið tíma til að horfa á sjónvarp. Ég horfði á hana í einum rykk og hafði þó engan tíma til þess að horfa á hana. Tók að mér hálfa nótt af þegar mér varst hún byrja þannig og hún hélt mér alveg til enda. En þessi þáttaröð var í fréttum í gær vegna þess að landlæknir hann sendi tengiliðum og skólastjórum í heilsueflandi grunnskólum erindi þar sem lagst var gegn því að landlæknir leggst gegn því að nemendum verður sérstaklega sýnd myndin eða þættirnir eins og sagði í frétt Vísis þetta mál í gær. Ég held að Vísir hafi fyrst sagt frá þessu og maður hefur heyrt svona skynjað þá á samfélagsmiðlum að við erum ekki á einni skoðun með hvers vegna og hvað aðstæður þarf til að ungmennin okkar horfi á þessa mynd, horfi á þessa þætti og kannski læri af þeim. Og við erum svo heppin að hér eru fræðingar í öllu í þessu ágæta samfélagi okkar Íslandi og einn þeirra er prófessor í félagsfræði upp í háskóla og er með kursum að ég held svona dagurmenningu og hann er komin hingað til þess að ræða þetta mál við okkur. Viðar, komdu sæl blessaðar. Sæl blessaðar, takk fyrir boðið. Já, það er gaman að fá þig. Ég var að rifja það upp að ég hef fylgst með þér og hvernig þú hefur verið og skrifað það blaðagreinar og fréttir. Þú hefur verið að tala töfrana sem að felast í félagslegum samskiptum og þú hefur haft áhyggjur af því hvernig internetið og samfélagsmiðlar og þessi einangurinn sem að fylgja nýrri tækni hefur leikið okkur ekki sett. Jú, ég hef verið að fjalla talsvert það að svona, þessi fyrring samfélagsins sem ég segja, það sem að svolítið samskiptin breytast og þverra og ég segi svo þessi augliti til augliti samskipti eru okkur svo dýrmætt. Já. Þau eru atóm samfélagsins, þau eru það sem byggja upp samfélag. Já. Það er að vera í hitta fólk, það er að vera á sama stað og fólk. Já. Og bara það að vera að labba úti og mæta ykkurum og bjóða góða kvöldið og kinka kolli, þú veist, það eru svona, segi félagslegi töfrar í litlu magni. Já. Þannig að þá er fólk með öðrum hætti að segja bara við erum í þessu saman. Já. Skilurðu sko. Og í gegnum samskipti þá smitast svona sameiginlegar tilfinningar og hugmyndir og gildi og allt þetta. Og þetta gerist allt í gegnum samskipti fólks. En þegar að samskiptin og kannski síðustu svona mestu samfélagsbreytingar síðustu 2 kynslóða hafa verið á tækjunum og tólunum sem við notum til samskipt og afþreyingar. Og sem að fela í sér ýmist tækifæri og allt það, en hafa þennan svona hafa þessar afleiðingar að svona hversdagslega samskipti þau breytast að vera öðruvísi og dregur úr þeim og þá kvarnar svolítið úr samfélaginu sjálfu sem fyrirbæri. Já. Og ég held að það sé slæmt og leiði til þessarar fyrringar mörgu leyti.
Og þetta hansi mikil breyting sem hefur orðið á skömmum tíma sem að vitni aftur til adolescence. Þar koma við sögu emojis eða tákn og hvernig sem sagt hérna það orðið til alveg svona parallel universe, sérstakur táknmála heimur við hliðina á þessum sem að við lifum í og þar getur kannski verið eins gott að mistiga sig ekki. Já, klárlega og þessi samskipti sko þau eru önnur og samskipti gegnum skjái eru alltaf takmarkar en samskipti augliti til auglitis. Vegna þess að hugsa okkur þegar við eigum samskipti, sko, í hverju felast samskipti? Þau felast í orðunum sem við notum og tungumálun okkar. Já. Það færist á milli, einhverju leiti, skilur við gegnum skjáina. Við notum þagnir. Og þagnir eru rosalega sterkt samskiptatæki sko, þegar við eigum samskiptum og allir svona sem hafa lent í svona rifrildi við maka sinn sko, sem beitir þagnartaktíkinni vita það hvað þögn getur verið sterkt samskiptatól. Við notum svipbrigði, augnsamband, gríðarlega mikilvægt í samskiptum til að svona deila tilfinningum og ná einhverjum tilfinningalegum tengslum. Og það ekki hægt að ná augnsambandi gegnum skjá, það ekki hægt, skilur við. Líkamstjáning, nánd, snerting, lykt, hvernig við skreitum okkur allt. Þannig að það mjög lítið hluti samskipta sem að fer í gegnum skjáin okkar. Og þessna hefur við verið að gagnrýna það sem ég kalla skjásamfélagið, skilurðu. Það sem að skjáriðnir eiga að koma í staðinn fyrir hefðbundin augliti til augliti samskipti. Og ég segi að þetta sé mikil rökvilla að halda það sé raunin. Vegna þess að þessi tilfinningarlega tengsl og allt það smitast ekki með sama hætti gegnum skjái eins og í gegnum augliti til augliti samskipti. Rannsóknir í taugavísindum sýna það að í gegnum augliti til augliti samskipti þá sem hefur áhrif á heilastarfsemi okkar. Ef að samskipti með eru bara eðlileg eða jákvæð þá hefur áhrif á heilastarfsemi okkar. Ítur undir myndun hormón og boðefna sem að stuðla vellíðan, stuðla samheldni og allt þetta. Og þetta gerist allt í gegnum slík samskipti. Í gegnum skjáina þá sko örfast önnur svæði heilans heldur en kannski þessi. Þannig að punkturinn minn þessi að þó að skjáirnir sko geti verið fín viðbót og að eiga samskipti gegnum skjá geti verið viðbót við augliti til augliti samskipti þessi hefbundu, þá koma þau ekki í staðinn. Við verðum að passa upp á að eiga í samskiptum, félagslegum og mannlegum samskiptum við fólki í kringum okkur til þess að stuðla veljan okkar, til að stuðla að samheldni, til að byggja upp samfélag. Og þarna finnst mér brotalömin vera í samfélagsþróuninni einhverju leiti að þessi augliti til augliti samskipti hafa verið talin svona bara kannski óþörf og bara þvælast fyrir að því bara við byggjum alltaf á samfélagi á að vera skilvirkni og hagræði. Fólk þarf ekki að fara í bankan, fólk þarf ekki að mæta í skólan, fólk þarf ekki að hittast, fólk þarf ekki að gera hitt og þetta. Og á sama tíma þá kvarnast upp úr öllum þessum snerti flötum þar sem við búum og myndum félagslega töfra með alls konar fólki og alls konar stöðum, myndum tengsl, fáum hugmyndir, vefum vef samfélagsins með einum öðrum hætti. Og það að bara hitta fólk, bara segja góða kvöldi við þann sem við mætum á göngustígnum eða hitta fólk í búðinni. Þetta allt svona bara krónur sem safnast saman í skál út allt samfélag sem mynda samfélag og mynda félagsstöðu samfélagsins. Eitt dæmi í morgun þegar ég ók í vinnuna, stundum labba ég í vinnuna en í morgun þurfti ég að aka og ég stoppa við gangbraut. Bara vegna þess að ég var í góðskapi. Ég þurfti þess ekkert. En það var hérna ung kona sem var að nálgast gangbrautina og ég hugsaði með mér ég get alveg stoppað við þessa gangbraut áður nú fyrir á hana bara til þess að sýna henni að ég beri virðingu fyrir henni. Og veistu hvað hann gerði? Ég veit hann nefnilega. Ok, hvað með það? Hún stoppaði á miðri gangbrautinni, sneri höfðinu og horfði svona fallega til mín og brosti og ég horfði fallega til hennar og brosti. Og þetta var frábær byrjun á því. Þetta eru félagslegi töfrar. Þetta eru nákvæmlega félagslegi. Og ég get sagt þér annað, það því ég mikið búin að vera skoðað undanfarnum árum. Sko, þú veist, við tökum ekki endilega eftir þessu, að við lítum á þetta sem hversdagslega hluti. Og ég að segja þessu dýrmætir, þess vegna er ég farin að spotta þetta meira. Að þegar þú stoppa fyrir eitthvað á gangbraut
oftar en ekki einhvers konar bara takk, kinka kolli oftar en ekki og ég myndi segja í flestum tilvikum og ég líka sko bæði þegar ég að keyra og ég fer mikið á rafmagnshjóli og fer mikið og mér finnst fólk vera mjög svona, þú veist, svona stoppa og allt það sko. Arlótt. Og ég þakka alltaf fyrir mig, skilur og ég held að þetta sé þessi litlu atriði, þessar krónur sem safna saman í skál, almenn kurteisi, almenn virðing og allt þetta, eins og segi, samskipti geta verið alls konar. Þetta voru dýrmætt samskipti á þess að þau höfðu sagt orð. Mjög dýrmætt. Þannig að félagslegu töfrarnir liggja í þessum hversdagslegu samskiptum og ég að kalla þetta félagslega töfra vegna þess að við lítum á að þetta sé bara svolítið óþarfi, skilur við. Og þess vegna ég að reyna að draga athygli fólks að þessum litlu atómum samfélagsins, sem atómsamfélag, þarna myndast samfélagið, sem að segir okkur bara, við erum í þessu saman og við hjálpumst að við þetta og við erum í samfélagi. Já, og það sem gladdi mig sérstaklega þarna, af því það voru margar hugsanir sem að fóru bara hausinn á mér í kjölfar þessa atviks. Það sem gladdi mig mest, það var aldursmunurinn. Mér hefur stundum fundist eins og að krakkar séu aðeins meira með hausinn niður í göttunni heldur en við sem eldri erum sem ekki skrítið vegna þess að uppeldisveröld þeirra önnur heldur en okkar. Við þurftum algjörlega að reiða okkur á það að hitta hvert annað fysiskt. En núna hálfur heimurinn, hann fer fram í einhvers konar fjár með rafrænum hætti. En við skulum þá kannski þoka okkur þarna aftur yfir í þessa þáttaröð, það svolítið snúið að ræðana af því að það náttúrulega kannski helmingur okkar hlustendu áhorfenda sem ekki hefur séð þáttaröðin og maður vill ju ekki skemma fyrir þeim upplifunina. En tengt því sem þú varst að ræða áðan þá augljóslega kemur óöryggi við sögu. Og það getur leitt til hræðilegra atburða. En ef við byrjum kannski bara þáttaröðinni, sko, af hverju hún hefur svona mikil áhrif. Já. Ég hef verið í Háskóla Íslands í félagsfræðina sem ég kenni, að verið að kenna námskeið sem heitir félagsfræði dægumenningar. Já. Og það sem við erum að sko nota einmitt sjónvarpsefni, sjónvarpsþætti, bíómyndir, tónlist, leikhús og alls konar skáldskap til að læra félagsfræði, til að gera rannsóknar á félagsfræði, til að skilja lífið og tilveruna. Og vegna þessi gegnum skáldskap, þá fáum við samt innsýn í samfélagsgerð, við sáum innsýn inn í hvernig þetta virkar allt saman. Og við erum átt okkur á því að þeir sem að búa til þetta efni, þeir ekki í einhverju tómarúmi. Þannig að svona skáldskapur alltaf afurð samfélagsins, skilur þú ert alltaf mótaður af samfélaginu í kringum þig, hvað sem kemur frá þér, skilur, þannig að það alltaf einhvers konar birtingarmynd af samfélaginu. Og með því að nota skáldskap, sjónvarpsefni, í slíkri greiningu til að fá innsýn í samfélagið, þá bæði fáum við innsýn í heima sem að við kannski höfum ekki aðgang að öllu jöfnu, skilur við, bara í alvarleg samskipti í glæpa heima eða hvað þetta nú við fáum innsýn í heima sem við höfum ekki öllu jöfnu og einnig þá getum við kannski svolítið bara aðeins hægt á tímanum við getum aðeins svona frist augnablikið hægt á tímanum og reynt að sjá bara hvað var þarna að gerast og þessir þættir, adolescence snilldin í þeim kannski helst svo að hvernig þeir eru teknir og hvernig þeir eru svona settir á borð fyrir okkur. Hver þáttur ein taka. Alveg með ólíkindum. Þeir eru ekki klipptir eins og alla, þeir eru bara ein taka. Og samt sko farið víðan völl. Farið víðan völl og ein taka sem gera það verkum að sko það hægir á tímanum. Þannig við fáum einhvern veginn svona betri tilfinningu fyrir þessum atburðum sem að gerast. Þeirri, það ekki hraðar klippingar á næsta atriði, þá drögumst við inn í þessa heima sem að allar persónurnar eru líf og hrærast í og þetta svona synkar á sletta, þetta synkar meira inn, það verður meiri þungi, þetta gerist hægar og ég held að það sé sérstaklega mikilvægt í tíðarandanum sem í dag
það sem við gefum okkur ekki tíma, fólk les minna bækur, skilurðu, það gefur sér ekki tíma í það, les ekki langar blaðagreinar, það þarf alltaf að vera svolítið snöggt og svona skilurðu sko, og afgreitt með snöggum hætti og mjög einföldum hætti. Og þarna í þessum þáttum þá náðu þeir að halda athygli áhorfenda sem að setjast niður í þessa hægu atburðarás og þess vegna miklu áhrif meiri en ella. Og þess vegna held ég að þetta séu sérstaklega góðir fyrir og mikilvægir á þessum tímamóti fyrir utan efnislegin fjallum að hægja aðeins á tímanum í þessu samfélagi sem fer með ofsahraða þessa upplýsingaflæði og áreiti sem á okkur endalaust. Og stressað og óöruggt. Já, nákvæmlega. Að hluta til, tengt því. Já, en til að skilja eitthvað fyrirbæri, þá þýðir ekki bara að lesa fyrirsagnir. Nei. Þá þurfum við að staldra við, þá þurfum við að leyfa hlutunum að mjatla og við þurfum að koma smátt og smátt inn í þetta. Við þurfum að lesa bækur. Getum ekki bara að lesa fyrirsagnir og þetta er mér þetta partur af þessari umræðu og þess vegna finnst mér þessi þættir rosalega mikilvægur og sterkir vegna þess að þeir hjálpa okkur að hægja á og við þurfum að fara að kafa í hlutina til að reyna að skilja þá og setja okkur í hugarheim þessa fólk sem er að þáttum og allt það og þess vegna held ég að þess vegna er þessi þættir mjög merkilegir og þess vegna er mikilvægt að við séum kannski aðeins að ræða þá og að þeir vekja athygli. Það náttúrulega það sem að ýtir undir mikilvægi eða þeirrar hugmyndar, alltaf sem mér dettur í hug í gær að búa til samræðu við þig hér í dag þetta mál. Það sem ýtir undir það er náttúrulega að ofbeldismál barna hér á Íslandi hafa verið mjög til umræðu við árið í fyrra var svona annars horribilus. Ég er búin að vera óbúslega lengi í fréttum árið í fyrra var sérstaklega hræðilegt fyrir svo margra hlutasækir og það er jú ung persóna kynnt til sögunar snemma í adolescens og maður einhvern veginn svona, maður fer aðeins heim á meðan maður fylgist með þessu. Svo ætla ég ekki að segja frekar frá atburðarásinni en ég held að mér hafi dottið í hug hvort mín 2 yngstu börn hvort ég ætti að hvetja þau til þess að horfa á þáttaröðina með mér. Ég á 14 ára gamla stelpu og 17 ára gamla strák og það hefur nú ekki komist í verk að hafa umræðið það en svo verði ég að viðurkenna mér bregður svolítið í gær þegar ég sé það að landlæknir hafi gefið út þessi tilmæli miðað við í rauninni hvað mér fannst þetta frábært stöf miðað við hvað umræðan hér á Íslandi hefur í rauninni tengst hörmulegum atburðum sem að kannski eru einhverju leyti skildir því sem að gerist í þessari þáttaröð og ef við bara fer þá beint í það að fá mat þitt á því meðrök og mótrök með því þegar landlæknir telur óráðlegt að þessi þáttaröð sé sýnd börnum. Já, ég skil algjörlega svona það að fólk hafi áhyggjur af stöðinni. Hún hefur verið talsvert rædd og svona, við vitum að hlutirnir er ekki í góðu lagi og allt það endilega. Og þannig að fólk vill leita leiða hvernig getum við bætt samfélagið okkar. Og fólk vill vel og fólk vill leggja sitt að mörkum hvað getum við gert til að bæta samfélagið okkar. Og þá kemur þessi svona hugmynd eða hvernig sem það er að taka þessa þætti til sýningar og sýna þetta í öllum skólum. Vegna þess að það verður gott fyrir nemendur að sjá þessa þætti og þeir myndu kenna þeim eitthvað og sýna inn í eitthvað veruleika og eitthvað. Og þegar ég var í Melaskóla 11-12 ára gamall 1981 þá kennarinn, umsjónarkennarinn þá las fyrir okkur bókina Dýragarðsbörnin sögu Kristjánu F. sem að okkar kynslóð þekkir.
sem að snýrist svona heroín, svona heroín neytenda í Berlíni í mann rétt og dapurleg afdrif þeirra og allt það. Einhvern heim sem var okkur mjög fjarri, bara börnum í Vesturbænum. Og þetta var mjög sláandi og sjokkerandi. Við horfðum á myndina og allt það. Og ég man ekki alveg hvort það var gert eitthvað í kringum þetta, en svo bara 1-2 árum seinna vorum við öll orðin blindfullnir í bæ. Já. Skilurðu, sko. Þú veist, þannig að þetta var kannski einhverju leyti líka kannski spennandi heimur, skilurðu, og allt það, sko. Og það kannski svona það sem að í hináttina sem svo landlæknir að vara við, að það eitt að hafa hugmyndir að sýna eitthvað svona efni sem að eiga eitthvað lærdómsgildi, en í hvaða samhengi það gert skiptir máli. Þú veist, ykkur eftirfylgni með því, ykkur verkefni sem tengjast þessu, skilurðu, þó að við túlkum þættina með þessum hætti, hvernig sjá börn þættina, túlka þau með öðrum hætti en við myndum gera, myndum þau sjá aðra hluti sem væru kannski spennandi eða eitthvað, skilurðu, sko. Að við getum ekkert endilega látið sjónarhorn okkar eins og við lesum í það með okkar lífsreynslu og þroska og hvernig börn og ungmenni taka því að horfa á slíka þætti kannski bara allt öðruvísi. Þannig ég sammála landlækni, við þurfum að stíga varlega til jarðar í því að nota slíkt efni með þessum hætti. En ef skólarnir væru allir fullir af sérfræðingum, myndi þá horfa öðru? Já, ég held ég klárlega hægt að nýta þættina, skilurðu. Eins og ég segi líka bara til að hægja á tímanum, til að spyrja spurninga, setja stundum bara á pásu. Hvað þetta merkjum? Sko, þetta erum við náttúrulega að gera í námskeiðinu mínu. Við erum að ekki bara að horfa á bíómyndir og sjónvarpsþætti, við erum með verkefni, við erum með spurningar, við erum með umræður, við erum að taka á hvað þetta merki hvernig væri hægt að bregðast við öðruvísi. Það var alveg hægt að búa til námsefni í kringum þetta og gera þetta með markvissum hætti, ekki spurning. En ég held að þetta sé svona, og kannski svona, þetta líka þessi krafa, líka kannski svona partur af svona einhverjum tíðaranda, að við erum ofta að leita að einföldum lausnum við mjög flóknum vandamálum. Og fyrir okkur, sko, þá rosalega einfalt að svona bara sýna þessa þætti. Þetta svolítið... Já, íslenska skilvirknin. Já, þetta bara leysir þetta svolítið, skiljum. Vertíðar hugsun. Já, við erum búin að leysa þetta mál, skiljum. Alveg eins og við gerðum hérna á 9. áratugnum, sko, 8. þú veist, með unglingadrykkju. Þá vorum við að setja upp plaggöt og með reykingar. Bara alveg vitleysa að reykja. En forvarnir sýna það, bara plaggöt og svona bara ger ekki neitt. Og lykilatriðið í þessu að það þarf að vinna að þessum málum miklu breiðari nálgun. Og dæmi sem ég ætla að nota einmitt frá 9. áratugnum. Þegar að unglingadrykkja, við sem vorum að horfa á Kristjánu F. og Detlef og þau hérna í dýragarðsbörnunum og urðum bara blindfull 13-14 ára, þessi kynslóð, skilurðu. Þannig að unglingadrykkja var mikið vandamál. Og snemma á 10. áratugnum, þá fyrir að koma saman svona öfl í samfélaginu, hópar, hvað getum við gert? Og Þórólfur Þórlindsson, mentorum minn í félagsfræði í háskólanum, hann hérna lykilmönnunum á bakvið þá vinnu, þá hugmyndafræði sem ég einnig að bera á borð hér, skilurðu, að ef við ætlum að koma í veg fyrir unglingadrykkju árið 1990 eitthvað, þá ekki nóg að hengja upp plaggöt og segja að áfengi sé vont og afrisíugt að fólk drekki ekki áfengi, sko. Það sem þarf að gera, það þarf að búa, eða svona vinna í því að gera umhverfi ungs fólks heilbrigðara. Með góðum gildum, tómstundum, samstarfi, bara öllu þessu. Og það sem gerðist á þessum árum, það var samstarf foreldra, skóla, íþrótta, félagsstarfs, ríki, sveitafélag og fræðafólk sem tók höndum saman það hvernig getum við gert heim barn og ungmenna heilbrigðari og svona æskilegri og þannig dregið úr áfengisneyslu, skilurðu.
Og þetta var gert og þetta það sem kallaði íslenska forvarnamódelið sem var gríðarlega árangursríkt vegna þess að áfengisneysla barna og ungmenna, hún bara fór stanslaust niður og Ísland fór frá því að verða sú þjóð sem var með mest hlutfall áfengisneyslu ungmenna í allri Evrópu í því að vera minnst hlutfall allra í Evrópu. Og þetta sýnir kannski bara að við leysum ekki vanda ungs fólks með því að sýna adolescence í skólum eða banna snjallsíma en aukum við vandan með því að sýna? Já, það gæti gerst, sko. Ég veit það ekki. En þetta spurningar sem við þurfum að spyrja okkur. En við leysum vandan með því að taka höndum saman. Vandamál ungs fólks eru ekki ungu fólki að kenna. Nei. Vandamál ungs fólks eru okkur fullorðna fólkin að kenna. Af því við höfum sofið á verðinum. Við höfum vanrækt börnin okkar. Við eyðum minni tíma með þeim. Skilurðu, og við erum búin að láta uppeldið þeirra í hendur einhverja kapitaliska stórfyrirtækja, skilurðu, sem var að selja þeim eitthvað, skilurðu. Eins og Netflix. Eins og Netflix, skilurðu, og selja þeim einhverja hugmyndir útlit og tísku og nikotín og vímuefni og vöðvavæðingu og klámvæðingu og fordum skilur, sko. Við erum búin að láta gefa einhverjum stórfyrirtækjum aðgengi að börnunum okkar og eiga að sjá uppeldið þeirra. Og það sem hefur gerst er að gildi samfélagsins þau hafa bara að þau láta á sjá. Hver eru gildi samfélagsins og hvað sættum við okkur við? Við sjáum það að það veri bara aðgengið áfengi, sko, bara gefa þá verslun alla frjálsa. Það verið að auglýsa nikotínvörur út allt, skilur við. Það í gegnum internetið og samfélagsmiðlana, bara allur ósómi og allt sem óæskilegt fyrir börn sem einhverju græða út í heimi. Þetta flæðir yfir þetta unga fólk okkar. Og í staðinn fyrir að taka það í fangið og eiga samskipti við þau, þá eru við sömulegis stólfallin í símanum okkar. Þannig að vandi ungs fólks ekki þeim að kenna, hann okkur að kenna. Og þess að segi ég að við getum ekki komist hjá honum með svona auðvöldum hætti. Það sagði bara, sýniði adolescence bara í skólunum. Við þurfum að taka ábyrgðina og taka höndum saman og reyna að gera samfélagið og þessa tíðarandan svona æskilegri, heilbrigðari og betri fyrir ungt fólk. Það liggur stóra verkefnið að mínum mati. Ég var að skutla handboltakrakka eftir leik í gærkvöld, eða ungmenni skulum við segja, hann sagði þetta bara eins og Bandaríkin, það bara verið að banna eitthvað sjónvarpsefni. Hann var ungmenni sem var mjög hissa á því að adolescence væri ekki bara, við myndum ekki fagna því að það væri sýnt í skólalandsins. Hvað segir við því? Hvað segir við hennar krakka? Sko, við fullorðna fólki eigum nú að reyna að hafa vit fyrir börnunum okkar, skilur við. Og vitið á að koma kannski úr fræðunum og vísindum, skilur við. Og við vitum það að heili barna og ungmenna ekki full þroskaður, skilur við. Það blessaði framheili sérstaklega. Framheili, og við vitum það að það eru alls konar öfl sem eru að reyna að hafa áhrif á hugarheim barna og ungmenna. Og við þurfum að vera á varbergi fyrir því. Og við þurfum að nota fræðin og vísinni þekkingu okkar á heilanum, þekkingu okkar á félagsmótun, þekkingu okkar á áhrifastjórnun, þekkingu okkar á fíkn, þekkingu okkar á samskiptum til að reyna að búa til samfélag sem að hollt fyrir börnin okkar. Þú veist, það ástæði fyrir því að bíómyndir eru bannaðir innan einhvers og það ástæði fyrir því að það aldurstakmark í vínbúðinni, skilur við. Það ástæður fyrir þessu og það kemur ekkert bara úr lausu lofti, sko, skilur við. Það kannski allt til að nefna að ég reyndi að fá fulltrúa frá landlækni líka og það horfði í það að það myndi ganga en seint í gærkvöldi var ljóst að sérfræðingar embættisins væru allir uppteknir eða kæmust ekki. Þetta reyndar eitt af því sem ég væri til í að gera annan þátt að mér hefur fundist starfsmenn okkar almennings, starfsmenn hins opinbera verða tregari til þess að
standa við ákvarðanir sem eru teknar og stíga fram í fjölmiðlum og ræða við okkur blaðamenn fyrir hönd almennings ákvarðanir sem við erum að ræða. En eins og ég segi, það er efni í annan þátt, ekki þennan. Ég get ekki gera það ábyrgan. Ég get ekki ábyrgan því, en ég lít meitt, sko, ég er starfsmaður Háskóla Íslands. Já. Og ég tek stundum slaginn. Þú tekur stundum slaginn? Ég tek stundum, skrifa greinar og læti mér heyra til að tek slaginn með eitt og annað. Já. Ekkert allt sem ég langar að gera, en þú veist, en sumt af því. Og ég tel að vera hluti af mínu starfi. Já. Efnahagshrunið 2008. Já. Það var gert rannsóknarskýrsla Alþingis sem kom út í kjölfarið, greindi ástæður hrunsins. Ein af ástæðum hrunsins, ein af tilmælum skýrsluna var svona ábending var að fræðafólk hafi brugðist. Fræðafólk hafi brugðist í aðdraganda hrunsins. Til að beita ekki gagnrýni, vera ekki að tjá sig, vera ekki að benda á fílinn í stofunni, skilurðu. Og það voru tilmæli, það sem það læra af hruninu, það er að fræðafólk þyrfti að tjá sig málefni sem það hefði einhverja þekkingu á og skoðanir á. Og ég hef tekið þetta alvarlega og þess vegna er ég að mæta í hérna viðtöl og skrifa greinar, vegna ég held að þetta sé hluti af starfi mínu, að koma með fræðilega sjónarhóttnið á hlutina. Það getur verið tilfinningaleg sjónarhótt, eins og við segir bara, þú veist, auðvitað sýnum við þessa þætti bara í sjónvarpinu, bara, þú veist, og það er bara svona tilfinningalegt mál, það er mikilvægt og við þurfum að bregðast við þessu og allt það. En þá þarf ég sem fræðimaðurinn kannski að sko, ok, jú, það eru kannski hægt að gera einhverjum ákveðnum forsendum, en það hefur ákveðnar hættur í för með sér. Og þetta tel ég vera mitt hlutverk. Og þess vegna tel ég, og þannig verði umræðin að vera. Vegna þess að ég held að fólk í samfélaginu bara, þú veist, fólk er gott og fólk vill vel, en sjónarhóttnin verða oft svona einhæf, svolítið sko, bergmálshellarnir íta undir það að okkur finnast að allir sko sé á þessari skoðun og bara, þetta er bara rangt og allt það og þess vegna finnst mér alltaf eins og þessi þættir sem þið eru með hér svo mikilvægir, þá verður einhver umræða sem verður dýpri og leið og fólk vera að tala saman þá nálgast það hvort annað, þá bara skilur það hlutin betur með þessu samtali. Já, takk fyrir, gaman að heyra þig segja það. Dettur í hug þetta með sko fræðafólki og gagnrýnina fyrir hrun að hérna mitt viðbragð sem fjölmiðlamanns rétt eftir hrun var að kalla hund í settið og hann var viðmælandi minn í umræðu efnahagsmál og með því vildi ég sýna fram á svona, það var svona ákveðin gjörningur að ég deildi þeirri skoðun sem síðar kom fram í rannsóknarskýrslunni að margt fræðafólk hefði brugðist og síðar hefur mér fundist svo fannst mér við ná okkur svolítið á strikk en núna í seinni tíð þá hef ég áhyggjur af stofnunum ríkisins mörgum vegna þess að mér sýnist að að sko þeir sem að vinna á stofnunum í eigu almenning, stofnunum ríkisins sé að verða svolítið eins og stressuð ungmenni með símann sinn hafa ekki hugrekki til þess að konfrontera aðstæður, hafa ekki hugrekki til þess að fara í viðtal eins og við erum hér staddir í, ég og þú í dag þannig að við þurfum kannski bara þessi umræða hún ánáttúrulega ekki bara við börnin, allt samfélagið er svona hægt og rólega að draga sig svolítið í skel og verða svolítið svona hrætt við að koma fram og hafa meiningu sko. Ég skil það líka skilur, vegna þess að í gegnum þessa samfélagsmiðla og virkir í athugasemdum og allt það þá verður umræðan miklu óvægnari hún verður ekkert endilega á einhverjum samræðugrundvelli skilur ég hef rætt við starfsfólk opinberra stofnana sem segir bara að það sem er látið flakka yfir þetta fólk sem vinnur á þessu stofnunum í gegnum tölvupósta og samfélagsmiðla sé bara yfirgengilegt. Já, en það bara má ekki láta það stýra samfélaginu, sko. Nei, má ekki láta það stýra samfélaginu, klárlega, en sko, þú veist, og þess að segja, sko, þú veist, það er svo margt sem kemur þarna að, fattar margt. Og nú erum við tala um slaufunarmenningun og allt þetta, sko, það er bara hættulegt að stíga fram og tjá sig eitthvað og flestir kjósa það að gera það ekki. Slaufunarmenning og netofbeldi. Slaufunarmenning og netofbeldi. Og netofbeldi, skilur þú veist þannig að þetta helst allt í hend og ég segi alltaf, sko,
sem félagsfræðingur þá svo mikilvægt að við reynum að setja okkur í spor annara. Það algjört lykil atriði að setja okkur í spor annara. Að við þurfum að setja okkur í spor þess unga fólk sem horfir á adolescents, skilur við þurfum að setja okkur í spor þeirra sem eru að vinna á ríkisstofnunum, skilur við þau þurfum að setja sig í spor blaðamanna, skilur og þessi samúðarskilningur og það það sem ég fjalla líka hann á undanhaldi. Við erum ekki að setja... hugrekki líka á undanhaldi? Jú, en þú veist, það hefur kallað, Arli Hostjald, þekktu félagsfræðingur kallar þetta samúðarrof, skilur við, og þá aukin skautun og við og þau, það miklu sterkara, þannig að þetta verður allt eitthvað svona meiri átaka fílingur yfir öllu, heldur en eðlilegt Og nú ætlum ég að minnast á eitt hérna, því þú ert með bókina mína hérna, Sjáum samfélagið, sem fyrirtagsbók, Sjáum samfélagið, komið til fyrra, var ekki? Já, komið til síðasta haust, sem fjallar svolítið þessa hluti. Og í lok bókarinnar, þá fer ég kannski svolítið að taka þetta, þú veist, að eftir hrunið, eins og þú sagðir, þá var eitthvað svona nýr tíðarandi, við ætlum að gera þetta betur. Og rannsóknarskýrslan, við ætlum að byggja samfélagið meira á samvinnu, samúð og jöfnuði. Það var eitthvað sem við ætlum að læra af hruninu, skilur við. Og við vorum full bjartsýni. Já, og við ætlum að gera það. Og svo held ég fram í lok bókarinnar að núna, 15 árum seinna, við erum algjörlega búin að tapa þessum gildum sem við ætlum að læra af hruninu, skilur við. Bara ekki, þú veist, 15 árum seinna erum við aftur komin í einhverja svakalega firringu þar sem að samfélagið orðið óheilbrigt og rosalega skrítið á margan hátt og við erum að missa pínu tökin á því, skilurðu, og það það sem ég fjalla einmitt þetta vegna þess að það ekki bara eitthvað eitt sem að þess að ég segi, við leysum ekki vandann með einhverju einu, við þurfum að fara að huga að gildum samfélags í öllu þessu. Hvernig og argumenti mitt alltaf þetta að samfélagið, þetta afl sem við búum til, það mótar okkur, hugmyndir okkar, hugsanir, tilfinningar, sjálfsmynd, það sem við tökum okkur fyrir hendur, það mótar okkur í miklu, miklu meiri mæli en við gerum okkur grein fyrir. Og ef að samfélagið óheilbrigt hvað þetta varðar, þá hefur það áhrif á okkur líka. Skilur, þú veist, það mótar okkur og þess vegna ég að segja það svo mikilvægt að við sjáum samfélagið og við áttum okkur á því, við leysum ekki vandamál, við getum ekki smættað vandamálin inn í eitthvað eitt, skilur við, þetta samtal, þetta svona stórt verkefni og það gera það líka erfitt vegna þess að við gefum okkur ekki tíma í að koma saman og taka höndum saman og skilur við, þannig og ég veit að þetta ekki endilega skýrt sem ég að segja ég skil þetta alveg. Það dugur ekki einfaldar lausnir til að koma samfélaginu á rétta braut. Við þurfum einhvers konar viðhorfsbreytingu, við þurfum einhvers konar lífstílsbreytingu og eins og segir á bakkápu bókarinnar, þetta bók sem enginn var að bíða eftir en allir hefðu gott að hér lesa og við viljum kannski ekkert, þú veist, gera þessa lífstílsbreytingu, skilur við, og þar liggur vandamálið. Það liggur ekki því að ungmenni horfi ekki á adolescens í sjónvarpinu. Hann liggur í því að við erum ekki ennþá tilbúin til að gera þessa lífstílsbreytingu til að reyna að breyta þessum tíðaranda sem í samfélaginu. Já. Það verður að þróast að mínum mati. Og sannarlega versta lausn, allra lausna að við lokum okkur af og við hættum að ræða saman til lausna eins og mér hefur svolítið fundist vera að gerast í seinni tíð. Þetta rétt hjá sem þú segir með skortin á samúðinni og skautuninni. Ég heppinn að ég skildi þó þegar ég var að gagnrýna opinbera starfsmenn á þann að koma ekki í viðtöl sem þeir eiga að gera, að ég heppinn hvað það varðar að ég var þó með ástæðu fyrir því að ég hef skilning á því að þeir komi ekki vegna þess að þeir séu hræddir og með því sýni ég þeim einhverja samúð, ég hef allavega skilning á ákvörðun þeirra en mér getur fundist hún jafn röng og vitlaus og foráttu ósjálfbær fyrir framtíðina. Alveg klart mál. Og ég held Viðar, við þurfum bara þakka þér fyrir að koma með skömmu fyrirvara og ræða þetta. Ég ætla bara að nota þetta tækifæri til þess að hvetja
alla talsmenn og opinbera stofnana og bara alla þá sem að hafa þá skyldu að taka þátt í þessu samfélagi, uppfræða og koma með sjónarhorn að við þrátt fyrir þetta lið, það endalaust verið að senda mér einhverja haturspósta á eitthvað svoleiðis. Þetta skiptir engu máli. Bara delete áfram veginn, sko. Ég held að við bara meiri félagslegu töfrar. Þegar að fólk kemur saman og augsambandið og allt þetta, þá það þeir eru að gera þetta í Stanford, háskólum Bandaríkjunum, bara polariseringu. Akkurat, bara komið við. Þeir eru að fá fólk saman, sikkurum enda hins pólitíska ást til að koma og ræða saman. Og veist hvað gerist? Það bara fólk svona dregur úr öfgaskoðunum sínum, það tengist öðrum, ég veit hvað það heitir, ég skil hvað þetta segja. Þetta það sem þarf. Bara mæta samskipti, félagslegi töfrar, það eitt af meðölunum sem við getum nýtt okkur. En við þurfum að gera það á ýmsum stöðum samfélagsins og reyna að láta þessi sína samúð, sína skilning og allt það. Það ekki nóg, og eitt kannski líka bara í lokin, með þessa skjámenningu okkar, sko. Já. Við teljum okkur sína hluttekningu og samúð með að setja hjarta á status. Jú. Ég búinn að sinna mínu hlutverki, ég búinn að, það engin skuldbinding sem felst í því. Nei. Það cheap way out. Við gerum það með því að hringja í viðkomandi, með að hitta viðkomandi, með að taka utan viðkomandi. Og við teljum okkur kannski vera búin að sinna þessari þörf að sýna einhverjum samstöð og samúð með að setja eitt like. En það bara ekki þannig. Sko. Það rosalega cheap og ódýr leið sem að gefur viðkomandi mjög lítið. Það gefur miklu meira að hitta fólk í persónu, tala við það, í samskiptum við það og í gegnum félagslega töfra. Og nú hefur þessi sameiginlega tjáning okkar leitt yfir þig þá bölvun að næstir hringi þig og þú ætlar ekki að nenna að koma og spjalla við mig. Þá bara vitna ég til þess að það sé skyldaðinn. Ja, þú þarft þess ekki. Ég hef alltaf gaman að koma og eitt sem ég gerir líka. Ég vill alltaf koma í viðtöl á staðinn frekar en að taka þau gegnum sími annað. Þess að viðtölum verða öðruvísi. Þau verða nánari, það verður meira samtal heldur en hvor að segja eitthvað í sikkoru rýminum. Já, og ég hef vitnað til þín í bók en ekki hitt þig og ekki spjalla við þig fyrir núna. Það miklu skemmtilegra að sitja til borðs með þér og horfa beint í auguna þér heldur en að fylgjast með þér einhver stóru fjarska. Þannig að ég tek bara undir það. Það alltaf þannig, meira svoleiðis, meiri töfra. Kæru þakkir, Viðar Halldórsson, prófessor í félagsfræði við Háskóla Íslands. Ég veit nú ekki hvað mikið gagnið höfðuð af adolescence pælingunum sem voru kynntar hér í upphafi, en ég held jú að þetta tengist allt saman og ég vona að þið hafið ekki borið skaða af þessari tilraun okkar til þess að ræða vitsmunalega þá ákvörðun landlæknis að ekki sé góð hugmynd að sýna þáttaröðina án þeirra sem geti haldið vel utanum þau mál. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Já, og þá verða þetta lokin á rauða borðinu í kvöld. Við þökkum ykkur áhorfendum og hlustendum samveruna og minnum á að á morgun verður bein útsetting svona það sem að helst dreifa á dagana í fréttum og viðburðum og já, því sem að fólk vil ræða. Bein útsending hjá okkur klukkan 4 á morgun, við köllum það vikuskamt með skemmtilegum gestum. Nú ítalegt viðtal á laugardagsmorgun og úrval efnis flutt einnig á laugardag og sunnudag. Þá verður hinn alræmdi þjóðmálaþáttur sem að stundum gerir allt vitlaust eins og síðastliðinn sunnudag, Synir Egils á dagskrá. Og þar fá bræðurnir Gunnar Smári og Sigurjón Magnús Egilsson til sín góða gesti. Þannig að missið ekki að því á Pálma sunnudegi. Það styttist í páskana, páskafríð að opnast fyrir mörgum okkar. En þessi lokið í kvöld, verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.